Kettantík. Defeated. Já! Hvað var? Einhver sjáðu þetta kynveri. Já, já. Þú ætti alveg að vita hvað, þetta er eini svona flotta gellan í leiknum öruglega. Var hún Breytt sér í dreka. Já, ég var að segja að hún breytt sér í drega. Yes sir. Easy boss. Já, slátur á hann. Þú fær svo þetta í ógeð eftir smá. Hvað er þú með leikinu? Brjálaður api. Ég er búinn að drepa brjálaða bann. Í The Winter. Yes sir. Fær ekki að vera hann núna? Byrju hvað, erum við að tala um sama apa? Ég var að búta ykkur brjálaðum apa þarna á. Ég man það ekki. Ykkur Masku Chief. Já, ég má bara makka hann hétt. Já, Masku Chiefin. Herri, við erum með Curtis Mafia. Það er ekki byrjað að leik, ég er á leiðinni. Við erum byrjað að leika. Algjör snakk. Stek búin að éta í dag, sko, fækum bara bjór í morgumat, sko. Hvað fyrir ekki að geta? Nenni ekki. Ef þú finnur ég orðin fullur, þá segir mér að taka pásu og fá mér Þetta samloku. er pásu að fara að geta. Og þú ert orðið fullur. Já. Það er að geta þetta hennar leikur. Nei, Íst. ég sagði að ég verði orðin fullur. Já, ég voru að segja það. Ég er ekkert orðin fullur. Og eru fullið miklu fyrri og borra ekki neitt. Ég veit það. Þú Þannig veist að það var að geta. leiði fyrir yfir hérna. Þá er það ára og seint. Nei, ég kemur tilbaka. Please. Það kemur ekki tilbaka. Ég er með reynsla þessi. Yes sir. Reynslu sem endar alltaf illa. Nei. Þú ert ekki með reynslu á að snúi sig við. Jú. Með reynslu á að vera bara blackout. Þegar Nei. þú ert komin í gýrin maður fullir þá er ekkert eftir að stoppa það þá sko. Já, þú voru fullir líka mikið. Núna tökum við pásu og fara að geta. Nei, Það er ekki málið sko. Nei, ég hef aldrei beðið ykkur aðra um að segja mér að hann var að geta, sko. Nei, maður bara veit á muni gera. Ég held við þekkjum við betur þú ert söð á drukkinni þú Það sjálf. er ekki bara að hlýða mér þegar ég segja. Æ, ég má mista vitið, maður. Hvað er best að setja trónin hérna? Ég veit það. Ég setja hann alltaf undir púltefli, þú veist. Já, það er eitthvað máli. Það sérðu plantstaði bara, Nei, ég er að tala um C4, sko, setja hérna. Já, þú setur hann undir, getur þú C4 á plantstaðin. Nei, maður líka C4 á hitt. Bara... Veitu, ég ekki í sáður. Ertu búinn að skila kveðju eða? Til. Kjærst það Gríms á afmæli í dag? Hún finnur bara drönd. Bara hans pappa á reyndir ammali í dag. Hver ámali? Hans pappa, hann dó fyrir 20 árum. Þannig Það er ekki að mál. þau eru með sama afmælistað þarna. Jep, akkur er hún ekki dáin líka. Það er róið. Rúfkislega hóra. Nei. Þú við streyma á YouTube eða? Já. Fuck, hér er... Nei, ertu við streyma á YouTube? Já! Já, bara tjókvæð, sko. Herri, hann er það.
Er hann að pinga fyrir mig? Hann er inn á sæt. Pingaði fyrir mig. Það er engin... Ég sé ekki húka að búið að taka myndalina hann, sko. Er hann hérna? Það er búið að taka myndalina í húka. Já, en í kitchen. From kitchen. Nei. Barcola með mark. Já, ég er hættur á það, sko. Það er eitthvað bara að koma í akku. Þú ætlaði undir í kitchen? Ég er í kitchen. Nei, já, kitchen. Já, það er ekki þar. Bara undir í blú. Já. Og svo myndalina hérna. Heldur það sé ekki þar hérna? Nei. Jú. Nei, hverju settur ekki á bombplastæðin? Ég veit það ekki. Húsæn. Hann rappalaði frá kortjá, Tommin. Er það bara clutch it? Dokka sig? Já. Yes! Þetta var stórt drón, sko. Hvað staldi eisnum frá hann? Allt góður. Þú var alltaf góður, sko. Jep. Ég hætti nú lof á státusinu grím. Facebook. Já. Þú varst svo gæði. Ég er bara fegin að hann er ekki byrjað að horfa, sko. Ég segi að þessa klippa og setja myndina punk. Þetta var létt spögg. Hóran! Hann alltaf kalla systir mína. True, hann Já, má aldrei kalla þig og ykkur alla bara hóru, sko. Ekki mig. Já. Víst, hvað meinar þú? Sendið mér fokkimastu... Ég var að leika grím. Og ég á hliðin á Sendri. Já. Það er rosalegt, sko. Mátti segja mig, ég er alltaf næstu sýstu þínu. True. Já, ég líka. Það er cat. Ég var næst við hana, ég tók hún á rúmpin. Já, Sandra skiltlaði líka að það 10 skallna til að þjappa. Hún er bara hefn í því að það ekki hana á leiðinni. Það er eitthvað rukkað svona 25-30 skallna eða hvað það tók langa tíma. Já, hún elskar hann bara. Djúka um þessu pókamanni hana. Ha? Pókabanni? Það er bara eitthvað rusla búrmaður. Hún er bara með rusli. Núna er hún að deyta Jack Black. Bara algjör hóp. Hann er eitthvað fít, sko. Já. Þetta var Mickey Bates Jr. Já. Yes, sir. Já. Bara útskipti fyllibita. Er hann fyllir þetta? Ég er potið. Rappel í hurðinni. Hvað fór hann í Razorblade? Krafton armor. Á! Klóstinu uppi.
Nei, þurfum að dippa hann á þarmatagólfið, róan mýrakinn. Já, þessi mýra, það er eitt að koma upp lið. Þetta er hólfið. Eitt í Sunrise. Sunrise, kort, ertu döður? Nei. Hólfiðinu. God, í lili. Annar hólfiðinu. Og hinn er uppi. Yes, sir. Hurðin er úti. Já, þessu. Æ, nei. Maður sjá. Síðan Hey, yeah. Hvað er það? Bedroom. Nú, hann var komin inn í bedroom. Já. Það er ekkert að fara illa. Ég kolla hann út. Ég er á banna þessu. Snák. Ó, það er bara ógætt að sáttur að banna Dokkabay. Já, Ég tók ekki snert í. Tókst ekki eftir. Mappið það samt í Rotation. Já, ég held að það veri ekki alltaf. Brjólaður. Við sjáum hvort það sé alltaf eða hvort það sé bara stundum. Ég veit að það er ekki hægt að banna það sko, en ég held að þetta ekki að vera í eitthvað eina skipti svona. Ég vil með ógeðslega sketsjón, ég bara er með vekjarklukka á 5. Vakna þá. til að skella þér ríki eða? Jep. Svo sopnaði ég svona 8 eða 9 alltaf. Ógeðslega. Ekki varst það aðleinar í Siege til 8? Já, ég tók eitt leik og tapaði. Komin í Sillet 2-2 áttur. Hvað bána með þér alveg til 7? Til 5? Hvað ertu að gera þá? Þú hættir að... Horfa á heimildamindina Noreg, að hafa. Til hvers? Bara langaði að sjá hana. Úi, drullaði nýð. Fekk mig líka the munchies. Átta mínútur bætið. Er það átt á vassbósum eða? Hann var 3 mínútur í vassbásinu. Er það bætt við? 3 mínútur, já. Já, ok. Veitu hvað er klukkan ennþá að renna þegar vasspásin er? Grunnlega. Þeir eru ekki starf á þakinu. Ég ætla að rappa á laftinu yfir kortjátt eða? Trap ass nú.
Hvað? Gauð, Hvar? dvallaði niður, maður. Já, við væt, þeir eru væt. Dráp út ykkar. Þetta er fyrir djúsum. Brjálari fikk ég killið á hann. Görum. Gridlock. Nei, ég veit ekki svo raun og. Það er kannski að vera gæstlokk. Það eru beilur á leiknum. Sæll. Hann er algjör abi. Það verður þú á toppnum. Diffuse. Scam, sko. 3 assist. Var kóngurinn. Svo mikið er víst. Og mamman að Nelly er og líka amal í dag. Hvað er Ekki grillið? hana. Já. Það er ekki eitthvað rússi. Vá, maður. Hún heitir Írna. Díla. Ég bolli bara giftur Nelly for Tato. Djúpt. Er hann bara... Fucking drastlega þarna, gæna þarna. Timbaland. Justin Timbaland? Nei, hann er ekkert með henni, hann bara, þú veist. Justin Timberland. Justin Timberlake. Ég veit ekki hvað hann heitir í fyrsta rann, hann heitir bara Timbaland. Já, með skóna. Fucking rapparinn! Já, hann er með Timberland skóna. Ég veit ekkert hvað það er fyrir þetta skóna, sko. Það eru Senegal og Setjan Breath. Tveinar einar. Jep. Það er tveinar einar. Þetta er svona leikur. Það er 3,5 mínútur. Já, það er nóg tími. Nærðu að taka Big Window. Já, húnur. Say less. Einnig vís. Ég er að ringja. Þú er ekki að Ég planta, vakar. sko. Æ, svo eru þið báðir inni á þér, maður. Æ, bro. Ég ætla að vera niðri, skvalkin. Ég held að varst einn sénir. Var. Hún var að koma upp. Ég hef verið kukt, sko. Ég ætla að fara upp á púlið, sko. Sá ekki hann bara að pussa lengst í. Oi. Til þetta fucking huggandi boss, maður. Er það 2-2? Já.
3-1 Mbappe var að setja Það var bara 2 mörk í viðbót til jafna meti. hvað með Flest mörk á HM. hann bara sett hann á 90.50 trókislegur Nei, drókslíkur. Haaland hú Hafa þeir aldrei spilað á? fáum að sjá hann eftir ég giska að Norður vinni svona 6-0 Mótu hverju meira eru þetta? einhverju arabaliði, já það eru sláturinn sko já Það er bara með þeir grjótarandi. rústu fokkin riðlunum sko Já, slátur í Ítalíu. tvissar, já tók á 4-0 í Sydney sko Ætt. á heimaðalli Ítalía hefur aldrei tapað heimaðall á þeir í undankeppni HM Píi, erum með Lísjón. það er bara glass í nennis ekki Það er ekki. Það er að pína á með drónuna henni. ég er að reyna, þeir eru með allt svona falið sko. Hann tveimur, það er gott. Mbappe meittur. Ah, nei hann var skor á 4. markið Hann lásatt eitthvað á gólfinu og... já, það var hann skora aftur. nei ég veit það ekki maður sé Þetta var alveg svona svaka skot sem tók hann. Raflaði flutum ekki. nei það er 3-1 Ekki skjóta niður, ég skýt niður hérna. Hann fór bara í gang leðið því sagði hann að klóstinum maður Vá, Sentry í ráðni. sé hann ekki hvað er hann? Nei, Sentry var annars það var í húka. Það gæði að horfa á þetta og hann gerði ekki mig. það er 5-1. það var að Blackbeard það er ekki gaur á klóstinu sko já, draf mig Þögg. Hvað var hann að hýtt til að góða? það hefur verið freebie fyrir Blackbeardinn nei Þið maður, ég er að drepast í litla putanum á herri með eitthvað svona ilsaði þetta sé gaming meisli sko Kom með enna carpal tunnel. Kljóða Að fá það en ekkert í plísinu. það bara drepast í litla putanum eða beinu Lítla puttana. Rúlega Hann er í headsinu. þetta er eitthvað þetta er með svo mörg kills þetta glattaði gaur Já. Góð spurning, sko.
Frábær spurning. Svo var Argentína klukkan 1. Svo kom Prump klukkan 4. Ég man ekki hvað það var. Austríki. Jordan. Jordan. Já, það taka upp fyrir sjálfa eitthvað. Nei, það var svona. Ok. Það er að taka snapt til þér. Nei. Ger ég svoleiðis. Líklegur. Herra, þetta er Thermite þegar ég pent. Já, ég þarf nómur ekki líka. Ha? Pott með kætt. Ertu bara Lizzie, Baló? Hver er það? Feita söngurinn á það. Já. Bittu, Baló veit ekki hver það er. Heitir hún Lizzie? Já. Eða Glissi eða... Nei, Lizzie. Lissó, sorry. Já, þú veist það vangi. Ég myndi ekki vita hvað Lissó er. Ég var að googla þetta. Það var ekki fatt að samt. Feita söngurinn. Bara enginn sem heitir Lizzie. Lissó. Hvað er það? Snakka, það veit ekki hvað það var. Fat Singer. Google það. Nei, ég googlaði Lizzie Singer. Og það bara kemur einhverju kettum. Vissir þú hvað Lissó var það? Ég veit hvað Lissó er. Það var fínt ekki að tekja veg núna. Akkur þurfa að vera svo mikið að fljúandi kruktum í þessum ógeðslega leik. Það er TSSG, maður. Þú varst ekki Thatcher, maður. Ég er bara ekki tattir, ég kann ekkert að pussa þarna. Ég kann bara pussa gluggan. Drap kæt fyrir þig. Á geggjað. Rónaði það. Ég veit alveg að hann er þenni. Geðveikt. Gæn er bara alltaf að sprinta fram til hæsir. Það er kamt. Þessi gæði er ógeðslega góður. Hvað er ekki oft náð? Þessi fucking Goyo, maður. Jústlust að vera Thermite. Hvað er það þurrmæk? Þú þurfur að vera Thatcher. Ég sagði nei þegar það var svona 40 sekundur eftir. Þú, ég bara hlusta ekkert það. Við erum að tag. Fara glæð nýður. Heldur það? Jöp. Kukka okkur uppi, sko. Já, 1v1 eða ekki. Já, 3v1 við töpuðum. Eða 3v2. Tekka skóna við smála. Hvítir það. Já. Það er það líka í gær. Já, þú var mótið hvítum skóm. Nei, hann var ekki í hvítum skóm. Nei, það var allir í hvítaskóðum, sagður þið. Já, ekki hann. Hann er núna ykkur hjúnskóm. Það er inni skóna eða eitthvað. Hvað er það hægla, sko? Já, eiginlega.
Eða hann er svona skóma sem að þú áttir, hvað sem heitir. Já, Fá nokkur á sendin. já ennþá. Pæli ég fór í þeim á Hórums. Og pæli því. Ég var dauður í fótunum að það er alltaf allt Barcelona í sig helviti. Og allir bara, shit, hvað er stóri gænin gerir í hólhúsinu? Big Boss. Hvað er þessi rísi að gera í hólhúsinu? Tekið á mótunum í andirinu, heyrðu, þú var að fóra á skónu og bara, nei, heyrðu, þau bara lít á mér. Það er jú skóm á Hórhúsi, nei. Veitir hvað, þú vorst að fara að ríða eða vera að baða eða ertu að vera ennþá í skónu? Jöp. Sólis uppi. Sólis? Ég er að hringi í hana. Veistu hvar hún er það? Nei. Hún var að svara símanum. Hún getur verið á hólfinu eða í Sjenakleikur, sko. Ekki í VIP. Þetta er þetta ógeðslega sem ég séð. Það var bara með preppaða síforhólu undir og hendi inn í klóstið. Þú skallaði þetta líka? Já, hvað átti ég að gera? Skalla C4? Skjóta það? Já, hvað bjóst ég við þessu? Úr gólfinu bara. Þessi gæði er búinn að drepa mig 5 sinnum í röð eða eitthvað, sko. Allt með þessari pissu. Fyrir við ekki niður líka? Ég veit það ekki. Ég held að. Vorum við að 3-0. Já, Ekki penn! það er bara lítið ég get gert. Þetta grínast. Það er ekki sem. Já. Mikið bara eins og Lissy. Jep. Þú ert svo Lissó. Ég veit ekki hvað Lissó er, það er ekki bara Lissy, sko. Er ég að fara ekki að sömu síforhólu og þeir og klóstinu og henda upp inni, uppi. Það er Mikið bara gliss. Ert þú Hörðursson? Harðarsson. Já. Nei.
Gefur eitt fríbí hérna maður. Hérna er hóla, fáðu fríbí. Já, gerðu það nákvæmlega sama sem að þeir gerðu við þig. Já, máttu hérna? C4 var hérna. Ég er ekki að fara að gera það. Þetta var tæpu. Hvað skaut dróna minn? Hvað er það alltaf að skota dróna minn þegar ég er massi? Tveir á mér uppi, maður. Balo var með C4 hóluna þarna. Já, hann var döður. Hlustar ekkert á það. Já. Matti bara eitthvað að leika sér í barnum. Hafa gauður á klóstinu. Að ég bara vita það bara einhvern veginn. Getur þú verið að mynda í lobby? Nei. Okay. Mikki ætlar ekki að vera að mynda í lobby. Hann er ekkert þar. Ég sé alveg væt í hann. Sést þar uppi. Enda uppi það? Hann var bara að gera skothólu, sko. Kefur. Oh my god. Þetta er bara Kvansi á móti Sirfex. Okkur var hann ekki að spila þetta C4-hóli. Fucking sjálfsærs við teammate, sko. Ná, djúks. Hæ, búinn að vana mig nokkra dag að posta hér inn, en ætla að þú er aðstöðu... Herru, ég er komin að þátt í Supernatural sem að Mikki er bara mættur. Hver heldur það sé Mikki? Hver er Kolbrún Inga Karlsson Mikki? Hún er á Tinder. What a prize. Þú ert ógislegur, sko. Hvað er ég? Það var það sem þú sagðir. Hvar er þér? Ég veit ekki, þeir eru held ég í tent. Nei. Ég ætla ekki að vera það til. Töfum bara áttur. Drón, ég veit ekki hvað þeir eru. Það var skot drónu minn. Nei, hún bara með drónuðin úti. Ég var að skoða þess að Kolbrún, maður. Já, að nýra stáðum fyrir greiði móðir. Já, maður.
litla ískapanum. Já, sem tróna. Já, hún sígur mig. Er víst ekki komið með nýja bónuskorti, hvað þýðir það? Svo getur maður bara að dæla fullt á bónuskorti á þess að borga? Ég veit það ekki. Ég er ekki fátækur. Það er ekki fá. Skal fyll á henni og tóta mig. Ógeðslega Þú myndir fyll á henni og myndir tóta henni. Pottið? Ég er að vilja skrýnsett eitthvað sendir og setja á. Tjatið. Guðjón skal fyll á henni fyrir og tóta. Vinuð bara. Já, það er leik, sko. Jep. Þú myndir geta verið að skemmt. Gæjan í hurðinni vinstra minn. Hvað þjást Mín. síns? Ekki hinn minn. Ég þóra ekki að byggja hann. Dreft hann bara. Sér hann? Það er að hagla upp þessi gæðin. Næs, það er annar. Og hinn er í VIP. Ég hitt hann! Hann er með Thunderbird, sko. Getur ábygglega að rakkulegum að planta, sko. Planta bara alveg vinstran. Reyndu síðan að fara til gluggan. Nei, það skal ekki. Yes! Já. Þarna góður, maður. Ætt. Hann lítur að vera að fá ekki vík samt. Þú var með Thunderbird, sko. Ætt. Það var alltaf að fríða, sko. hringinginu, eða ekki? Eða það stóð smókinn á hringinginu. Það er svona sterkur sigur, sko. Þessi Sirfex bara átti númerum mitt, sko. Ég hef 26 en hann leik. Ég veg 23, ég veg alltaf 3 minna en þú. Það er svolítið þannig. Vissir að KD mitt er akkurat 1 þetta season. Nei. Jafnvel kill og death. Það er BRB. BRB? Já, mjög. Það var ég þetta líka, samlokur. Það er ekki tími. Byrjar það. Ég er ekkert orðið svo. Það er komið leikur. Við erum alveg, þú ert aldrei að fara að fókn hlusta á mig, sko. Nóru var að segja, sko, segðu skal gefa kísinu hún í etta og tóta mig fyrir það. Sama. Ég er að fara að setja þetta alltaf á eitthvað meðverða tips ykkur, sko. Við erum þetta í beinna á YouTube, sko, þannig að... Já. Ætla Nóra að fara að splæsa í Viskas. Við erum að fara að splæsa í hvað? Viskas, kattamadur? Það er ekki blöytmandur. Jú. Henni nær að vera á Tinder eitthvað, No Vanillas. Stíkjulega maður. No Vanillas. Pítið sem hóra. Spólgrið. Erum við í defensive attack? Við erum í attack. Ok. Banna dokka, þú.
Ekki byrja leik, ég er að koma. Já. Hvað er þetta að fara mín? Við erum bara upp. Hvað er þetta? Hvað er í hörunni, sko? Já, hann er bara akkurat í hjörunni, sko. Hægra munn. Ó, hitt Hérna. hann. Passa á pípunni baki. Hvað er þetta að hlæða? Ég er að horfa á Supernatural. Já. Já, er ég ekki að segja það? Ég er komin að þátt í Supernatural sem að... Þú ert komin í þáttinn. Við erum clear. Bobby. Fucking Getur opnað hérna mig. Golf. Garð? Veit ekki hvað það er. Það er drasla vegna. Ok, byrjum. Skinny dútinn að það maður. Það er gæja hann bara... Mikið, tilbúin. Ég er bara með eitt, sko. Tók ég það? Já. Vá, hann bara... 20 á björn, pussar í follow heldur, sko. Hörðu þæra með við. Þú veist, þetta er innum brýt sem hæra. Það er hurð. Sem hann var í. Sé hann ekki á spildinu. Hann er döður sem var... Ok, hérna. Ekki döður. Það var Ella sem draf mig. Já. Ég vil byrja að spritta, maður. Það er fucking weak, sko. Plant that shit. Bro, alltaf fokkin lengi, sko. Hæri. Get þér opið. Oh my god, hann dör. Hvernig sá hann ekki Claymore-in? Kem bara með frosnar livrapilsur eftir sjúsjuði. Nam. Nam. Hvernig viltu ægspili Thatcher? Ég vil tróra. Ég Já, ég var ekki að beða neitt. Ég held að þú verið Thatcher. Þormöld, mennur. Nei, Ace. Ég er alveg að fara í hárigaslu. 2 lítra vel út. Pælar blakk. Hver er að fara að vinna háraðilinn? Úrugvæði Saudi Arabia spátna grænið þegar. Grænhöður. Spart. Öll lið með áttablið.
Æ, þeir eru á saman stað. Takkar á Blackwood en hvert að fara? Það var hann niður hana. Ég er bara aðeins að skoða hérna. Það er gæi... Ég gæti þetta ekki skjótað í hausinn, sko. Það er gæi beint til hægri hérna, sko. Dröta. Hann er inn á sæt. Drep hann ekki, ég er svo lélur. Þorn var hann. Okay. Hann hljóp í burtu, Þorn, sko. Púsa hægra mig. En, tím. Já. Hvað, okkur heyrði ég eitthvað dóðland ræsli mitt? Þú átt að báða megin. Hvað er Nóra að segja? Ertu bara heimskur? Það ert svo heimskur. Jep. Hver er Erlingur? Erlingur Haaland. Sæl. Hvað, Dúti sem ég ætla að skuttla þetta fulli rónin hérna í Keflavík? Hann er að starta fram í á Nóri, sko. Sennir alltaf textan. Hann er moldaríkur, sko, hann lifir eins og bara... Já. Hann er bara dúpisti. Er það samt málum dríkur? Já, erði bara milljónur, hann vann ekkert verið, sko, þetta er húkslaugur. Búið að taka samt alla peningina á hennu, sko, þannig að það er svona skamt á peninga í það. Myndar annars bara að drepa sig. Jú, örugglega. Drepa sig, já. Býr bara hótelum og enginn vilja hótel við hafa hann á hann. Það er useless gæði, sko. Fíla? Hann má ekki sem talaði börni sín, mætti með dótaskambis í eitthvað drasl. Halvt brjála. Það verður bara besti vinur hans. Svenna. Svenna. Þetta er enda, hann er mjög mikka liður, sko. Já. Ókisluður. Það er svona mikka lykt á hann. Tippa lit á. Hann er mjög Svenna legur, sko. Tippa lit á hann. Hvað er þetta? Getur maður ekki opnað hérna út, eða?
Hver er maður að treysta á hvern eis? Svo hlýlegi tímið, sko. Hvað er hann að gera? Þetta er svo leiðilega mapp. Ok, hjá mér. Já, það er komið einu með við. Svona baku hérna. Hann hérna, á bombinu. Hann er bara að horfa á mig. Pússaði. Hann hnífaði mig, maður. Tjúl brá mér, maður. Allir hann inn á, sko. Akkur hætti þjálfari Norex að spila fótbolta? Það er Norex? Já. Það veit ég ekki. Af því hann fekk hjartaáfall í leik og er með bjargþróð. Veitu þér ekki að segja Hendriksen, er hann ekki búinn að hjartaáfall tvisvar í leik? Jú. Þarna í Danmörku. Eriksen heitir hann reyndar. Hendriksen. Sæll. Maður hætti þessu. Sorloth bara hægri kanti. Það fíla Núsa eða vinstri kant. Hann er rosa, hann á þar að skora. Ég er ekkert jöfnlega. Settu betta á það. Það að setja það. Byrðu! Bet 365. Fljótur! Nýbúin að segja að þú setur betta á það, gerist það ekki. Það gerist. Ég finn það á eistunum, sko. Þetta er númer hvað er hann, ég ætla að skoða þetta, sko. World Cup, Írak, Norvei. Númer hvað er dúdinn, Miki? Hvað heitir hann, sagður þið? Ég veit það ekki. Ég veit ekki hvað númer. Það er Hvað Núsa. hann heitir? Núsa. Núsa. Players to score. Núsa. Set stake 10 eurur. Þetta er síðan Noregunum líka. Já, hvað kom það ekki inn? Er það ekki... Já, result. Það... Ég get ekki sett það með. Ég held að Írak sé að fara að taka þetta, sko. Bara byrðið sprengjuvest og tilbúin til að sprengja allaveg, sko. Fuck it, Herðu, maður. þessi gaur er í leiknum. Hvað sem hann heitir? Fucking Halland. Já. Má maður segja á hann, Erlingur Haaland? Heitir hann það? Erling. Ekki Erlingur. Erling. Þú sagði Erlingur Halland eitthvað. Já. Þeir eru bara að segja það í settinu og það fyndið. Er hann ekki bestur í hérna fólkdæmi? Ó, Ödegard. Er það ekki verið mannjú eða? Það er Arsenal. He's in Arsenal. Ég get ekkert maður. Það er að koma sem við komum á. Dróna. Ásættir líka Halland Tveir út myndi í skora hurðinni. Einars. Við erum ekki að gera það. Ég fann það ekki að punkta. Geggja Þorm. Nú, Íðlega gattið. á
Hár á pæpi. Nei, já, þá setur að beint á hurðina. Það hræði þetta orð. Tjekka þetta. Það er engó, eða? Er það? Já, sprittaði bara inn og... Já, það var ekki. Það er einn hjá kætinum, hurðinni á hann. Annars, síðust ég var auðvitað hjá kæt, held ég. Já. Vinstra á minn. Nei, ok, hann er búinn að taka hringur. Bak. Þú ætlaði að kokka með kálóts? Nei. Já. Það er það að kokka með kálót. Já. Fekk bara í bakið. Hann var bara í gunfighti við fucking kætinu, því að hann myndi sprinta bara fram hjá hann og kætin ennþá að halda auðvitað megin. Þannig ég var að vita að hann sé bara eitthvað burger. Antonio Nusa. Til að lág stuðið að hann skori, ég myndi aldrei setja þetta. Paula heitir Paula Elisangela Bentoneta Lopez da Silva. Já, ég vissi bara da Silva, sko. Eitthvað skildi Andersen Silva? Já. Sendu á þess að gæla þarna í gegnum það reksnum með bara 1 krónu. Þú ert svo nasty. Ef við gerum það fáður. Nafnið þetta á þessu, sko. Ég veit að. Ég meina, hvað ætti hann að segja við því? Bara postaði þér að því Mikki Bey er ógeðslegur. Hvað með enn peningur er pening? Já, því. Það er það. Er ekki hægt að senda nafnlösa greiðslu? Nei. Vá, 100 kall eða eitthvað. Já, 100 kall, það er í núlubæki. Það er 2. Hefða, þetta er 2 núðlubækjar. Og íbarast það. Hann er alltaf að drefa mig, skei. Ég er umlur. Akkur hann að píka mig þegar hann var að skjóta þig. Hann skaut mig bara random, sko. Hann var ekki nótt á vegginn. Ég veit að hann skauti þann. Já, ógislegt. Timing. Djöfullinn, maður! Hvar er backupið? Hvar er teammates? Já, bara leit! Óst. Þetta var líka 5-2. Nei, vorum ekki 2, vorum 3. Eða 5-3. Það er hann að vera skort. Þetta er bara ekki Justin. Haldu, nú fyrir kissinn.
Bruh. Hmm. Hún heitir Da Silva þegar hún var gift, ekki vissi ég það. Já. Akkur er hún ekki börn? Það er alveg spurning. Okkur átt ekki börn. Something wrong with your pussy, can I not in it? Your pussy doesn't work. Let me fix it. Do you, Síðan bara Anna Mickey Bay Jr. do you need food in your fridge? Sagði ég myndi barnana. Ég myndi flýja land. Ég myndi sjá þetta bara, hún var að posta þetta bara á Facebook. Nei, hann er barnana. Þessi gerði þetta sem var að spyrja um mat. Nei, Póli. Já, okkur myndi flýja. Klækja hann barna Pólei. Póli. Akkur myndi ég flýja land? Það langar ekki að eiga barn. Eða borga barnamæðleg. Bara heldur þessi samband. Já, því mér langar svo í barn. Ég myndi ekki að drekja barninu. Ó, hann að druknaði í baðinu. Nú, já, verður blessið. Hvað lítill nægrastrákur. Új. Þú ert líka bara ykkur vókslega nægragi. Ha? Er þetta ekki nægri sem ert að ríða núna? Jú. Jú. Er hún svört? Já. Ógislega nægri, ógislega í sirnin. Hvernig var fyrirvarandi? Var hún svört líka? Já. Var hann ekki bara brún? Gaur, ég er bara dauður alltaf. Hætti að tala þegar ég er að fucking koma. Það er bara ekki bara perraður. Þetta er 06. Dreipin í bak, ég er líka 06. Já, það er vel. Sástu þetta? Maður er ekki með teammate, sko. Þetta er svo leiðilegt, sko. Við erum ekki teammate. Já, ég meina það er ekki með baki á mann. Það er ekki byrjað að sörd sem að þið eru að koma. Kæft það. Hvernig eru ekki búin að tapa þessu leik? Hvernig eru menn ekki til fjúsa? Það var bara ekkert gengið upp í þessu leik. Ég hata mapp. Það er ekki minnst uppáhalds mapp mitt. Ég hef aldrei lent í gunfight, sko. Ég hef alltaf myrtur í bak. Eða á hann, að sprinta á mig og hnífaði mig. Ég er bara búin að tapa öllu gunfightunum minni, sko. Ég hef ekki séð gunfight, sko. Það er svona cap og verður ekki búin að sjá gunfight, sko. Trú því ekki sekundi, sko. Ég svara það. Svo, ég var í gunfight á hann, bara flassaðir í dölur og myrtur. Ég er svo sveittur á bakinu eftir þetta hardcarry, sko. Já.
Svo er alltaf stilillu með þessum hommadróna þarna. Ha? Já. Ég er á snar. Ég er 06. Ég er að vera snar. Akkur ég á bottinum og þú ert líka 06. Ég er að reinforsa, ég er að hjálpa liðinu. Ég er að fara í það, sko. Þú ert Er fucking þið useless. báðir 06? Þú ert fucking useless, sko. Ég væri svo pirraður ef ég var að spila með okkur, sko. Já, Eitthvað Mikki eitthvað beikan. og Mikki gáðan að garga á lið að gera ekki raskat. Að kenna líf. Ég er alltaf myrtur í bak. Mest að kjafta þessum lið. Dog, skot. Þetta er svo mikið dog, sko. Svo er ég góðið núna til að vera ekstra að drepa tímið. Ég ætla að vera bara inn á, sko. Ég hef samtörglega einhvern veginn mittir í bak. Er það sama með Írak, já? Þeir eru að hlaupa heim á sama degi? Nei. Þetta er bara sama fokkin fyrirbæri, sko. Já, ég veit. Ég veit kill! Já, tísan fyrir þig. Já, ég þakka. Ranna gæða samstað. Já, það er bara að vera langt í burtu, sko. Ég gói og ég ætla að kökka mig. Nei. Yes. Ég er svo fegin að þeir treytið, sko. Ég á 10 AP. Ég var á leiðinu líka, sko. Ég hef komið að clean it up. Er það að vinna þetta? Þetta. Bara balón mætir að svæði og það er kill þá tökum við ekki rándum, sko. Ekkert að vita að Donutinn hann, eða? Ándjók. Bökkin, líka þessi bökk, þessi Dr. Rick, sá búinn að drefa með 3 fyrir rauða, sko. Ég var bara að missa lítið. Ég taka britsið eða... Norski þjóðsöngurinn, þetta minn söngur eða? Er það? Nei, ég held ekkert með þó svo að Ísland komst ekki. Heilur og sælir, hætti maður að lýsa. Er hann góður lýsar eða? Það er bestur. Hörru, getum við ekki opnað úti? Úti? Nei, fara hínum inn, sem við vorum núna. Það þú voru að fyrir mig. Ég veit það ekki. Það er alltaf leið. Nei. Spára nómad, maður þarf að fá ekki gimp í baki í þessu leik. Sterkt. Jú, þeir eru hérna. Nei, þeir eru hínum inn. Þeir eru eitthvað heavy setup hérna. Er ekki núntökur? Nei. Ég ætla að fara bara inn í hurðina, sko. Já.
Byrjar ekki vel. Nei, það er bara hans. Það tjókar hurstu. Hann ætla bara að liggja til glugganum, ég er ekkert að ná hann upp, sko. Þetta ekki að ná honum upp. Já, tímyndinum. Það er myndalegt það er maður. Æ! Ég er bara svo opn í þessu leik. Baldur Núsa. Hver er það? Tonja Núsa. Já. Það er hægt að skoða það, sko. Eitt dans við mig. Ertu bara steil sólbakkan? Stál sólbakki? Það er eitthvað negur að dæma. Á hverju er það með brautaland á norskamónu? Hvað heitir það? Ég meina að hann er bara talandi í ensku. Það er það. Á hvaða braut er hann? Nei. Hvaða brautan? Nei. Þetta ég á ekki séns, sko. Lög. Sé það bara gunna þér, sko. Komið gluggan að það. Hérna. Þetta er eitthvað geðsuglinga, hann slætti sig að brinna og ætlaði svo að slætti sig hann aftur. Hólfin hérna, svo erum við búin að brýtsa sig inn hérna. Bakinu, það. Ég veit ekki að ég er að pinga. Kom inn. Sprinta inn. Æðislegt. Báður hérna. Æðislegt. Ömulegt C4.
Er það bara það? Fastur ykkur hotni? Hinn er hérna líka. Hann liggur inn í hóðinu. Nei, hann er komin hana. Fuck, passaði, þetta er 1v1. Er hann að planta það? Ég er með myndaðal. Hann er að planta. Plantar hann þá? Já, það veit ég hvað ég gera. Sé hann ekki að kemst honum, sko. Nei! Það var 3v1. Já. Það er ekki skilað að vinna leik, sko. 1-8 og 2-8. Ég draf gæja og voru 3v1 og svona vinnan í það ránd, sko. Ég misti 11. Í alvörunni? Já, ég kom inn úr Misti þessu. ekki, já ok, ég misti 27. Það umur í þessu leik. Same. Virkaði bara ekkert. Þetta er bara instaban Fortress. Ég er umlur í þessu mati. Já, nú veit ég hvað það vantaði bústarinn hjá mér. Já. Og hvað er að fá gott rastlu úr Delta Packs? Það er sem að færa vestu pakkan í því, sko. Þetta er bara scam, sko. Beta Passi, sko. Aftur Dr. Rips, nei. Þeir var nóbena með Emerald Prince. Sæll. Neip. Það er allt og sitt. Nei. Já, þetta draf mig. Ég glemdi mig með þetta Svenna. Já. Þetta er komin í leik, eða? Já. Senni, hver er Erlingur Braut Haaland? Þarna, dútinn í Nóri. Ekki rétt, hann er Erling. Ákvæða lélegt hjá hann. Þetta er svo leiðilegt mat. Nei, ég fór að fíla það, sko. Dusj og Haaland, maður! Já, það sendi ekki ná. Já, rúmlega. Þú heldur þetta vel gert þarna að það fljótur allt í hennu. Allt í einu. Já, hann tók svona auka spratt, skiljur. Er fyrirlegin Nóri? Ödegard. Það er rétt. Ég var að horfa á myndin í ger. Hann misti samt að síðustu 3 leikjum, sko. Yes. Hann var middur. Bóta já, þetta er Míran bóta nei. Ég ætla á þetta nei. Það var það last. Doski.
ykkur sila bírana? Írak. Írak. Nei. Það er ekki góður. Emma, þetta pasta pumpa bara. Þú ert að vera út að það er átvinnur. Það mótaði já líka. Nei. Maður. Góður í tímitin. Hann fyrir bara að koma aftur. MHL Burger Teammate. Það er já líka. Ég reyndi að vóta nei, þeir bara gera þetta já. Sann ekki þú tjena? Æ, ég var bara að opnaði Black Myth úrkvæmuna. Fatlaður. Hver er að þjálfa norska liðið mikið? Stál. Sólbekkur. Já, Stál Solbekkur. Stál Solbekkan. Hvað leikum maður á Fúlam er í norska landsliðinu? 2. Hverjir? Ég man ekki hvað heita, það eru 2 alltaf. Sandi Berge og ég held ekki annar. Já, það eru 2. It's Cap. Ég held það nú kef. Google. Banna Fortress. Það held ég. Bannaður Fortress. Já. Nei, ok, það er bara einn. Hágrú. Ég held að það var eitt sem komst ekki sem var líka í Fúlam, sko. Ég veit ekki. Akkur að banna Ace. Er þetta Fortress? Þú varst ekki að snöggur að banna það. Já. Notað ability mongolitin. Ég held að við þurfum að lokka inn. Nepp. Nej, reinforcata bra. Er ykkur útökur í það? Akkur var þessi reinforcaður? Hvað er þetta að gera?
Þegar við erum komin í eitthvað kúkalobby, sko. Finka er þetta á stígan. Tveir niðri. Komið pinnstígan. Konur í eitthvað kúkalobby hérna. Komin hérna. Þú veist, hvernig er þetta lokað? Oh my god. Hvað, hurðinni á... Hurðinni á... Sendifur. Bra, Sendifur. Það er bra plane. Æ, ég er svo líka hlaðast. Ákvæðan er að lagga. Ákvæðan er að lagga. Hver? Annarkvort ég eða Þorn. Dokka beðið að fingabann. Dokka. Það sem banna Dokka fyrst, við bara banna Aces og okkur í móglundar. Þetta fokk í mér. Er ég að fara að taka Castleinn af honum? Það fyrir mig góðjú. Hvað er þetta markmann í Írak? Al-Mohammed. Jalalal. Jalalal. Jalal. Dotsa vu! Tík! Það er ekki að ég forsa, sko. Það var rúmlega. Getur þið sett? Ok, það er satt fínt þarna. Sjá... Komið sér gimp hérna eitthvað stað? Nei, kom stígan hérna. Já. Hendur við bara upp stígan. Kom í grippan eða hörnum mig. Ekki kasta Þorni að það. Ægis. Hvað er það er? Ég er með Fenrir. Býttu öru komið stíðan. Koma ekki stíðan. Þessi Blackbeardina. Já, þessi töð. Blackbeard úti eða? Já.
Takk fyrir að eiginlega drasli mitt. Það sé ekki. Kemur hólfið. Slapping. Kom, nei, finka. Kom Eiginlega ekkert líka stíðan. drasli mitt Kom ekkert stíðan, sko. Kom á hálfið. Það var samt í stíðunum. Já. Það var langt á draslinni inn, sko. Kastaði bara öllum þormunum mín á fenni. Ég líka bara að klötsi þetta. Ég held ekki. Held ekki heldur. Geðvett. Nei. Þú veist, okkur er að bæra ekkert allar fyrir það. Ég veit það ekki, sko. Új, það var ekki hindra hún. Já, fylgið ykkur bara. Já. Það var pistol, var bara búinn að klára klippina. Það var fíkslega finka hommið, sko. Annað finka. Nei, Blackbeard frekar, sko. Já. Hvað er ég að gera, maður? Dormitory Gamas. My lovely lady. Capri Cap Can. Hey, já, svo er ekki stúll draslinni hérna. Ég var að setja það alveg til burtu. Ég líka. Er það? Check it out. Hvað er það að fara? Það er að fara að róma sem þeir kemur tilbaka og það er bara búið að barricade allar hurðar og... Örugglega. Jú, strax byrjaði að barricade hérna eitthvað. Grætt. Já, kassala þetta hurðar. Það er ekki hægt að róma, sko. Ég glimti á að castle. Já, Monty er bara einn á mér. Dána að gera hólfiðinu. Það er úti, sorry.
Stútið Monty. Báðir á hann brjálæðar að kýla hann. Nei, já. Strax kom fleiri kills en síðasta Fortnite-leik. Já. Þetta fer í mig. Hvaða gimpur þetta sem er alltaf með ljóst hár og eitthvað? Litað í... Ryerson. Já. Það er Dortmund. En af hverju Sorloth á kantinum, veit ekki, pure striker? Jú, það er bara að þurfa einhvern á kantinu og hann er alltaf góður til að vera á bekknum. Já. Sett ekki Haaland á kantinn? Já. Hvað? Gæinn nennir aldrei að hlaupa. Já, já. Ég held að það sé ekki app, bara. Nei. Það hleypur aldrei þegar hann er í vörð, sko. Það virkar fínt. Þannig að hann er ekki þannig að Zlatan var betri. Zlatan hljóp aldrei þegar hann var í vörð. Wayne Rooney var betri. Það getur eitthvað betri og hleypur. Já, það spila vörð líka, all out player. My god, sko. Wayne Rooney var rugl. Ég held að hann sé besti strækjar allra tíma í ensku. Já. Jep. Hann er bara ekki nálægt Henrys. Ha? Víst, Henry var ekki vörð. Það skiptir ekki máli, hann er mikil byggjum. Ef við að fara inn eitthvað staðar Sérðu þeir eru allir með eitthvað svona ísjakka. Nei. Hvað horfa á leikinn eða? Eða Noregur. Ah, Þeir komið sinni í mat líka. 3 tonna fisk eða Oh eitthvað. my god. Kíló. Hvað er síðan núna? Hvaða regl er þetta? Þetta er svo geigað, sko. Og Haaland að slæsa það. Hvert segirðu, hvað er þetta að fara? Ég veit það ekki. Það var hérna. Hver er með monsterbyssuna? Já, Arún. ringi hana. Já. Sá hann ekki! Hún er fucking weak inn á lengstlega herri. Já, ok. Þetta. Liggur hann á baka? Já, down, ok. Hinn er bakinn hennar.
Það var rótið og ég vissi ekki að því. Teabag, baldur. You got teabagged, son. Opna bara úti, maður. Það er ekki svo flókið þetta helvítsmapp. Bandit úr leik. 1-0. Það er bara bandit. Ha, Bruv. Bannaðar ekki eins og niður. bannaðar hún. Nú voru þú að taka á vegginn. Voru að spila bandið það? Haaland var að sitja. Ég veit að ég var að segja. Akkur skóraði ekki okkar maður. Sorloð. Já. Bandið. Ói, 6-7 Norvegi krakki. Já, sagði það bara SWAT tíma þarna í gæslunni. Pæli að vera asípu í norska búning. Var það sýst frá Sorloð? Nei, mér syns það Jóki Mæli. Já, hann gaf hann á Jökjumenni. Nei, mér syns þetta vera vinniðinn. Ég er að segja það, ég manni hvað hann heitir. Það er ekkert Sorloð. Súsú. Sjúsú. Erum bandið? Súsú. Sjökkur. Takk fyrir að banna hann. Þú voru komið í píð eða eitthvað. Eða einhvað. Eitthvað. You know, finally. Það vorum að opna þetta úti. Hvernig er ég að spila mikið? That's it. Það er að koma í EMP. Já, það var ekki betra að vera með skuld og setja hann gluggaðan og EMP og... Hann er að fara í tengstæðin. Já, hann er Við erum að drefa hann. Hann ber ekki það hurðin aftur. Ég er að fara að myrða með það. Döður. Já. Býta aðeins, býta aðeins. Það skiptir. Ég ætla að kleimur á gluggan og hurðina hérna megin, býta aðeins. Hard píkaði svo bara gluggan þegar ég er á bandið til döður, sko. Sköldur það. Takkaður í honum, sko. Þannig að gera aftur, ég ætla að opna hérna. Tís. Hann er bara í skuldinu, sko. Býta í hvað skuldurinn er. Ping. Hitt hann. Að hurðinni. Æ! Þetta er Svenna, sko. Hefði þetta farað með þeim bara á planta. Nei. Það skiptir ekki máli. Við erum með allt sætið. Tekið við bomb, ég veit það. Hvert fór gæðin að baka bomba? Nei, sköldi. Það stindur. Nei, Nei. hann er á lífi. Það var ekki það liggjandi hana. Það
demasiado. Así que... Nú get ég spila eitthvað með Nate. Ég? Bannaði bandið. Spottar bara med fuse, sko. Nej. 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 Hanna. Hvað er hún að segja? Hún tekst alltaf verið í tíminu að kæfta hann spikið, sko. Líkar gælur oft í gymminu, sko. Hvað er reglega það? Og er hún annars bara 300 kíló eða? Gott að borða það. Ég meina hún drakkur ekki, sko. Gott að borða. Það er just travesty, hann drekkur ekki. Það er travesty. Það var ég með búm. Ég þess ekki að gera það sama. Já. Ég held ég hef hitt hann, sko. Ha, hvar hoppaði hann út? Lappaði upp stíðan. Drekkum maður. Olíueldan. Á hverju ég með bomb? Hérna, takk hana. Ég er dýr. Ég var að handa henni á tímið. It's a total travesty, dude. Hvað er það bara betra fyrir mig? Æ, hann píkaði bara eldinn. Vá, ræminn léleg. Drapar hann ekki með að voru að skjóta mig? Það var ekki að píka það. Hvað er Criollo? Tungumál. Criollo. Hvað sé þetta að googla? Má ég sjá þetta Google? Translate.
Hey Siri. Hey Siri, what is he saying in this message? Já, þetta stendur fyrir knowledge. Hey Siri, what does K mean in KSA? Heyrðu, það er Einar. Új, hvað akkur er þið alltaf svona langt á undan mér? Þetta ekki voru á appinu það? Bara á rúfrásinni. Beint í síminn appið. Maður fær það nú ekkert í gegnum PC-ina, sko, það er bara beint inn á vafran. Eitt. Hvað, þetta er svo steikt mót. Hvað er Írak að jafna Noreg? Ógeðsli Taliban aðeins, sko. Jep. Ná, ég ætla að bara Blackbeard maður, fuck it. Það er aðalmaðurinn Ævar Húdek. Hann hefði gerð það aftur. Ég dref hann alltaf. Er það þörðtafins sjarm eða? Það er. Hann ætti ekki inn í fórst núna, hann er að bíða til mér. Hann droppaði. Djúvillin. Ævar Húdek. Hvað er það, bara írsnafn? Írakskt. C4 að er neða frá. Svo skrýtni gæjar maður. Hvað nota það pillidíð, maður? Já, það er að hringja þér. Já, ég reyna. Þetta neita það leina, það er vita með. Ég glataður. Jävligt fan fucking, han sa jag menar. God. Herru, Haaland skoraður? Nei. Komdu hérna. Nej. Haaland, Haaland, du. Er það, what the fuck? Það boltar bara af markmannunum, Fucking glataður góli, sko.
Þetta er alveg galið. Hann bara, markmannum beið bara einu boltanum. Úi, því hann sparkaði hann í hann. Það var ekki vist. Markmaðurinn? Já, hann potaði boltanum í markmannum og fór þann aftur í hólunduðum. Ævintýralega mistök. Það var bara glatað mark. Já, mjög stökka markmannum. Ja, þetta Hvað hann er að gera? vel gert því að Harald. Hann er ekki vitað af hann svona fljótur, sko. Já. Það er hann fljótur. Hann bjóst ekki við því. Það var bara búist að þetta myndi bara koma í fangið á hann, sko. Vá. Skön blitzer. Já, bara gunna að leiða brýt sig, sko. Tjöfullinn maður. Plantar. Dör. Bóttin eða þá. Að pikka þessu upp. Hann dör. Vá. Hefði átt að setja 2 mörk á Haaland í staðinn. Það er... Ég er svo fucked, ég kemst ekki inn á site, sko. Bara ofan á casual, sko. Já. Já, alltaf draun. Og þetta er skemmtilegt mapp, maður. Það var gæinn sem draf meðan þú draf alltaf upp, hann setti mig free, go Fortnite. Það var fucking free. 8 eða eitthvað. Frames. Hvað sendi hann? Eftir að hann draf mig hann með puls, og sendi hann mig free, go Fortnite. 29 fyrir þann leik. 25. Það er ekki að byrja, ég er að koma. Þetta getur koma. Yeah. Ég er að koma. Nei, þetta er ljúa. Ekki ljúga. Ég er að sörsta bara. Ok, já, bara ekki. Ég er hættur að sörsta. Hvað er þessi 20? Skammast þína að víga á. Ha? Æja! Piss í því. Hvað með hann á? Með bæði blaðagrindin og eins á vaskóskólið. Já. Helvítis ormurðinn! Já! Þú er bara piss á það svona. Þetta er ógíslir hundur. Hellis ormur.
Vil taka þessu fram. Það er pizzana. Hei, já. Ég er víti. Það er fótur. Hamra með blöðri pissutusku. Þetta bara hamra með blautri, ekki skrýta pissufíla þinni. Pabbi var það, ég var ekki það. Hvað er Sörtsi? Pizzana. Ég er bara að byrja eftir infi. Löngu búin að þið. Þetta er með slögt notification, þannig að þú sást ekki þegar ég bjóði í partí, sást ekki þegar hann innvæði. Hann var slögt að þið. Smíl kam. Hvað held... Þegar maður er að spila singleplayer leiki og þið er að spamma mig í að koma í seats. Aldrei gert það. Nei. Já, hvað er mér? Já, sæll. Þetta er svona leikur. Pæli að vera Íraki. Maður myndi bara hengja sig, sko. Eyja. Myndi bara hengja okkur. Jep. Sætt ég ætla að vera inni með þér. No ban. Oregon bann, hætti þessu. Ég var að tjekka, ég er með 60% vinnur þetta í Oregon, þetta síðan. Þetta er last. Róluði grímur. Getur tjekkað the stats. Statsin ljúi. Það er rétt. 60%. Gokka með. Ég er fókin sólukjúa. Það að taka dokkabina, eða? Ég sagði það við ykkur, fyrr. Ekki núna. Jú, ég var að segja dokkabin. Nei. Og þið bara gæða, fyrir alltaf leið. Eina sem ég heyrði að þú að jafnla á einhverju, sko. Það eru fókin ljúslega, maður. Ég skal taka dokkabina. Já, eftir hún hringir í alla og... Ég skal taka dokkabina, sko. Er fólki bara höfðs ormur? Mæti pappið brjála. Mikki! Hvað er það pissa á allt hérna? Já. Nú piss í sig. Má maður merkja territorísi? Greiði hundinu fær ekki að merkja neitt. Já, það komur nóg sko mikið inn núna eftir 1 ár þá. Þið bara var ekki nógu mikið með það nú. Kjaftaði. Út á hverju degi. Og Stín, fær hann ég er bara nýbúinn einu að fara sinni með að það nú.
Ég set hann allt út á míga, bara leiði vakna, fara út á míga. Svo fer ég með hann í göngu. Svo kemur hann inn og bara byrjar að míga. Slið drengur, reinforsaði baki svona, ekki hérna. Ekki hérna. Það er bara enginn að fara að spila þarna. Alltaf. Það er ég að spila hérna, ég er með skjöld. Skil ekki af hverju ég er með skjöld. Ég kem í back-up eða vantar. Ég var samt að ekki séu þeitur. Nei. Rápaleg. Hvað var brýtsi? Það er að mættir í bak. Glugginni á kvörl. Einn út í brýtsinu. Árar. Það er down. Það er down í sverri, hann er ressan. Það eru 3 í brýtsinu. What, þeir eru að hringi þér. What, opnið þér brýtsi, what, þeir voru ekki með eis. God. Ok, það klífur honum. Guð, ég er ass með þessa byssu, sko. Velkomin aftur. Já, takk ég mig úr leik þarna. Ándjóks. Þeir eru að koma þér í bakið. Það er glass. Og Þeir Monty. eru með fucking Monty.
Ég get C4 neða frá. Kastur. Glass. Please, ég fór að planta. Bombar dánan. Fucking jingar hóra maður, ég sé ekki raskat. Var það lesið hjá ballanum? Líka mér, af því að það er með glass, bara glassmáti. Ég var bara að kolfa áður en við gerðum eitthvað. Nei. Fór beint í útimyndalunar. Ég myrti líka glassin, bjargaði rándinu. Bró, ég er að segja, ég kollaði að vera að koma í baki bara strax. Mikið hlustar ekki. Hvað er að bara Monty? Ég veit ekki. Tís. Ég vinn bara þetta. Vinnur bara hérna. Új, þetta var svona sannróp. Þetta var ógeðslegt róp, en þetta ég var líka bara að grilla pulsur. Sann eða ekki vilja geta þetta, sko. Nei. Það var alveg svona chili pulsu fræða. Þið er ekki neyfið því. Nei, reyndar ekki. Það er ekkert ógeðslegra en að þú er búinn að fá þér sveita bjúur og bjórróp. Ói. Bjúr. Varstu ekki að geta bjúur á það? Nei, ég ekki neitt. Hvað það þýðir? Bjór bara. Ég sagði bjór í morgun maður. Það hefur verið kappkanaður. Já. Það er bara custom. Fuck it, Solid Snake maður, tveir uppi. Já, þeir eru komnir inn á. Klóstinu. Draf 2 uppi. Ég ætla að diffusa. Það er með við þessum. Ha? Workshop. Nice, diffuse. Geth. Það er bara vondur. Easy weapons, sko. Ég held að þú var í coverið en ég ætlaði bara að bíða hann að pussa þig, sko. Það er bara treytaðir. Það er fínt líka, sko. Bestaði Solid Snake þegar hann solidar og sér hann ekki uppið það fyrir neðan sig. Reyndar hæði þú átt að vera að fucking diffusa, sko. Já, reyndar. Ég veist að kanna alla. Ég var að kukka, ég eisa.
Ég sá bara varst að ekkert var að divísa. Þú hefur þetta að segja mér það bara, ég myndi að vera beint í divísi. Þetta var alltaf, ég var hliðin divísum. Þetta var svo confidence í því, sko. Fyrsta killi. Yes sir, þið ættu dónatir annars, sko. Maður er eiginlega ekki donut nema að maður sé svona 0,4, sko. Þá er maður active donut. Ég held að hann fór upp í kappkanni mitt. En ég held að það sprengdi ekki þarna kanisterið. Ég setti það hinn með við, ég held að það myndi eyðileggja það, sko. Já, nei, ég held að setja... Ef maður er með það hinn með við í hurðina. Nei, það springur ekki, sko. Damn. Guaranteed kill? Hvar er þessi leikur spilaði bara? New York. Boston. Við erum með Vigil. Nam. Ægir, Hálftómur völlur. Nei, Skal það horfa hann uppi? það er allir í bjór. Yeah. Sjá þessa úksla írunum tussur í með þessa Þetta er ekki Íranar. tuskur. Það er Írak. Íraka. Opið hann. Ég var þessi búin að drepa þið, sko. Ræst í. Einn í íst. Nei. Hver í helfól. Ok, hver er að smóka? Ok, voru þetta Ég draf hann. Hver í helfól. Hann er ennþá verið ekki með Hver í helfól? Hver í helfól? Fokkin einhver hommi, kæt held ég. handur. Þeir. Og ég er að ringi í Arún. Það hægra meginn. Hann er ekki að svara, hann er ekki að svara. Nei, hann er 20 á p. Bak við, hann er King George eða eitthvað betur. Helfól. Eitt skoti var. Hver að smóka svo brjála einhver? Var ekki eins og smóka eitthvað meira? Ég. Hann er að tala um sjálfa sig. Hvað, þetta bara að rippa bong? Guðmáldur. Fucking... Sjáðu pappa Herling Halland. Náttúrulega, þú segir eitthvað að það er að löngu fara hjá mér, sko. Nei, ekki það. Þeir banna ekki dokkari. Ekki það. Það er að baka. Ekki alveg eins og þeir. Ég held að. Nefnum við höfum gluggan. Hvað er glasmenni þú heitir? Þú er glas, ég skulle vera... Hvað er Við það að ætlum vera? ekki að vera að gera það. Við Jó. bönnum ekki henni bortin. Já, vá, þeir expectaði ekkert.
Þú ert glass, þú sér betur en vortin. Jep. Já, mér finnst þetta eitthvað glata að vera á morgni núna maður. Það þarf að standa kyrri í svona 20 sekund maður ekki sér ekki henni smók. Já. Þeir eru niður eða. Já. Er það niður? Jep. Er það að fara að hoppa inn í gluggan og í ynga? Eða pröfa það? Nei. Já, ok. Hvort er að fara í þetta dogplay? Dogplay. Það er ekki að reinforsa þetta. Enga alabæði fyrir þið. Svo. Engin uppfyllingar held ég. Það gaur bara við vegginn þetta. Hvað er píkaðan? Hérna? Hérna bara. Það fengi síðan. Hann er í hallway, bathroom. Já. Fiskiti. Úff! Big that shit, girl. Er þið að tvörka líka? Jep. Það er ekki svo strax ég ætla að fá mig samlokum að það. Ég fekk 30, til þið ekki mín. Herri, við segðum ekki um átt á samlóku, það er annars sögum. Já, ég er ekki búinn að segja þetta fyrir. Ég er ekki búinn að segja. Gísla songur, tekur enga stund, kemst bá. Vá, ég var enda búinn að segja þetta. Fokki svakað, kjör. Á hverju Kurl ekki búinn að kaupa Dead by Daylight skinin. Hvað er komið ykkur nýja? Já, kosta lítil 6500. Já, sæll. Svo 3 skinn sko, þetta er... Nei, það er á alla líka gömlu, ég veit ekki hvað kostar bara mínu. Mínu kostar, 5000. Eitt skinn. Nei, 3. Alibi, Knock og... Er þetta Vigil? Ég held að þetta sé Vigil. Já. Fer í tærnar á Knock? 6500 fyrir... Það er líka gömlu sko, bara 9 er 5000. Eða 4950.
Síðan getur keypt líka bara á sér, sko, þú getur bara vitt sér sem... Nei, ég ætla ekki að mér í leik. Nei. Þú ert líka kannski að plata grími að gefa þér þetta eitthvað. Hvað ertu mörg stíg í platinum? 5? Hvað sér maður það? Ferði í Career og My Rank. Herri, ég er komin í Platinum 5. Já, það er í platinum 5 áðan líka. Ok. Ég er með 30. Já. Herri, ég er bara búinn að ná þér. Yes, sir. Mikki ennþá bara eitthvað fastur í silver. Við erum alveg að fara ná honum ykkur. Hvað heyrist ekkert í leiknum þar? Döður. Herri, ég er að fara að fá ljósliðara í næstu viku. Já, Loksins. díla. Er hljóði í leiknum með þér eða? Já. Það er ekki bara búin að slappa á því, eða? Sissinnis. Já. Ertu með nokkuð tekeksan í höður eða? Nei, tvær tómi sannleikir. Ég er alveg til tungusalat núna, sko. Og Ritz Keks. Já. Segja að túnfissalat sé eitthvað holdt fyrir þig. Þetta er bara majónes. Nei. Nei, hvað setur þau í túnfissalat? Egg, sjarlotlauk Og síðan túnfisk. svona 80% af majónesi. Ertu bara með lauk, egg og túnfisk, ekkert annað. Og 250 millilitra majónes. Majónes er ekkert óholt. Víst. Það er ekki holdt, sko. Ef þú hreyfið, sko, þá er nú allt góð í svona magni. Já, Þú bara ég- hreyfið ekki raskan. Ég labbaði fram. Já, má. Hann var líka út með hundinn labba með hann. Djók, hundurinn pissa bara inni. Nópaðan svoðin. Ég var til í kafé, en ég er ekki búin að spila kafé í síðan. Það er rétt. Klurp. Yes.
snú. Já. Þú sem ekkert smjattar yfir því þetta, sko. Nei, Jóks. Jú, víst. Það var bara allt ógislegt þig. Þú bara ert hérna. Mánandi, smjattandi. og... Það er allt í gæði, sko. hérna var að breyta hljótaðin í gær, sko. Ég vil ekki vita hvað séu háar þú ert þegar þú hlýtur. Kom eitthvað smáttur í kannski út um. Það var svo fucking fyndið, sko. Það reykti snúlega. Nei, jöp. Bara punkt þreytir. Nei, jöp. Jep. Þegar vonast til ég drepi síðastur það ég alltaf alltaf með geta. Skilti ekki orða það sem þú segja, sko. Nema geta, það er einu sem ég heyrði. Þið verða Geta! Ég sagði að þið var að vona ég hefði dreipið síðastur og þið ætti alltaf með geta. Já. Drone hack. Hvað bönnuðu? Dogvi. Akkur er þetta niður ykkur? Ég er ekki niður. Ó, þú ert ekki kæt. Nei. Ekki snarkið eitthvað. Ég get sér fórað plantið, sko. Ná ekkert að vatna, ég er að frista. Já. Að ég er kóngurinn. Er þið búin að eðilega kætið það? Já, ég veit það. Greiðt þú opnið það? Nei. Ég náðu að halda þig alveg. Drap bakk í bakk. Já, það náðu ekki opna. Tjúttir í góriðis leikmaður. Ég er einninn á sæt, sko. Nei, með. Það hurðin hefur... Glögginn minn, bakk. Nei, glögginn. Ég er í rætt líka, sko. Tíma Er með það líka drón. hurðið? Fjukkana. Ég, það er engin í constructions. Það er í glukkanum bara. Já. Þú ert með drón þar, eða ekki? Í construction, já. Já. Open construction. Hann er bara í bedroom, sko. Síðast. Hann er komin hérna. Hörðu hana. Hann er weak. Sæt, hvað ég var að myrða þarna, maður. Þetta er majónesi, sko. Þú ert ógæslegt vinnur minn. Ha?
Ég er að senda Pólu þetta fucking YouTube stream, sko. Án djúks. Hlustaði manninum Ég geta. er ekkert að smjatta núna. Já. Víst. Ég er með bókað munnin. Bara... Nei, ég er bara... Ertu að kapna á þessu mat, sko? Jöp. Þú veist eins og börnin fyllir munnin, sko. Útblasta kinnar. Hvað fyrir það ég? Hægt að tala um þetta. Það er nasty. Þessi kappmaður er umurlegur. Ég var með mér. Það Hann skóra núna út af það. var bara tekinn út af þetta svona 5 mínútur. Já, þú bettaðir á eitthvað Mufasa-gur. Hann er ekkert að fara að skora. Mufasa. Passa. Núsa. Snæpa ég bara drón með CSI-byrjunni. Gerði ég bara all rotates. Jep. Hann er bara klassi dört. Já. Þannig að sér ég en fórsa bara, sko. Hver gerir þetta rotate eins og okkur bjáni? Ég veit það ekki. Einhver sem gerði all the rotates. Nei, ég gerði þetta ekki. Þetta er eftir Nate, sínst mér. Hann á fjús. Jú, já. Ekki deyjaði okkur. Opna að fyrsta hetsi. Kemur upp á blue nómadinn, sko. Jep, Þetta er ekki dört. það er þetta blue. Hann sér mig. Það er dört. Nei, heads. Blue og heads. Já. Hýpan var í hetsinu. Hann er ennþá hérna uppi. Senustu uppi. Is there... Hann er í glugganum, Rappul. Gluggi, Rappul. Oh my god, ég lélur ekki að ráða. Ég er álega. Sorlótt með krampa. Hórum þetta út af hennu.
Þetta út af í mínúti. Það er rétt. Maður ekki tiss á því strækar í fokkin. Sjá Norræn að gera robot. Það er með Íslendinganum. Gef mér kassalinn, Balló. Hætt að smjatta, oh Ég er my að god. geta, ég er fyrir búinn. Mjútaði þig. Nei. Ég mjútaði mig ekki á með það. Ég er að geta myndi randa, maður. Ertu að kapna við þetta? Hann djóks. Nei. Þú ert að deyja. Maður tróðis í sig. Þú ert að drekka bjór með þessu líka. Ég skilði því ekki, sko. Það er nasti, sko. Þú fyrir salat á bjór. Það er bara geggjum kombo. Er það? Ætluðu bara að gefa þeim... Nei. Já, það var bara Preppaðirðu ekki vegginn? forsa. Preppaðirðu vegginn? Nei. Nei, hvað er það að ljúga? Það er 8 sinnum ekki. Það er ná. Getur ekki að drótið? Hvar? Hérna, hvað, hausum. Æ, fokk maður. Þeir eru að óta. Það er best að gera það svona í horninu á kæðslöginu þannig að þið viti hvað maður búið að preppa. Nei, ég veit það ekkert. Já. Gluggan á maður. Dör. Tvö. Komin inn? Æ, opnið brýts. Nei, þetta pípur úti. Einn í brýtsinu. Ég hindi gluggan. Já. Hann hoppaði niður alveg. Gluggan. Þetta kom bak. Obstruction. Held ég. Já, obstruction. Já, hún er 100 p. Ég var svo weak. Hann er fucking weak, hann er 10 p. Hann kemur í skammasu. Hálfa henni. Ok, þú sá hann mig vel og ég sá hann bara ekki rass. Þú ert að reyna að þróa þessu. Nei, ég er samt að lifa. Það var ekki tíma eftir.
Þú voru samt að reyna að þróa. Nei, ekki. Ég var 10 HP. Eftir þetta verið sann og óbalaðan. Ertu með 5 með þér eða? 5. 5 sneiðar af túnfix? Þú snakk. Dumslegt. Það tiggið verið meður í kolli. Ég er bara nýju snappaldurinn. Ég er bara svona cute, delicate snakk. Ég líka. Ég Ég sé líka bara ekki smjatt ekkert í snakk. Það er stækt í mér, ég veit það. Nei. Og ég að leika þig. Nei. Já, svona þú í gær. Í 2 sekundir, ég var bara opp að póka þá. Ég var á það að póka núna. Óskar Bobba kom inn á. Jú, hann er í húlan megin. Það held ég. Ég vissi að það voru 2. Hann er nýfarinn. Í hvað liði var hann? Ég er fúlan. Áður en hann fór í húlan. Veit það ekki. Leifbúl, það því þú veist það. Manchester City. Ég er ekki þú, sko. Nei, lúsaði fara núna. Ég bara næ ekki betti. Ég er núna á einu betti. Það er að sjá hvað þetta er, þetta kæt. Þannig ég veit pína. Ég kem ekki drónarlega, sko. Það er ekki. Af því að hann ekki ræðst drónum. Æ, Það er drónar. ekki fleiri dróna. Jú. Ég get líka gert það, sko. Hver er í grads? Ég get líka hringt í hann fyrir út að pússa hann. Fucking... Og veist alveg hverju ég grátt. Og rauðugræðin líka. Það var hálf þessu. Er það Séð hérna? það ekki. Sami Kæta, drugla bara... Haltu á draslinu, haltu á draslinu. Tók ég hann? Við hringdi í Þórn. Hringdi í Þórn. Já, býða. Það er enginn form. Já, byrju, hver er? Það er lús. Sami. Sami hlugutu. Ég hringi hérna. Það er skjöld hérna. Æ, gátt. Eitthvað grátt það. Bara sama. Hver er í grads? Denari. Ég hringi. Hann svara. Nei, hann er ekki þorra, hann er ekki þorra. Hann er svara. Hann er í glugganum. Ha? Hvernig drap þetta mig? Býta eins. Ég kom ekki grátt. Það er ekki hægt, það er eitthvað drastlar. Denari. Hittir ekki... Talaðu um mig. Víst. Hann er inn í construction. Já, ég hörði hann. Nei. Sensti Denari var í catwalk. Nei, hann er döð. Redd. Ég er búinn með hringinguna minna, sko. Vá, hvað ég er lillur. Oh my god, hvað ég er lillur. Það verður dáðan að ég er lífað. Back to back, Dokkab MVP. Er það 5-0 full aftur? og ég er 4-1. Svenni bara var hard carry sem hann kom. Ég var með bál á toppnum aðna í senasta leik. Þú varst á botninum. Man ekki eftir því. Snakki var þetta á 10 kills eða eitthvað. Já, þetta er að geta. Platinum 4.
Ég fekk einu svo sjá það mikið í þessu gráðir. Já, ég var að setja á núna. Það er 3 Einar. Hvaða skutt út að gippi þetta? Það er Haaland að þrenna það. Já, Haaland sköllóttur. Þetta er að varnamann í hann. Wow. Talum við referíin eða? Ystigard, hann Í hvað er hann? hann átti ekki að fá að fara með þeim á HM. Taldi hann ekki vera nógu góðan. Ég veit það ekki, er hann ekki í ykkur norsku liði? Herru, sæll. Ég bara veit það ekki, sko. Þetta var mark. Ég held það. Það er ekki góð sko. Þið sáu ekki að gæinn bara dappa af Haaland. Í hvað liður Ystigard? Hann er í Bótt og glimt. Klopp Genoa. Já. Það er bara Fortress. Já. Already gone, now you're gone. Þetta er svona Emil Hallfress típa sko. Bullandi sköldóttir, Trugur. spilar í Ítalíu. Já. Bara saman. Já. Sönn er bara ekki miði að banna það sko. Jú, hann er bara það mín. Ég bannaði, hvað meinar ég? Sleds. Sönn er tekinn leik. Er það að nota Castle? Sönni að fara með Máruk í baki, eða? Nei, þú ert ekki nómatt, ég held þú verður nómatt. Ég get alveg farið með Máruk í baki, sko. Kim með okkur. Það baldur í baki með... Nei, ég ætlaði bara fram hann, sko. Ég kann ekki spila það sko. Nenni ég ekki, minnst að leiða það. Alltaf því fyrir mig ykkur maður þá voruð bara að stela killum eða teamkilla. Æ, mikið er að fara upp hedgið. Nei. Gluggan. Nú gluggan. Já, ég fór upp headsið. Það er þess að... Spice it up. Alveg gaman sko. Getur beðið eftir að þeir taka... Ég ætla bara að býða fyrir ykkur action að gera þetta. Er Lionel Messi ennþá að spila eða? Já, hann í USA liðinu. Já, ég veit. Ég heyrði ekkert segja það maður. Já, voru í sjokki að Lionel Messi var ekki að spila fyrir USA. Ég var að segja það. Nei, svo greinum. Ég var að segja það. Í gær, varst að drekka í gær. Nei, það var ekki... Varst að segja greinin í gær? Já. Já, ok. Svenni var að fá sér í gær. Steindauður í kalli. Nei, hann dónitum var í gær. Húk þreytir. Pældi, við tókum út svartan kampmann fyrir svartan kampmann. Hann var bara einn á einu. Já, Noregi. Nei, á Írak. Sko, negrið það. Musa og Bob. Nomad RFK. Fíla það. Ekki lengur. Geta þið kvittað það? Nei. Máur ekki með bombu. Hvað? Ha? Hann var bara beið. Og brýtt svo opið. Ég veit það ekki. Ég veit það ekki, ég drópp fór upp heads og myrti... What? Nei. Ég myrti 2 í kidsmála.
Já, ég sagði, hvernig var hann að platta bara hliðin á hann? Ertu að fara að display aftur það? Ekki banna mýrum að þetta var bara á með glata Mýra mýra. niðri. Fara nýður, eitthvað. Við erum ekki að mýra niðri, takk. Ég sagði þér að fara petsið, þú ætlar henni glugg, það er glata play. Nei, þú sagði, ertu að fara fetsið? Nei, herði, jú, kannski. Já, ég gaf þér að Hver er búinn að hlaupa mest í norska liðinu? 10,2 km. Martin Ødegaard. Það er, Erlingur, Já. hann er búinn að fá 2 km. hleypar hann ekki neitt eða? Hann var babbarinn, sko. Hann er sem Messi. Hleyp bara þegar það er í sókn. Fer hann ekkert í vörðin eða? Það þarf það sikkert. Þarf þess ekkert. Hann var líka að spara orkunum sína, sko. Jöp, Já, en líki hvað, 50 eða eitthvað? jöp. Nei, 24 eða eitthvað. Hann lítið samt út fyrir á svona 35 Hann er svo eða eitthvað, fokkin ljótur, sko. Ógislega Hann er ljótur. svo hávaxinn og þungur, hann getur ekkert að hlaupa endalaust. Þetta er svo þorsku með tagl. Akkur er hann þá, hvað heitir strækir eða ekki strækir? Það er ógstlega snöggur. Samt Ógstlega hann góður að klára. þungur og feitir. Nei, hávaxinn og þungur. Hann bara massaður. Það er rauðið. Viltu það í strikki eða? Já, ef þú ert snöggur, hann er bara perfect strækir, sko. Ef við tísum þetta aftur, ég vil taka gluggan núna. Ekki að vera, já. Það er Virgil komin í Tower held ég. Nei, hann var að hlaupa niður væt. Thorn er þetta. Passi ykkur í spónpíki. Nipp. Nipp. Ég hringi Þorn. Hann er að svara. Það er gæðin í kitsu. Nei, hann er ekki ringið. Kapkan er hann, ég er að hringi hann. Hann er ekki starf nála til þess. Hann droppaði hann, við þeim. Já, það var 2 maður. Hann er ekki. Hann leit kveikið sér, sko. Getur ekki ringið hann áttur. Þetta bara virkaði tvísvar. Fíla það. Herri, hvað veira er í væt? Nei, ég er að hringja, hvað er ég að gera í miðjum heldsklukkanum? Það er svo heimskur, sko. Já, rólu Picasso. Farðu í gluggan, krull. Þú veist, kids eða eitthvað. Út er. Hinn eru að gera eitthvað annað. Kill assist. White, held ég. Hvað veira, sko? Í White 100 p, sko. Það er bombkurð. Hvað veira í bakinn í tower? Plantaði bara, plantaði. Bakinn tower og white. Hann er með bakið fucking normal. Og hann er með White. Ég er redd kring hann. Púsar inn. Í garage. White, Síðasti garage. síðasti. Eða garage, en það fucking Tower. tower. Ég var bara að hafa græs, held ég í white. Kallar hann interrogitan.
Ja, det är sexy syr och nordiska. Sam det fara 4-1, hade 3-1. Já. Mm. Það er bara svona kepplykt og því, sko. Ég sagði hann. Já, Þið fyrst eru þetta skrítin bönn. Já. Ljóta að fara niður núna. 100p. Það eru Halland með 4. markið sitt. Hann er bara búinn að skora 2, sko. Sætt hann bara back to back núna, það á 2 mínútum. Við hann teikt, Jep. kantað sem 2. Hvað er hann ekki í City Halland? Já. Ég er búinn að sjá hann live. Já. Drulla á móti United og vorum allir bara Goodbye Haaland. Það var svo gaman, sko. Það er Í íslensk. sauða drukkinu. Jú, hann sást ekki í leiknum, sko. Þeir eru það liðlir. Og mikið bara verður blessuð helina allan tíman. Jöp. Jöp. Jep. Jöp. Ekki vera... Jöp. Er elbow lokað? Þeir Já, eru Já, með elbúið lokað. Bruh. Það lokuðu bara hinum með líka. Já, komstu ekkert inn? Bara fórismæður. En það var klassa, erum við lokað út eða? Fucking mut. Getur þú opnað þetta sér einhvern? Er það að djóka eða? Hvað er að opna? Hérna? Bara hérna, það getur lapp... Nei, bara á vegginn, sjálfum. Þannig er þetta lappum hann. Kæt. Þetta er seinasti drónu minn. Það er alltaf að fara í fokkinu á mér. Já, þetta er... Gæti bannaður. Þetta. Ok, hann er í hotninu hérna, mjútinu. Og það er einn í pillar. Döðri pillar. Getur eitthvað dróna towers til þess að... Ekki vara fyrir mig ekki. Já, ég ætti ekki það. Nei, hvað er drónum minn? Já. Hann kemur ná. Einn í... Æ, hann er double door. Dánandi. Ég veit ekki. Æ, pillar einn. Ég er ass. Harry Potter? Nei, what, hann fór upp! Næs, síðast var inn á side. Æ, hann er með bombgrimmin. Hann er að planta. Hann er 50. Kemur til ykkar. Bró, akkurat það að gera þetta. Ekki. Vá. Tísam. Sagði við hann að pússa og bara lappa inn. Tísam fyrir hinn. Já. Új, það var að segja hann á mark hana. Já, núna veit ég okkur að það er 3-0. Allt silfugar í hilinu. Það er eitt balló. Já, hann er 1-3. Jep, það eru vestið bara sem við erum í Emerald. Platinum. Já.
Þú Svenni og þessi gæja þarna. Takk tilbaka. Jöp. Jöp. Liggur ykkur Írakir sem hafa verið stungin á Trump. Herru, það áttu að vera einhver tónleikar eða eitthvað djöldumæður í Hvítuhúsinu. Og síðan föttu við það einhvern veginn að það áttu að vera einhver sprengjaárás og eitthvað maður og síðan leiði allir var að hlaupa burti maður, þá voru bara einhver snæperar og eitthvað maður tilbúin til að taka allt fólkið maður að hlaupa burti. What? Kjaftaði. Ándjóks. En það var einhvern veginn fattað að þessu maður, hann var hætt við þetta allt. Þetta er bara eitthvað sem ég sá. Hvað heyrði? Frá hvaða land á? Íran eða? Bara, það var ekki sagt. Gæði þetta að laupa í burti frá einhverju sprengju og var að plaffa þar að snipper. Bara glassa þér. Hvaða fylki er eina sem hefur drepið manneskju með róbot? Japan. Fylki. Það er í Bandaríkjunum. Texas. Nei. Nei, ég veit það ekki. Alveg... Er Dallas í Texas eða? Örugglega? Já, Dallas er í Texas. Já, það var ekki gauðir þarna. Þegar hann baði hann búið að drepa 5 lögreglumenn. Baði með þetta músík og þeir bara ekki hefur komið með róbot til þín. Setti bara C4 á hann. Þetta er eina skipti sem hefur verið brotið lögin með róbot, þú veist. Eitthvað að róbot má ekki dreipa neitt. Þeir voru eitthvað að koma í garage held ég að það. Ég er líka átt að bedroom. Voru þeir að opna bedroom? Já. Hvað meinarðu? Hurðin í bedroom? Já. Komur í bedroom? Það er því borað. Nei, ekki komur það langt sko. Armory. Rótt í baklík í tár. Új! Vá, hvernig var hann að koma þanga, bro? Ég sagði það á hann, Armory. Já, það var ekkert í Armory. Ég sá hann aldrei krossa. Sæll hvað ég myrtaði í tár, maður. Wú! Fimm tveir bara. Þú mátti einhverjum silfu plöppum. Nei, það er ekki... Fekk 21 stík. 24. Ég er á 40 fyrir leik. Já. Hvað fekkstu? Ég? 22. 22. Ég, svo varst ekki búin að öskra mér búið í 2 sekundum. Írak er hann brjálaði, sko, hann til þess vestin er að fara að koma út. Maður væri aldrei mitt í þessum pökkum. Nei. Þetta var rautt, maður. Já. Brutalent. Új, 4-1. Fucking spoil alltaf ég á ball.
Það ekki hægt að horfa á leikinn með honum í kolli. Ég var að spura alla leikina á hann hefur í gerð. Ekki ég. Ekki Ég var alltaf ég. langt á eftir ykkur, jú, Nikki. Það Þú ekki horfir á 4-1 netinu? Nei, þið alltaf að spóla bara. Bettaði ekki 4-1. Herru, þetta var Mufasa sem skoraði. Hann er ekki inn á. Nú voru við með þessu lið fram á því, sko. Þetta var hendi held ég, sko. Öxli, það talið sem hendi, eða? Það var svona neðarlega á öxlinni, sko. Hvað stók tvöboltanum? Það sem krossaði hann. Já, mér veist það ekki verið hendi. Það var svona Ronaldo. Þetta er bara öxl. Hendi, sko. Það var pjúra hendi, sko. Nei. Hvað meinar þið? Sjá, þjálfur hann, yes! Ég er svo öxl líka hér. Nei, þetta stóð. Já, það var Hvernig öxl. er þetta ekki hendi þarna þegar hann tók við boltan? Ég er að segja það. Tókum öxlinni. Öxt, já. Ég fannst það. Þetta var neðarlega, sko. Það var eiginlega bara hjá ombúðan. Patti, þú ert ekki með siluga í liðinni einu? Komin í gull. Þú ert komin í gurlið. Jep. Búin að hardcarrya ég og gull. Já, ég var tóttum. Þú ert ekki Einum topp. lík. Einum lík. Það var bara í Clubhouse, bara á 5-0 kukkin. Ég kná mig undan 9-2 eða eitthvað, kukkin. Já. Segðu hvað ég er góð tímið, ég var eitthvað að pinga gæja fyrir Dr. Bena. Kæm ekki þá að þú voru að dokka beint sjálfur, sko. Segðu hvað ég góð tímið, ég er að þörma þetta hörðina. Fröðina. Já, það er bara það. Samt alveg hrættu með, við erum ekkert með dróni í lobby, sko. Lobby? Já, ég kem alltaf fyrir þetta klikka. Já. Af hverju? Af því að það er fucking OP. Hann er hann á hólfinu. Sé hann ekki. Kitchen. Þeim er að neita þetta barb í dæmis. Tökur drónuðin í liðinni. Bruh. Það var reisibúm líka, sko. Passaði hurðinu, passaði hurðinu. Passaði hurðina, vortum varna. Hvar? Handi, bara yrla. Bá. Þundiburður á bombunni. 114 þundiburður. Af hverju kallar ekki mikið? Hann var drón. Ok, hérna líka. Þundiburður. Það er verið símónum, sko. Og sjokker. Hún er... Þetta. Nýðri. Hvaða land er DSZA? Ég seta A. Ég tengt. Þarna... Democrat of Congo, þarna eða eitthvað.
Democratic Zambia. Ég að spila eftir því á móti Argentínu. Riyad Mahrez frá þessu landi. Alsír. Það rétt. Það ekki DZA. Tjekka á Punk. Já, treystum bara á Facebook. Þetta ekki Mahrez-fón? Jú, þetta Alsír, en ég held að þú sér það bara eftir það, kemur ekki DZA. Sjá til. Þetta á Betri Ísisvein. Já, it's DCA Algier. Hey Siri, why does DCA stand for Algier? Og ég googlaði þetta bara, DCA is not an official country or standard ISO country code. DZA. DZ, já. Já. DCA, hvað það? Democratic, eitthvað, hvað getur shit það er? DCA is the official three-letter international country code iOS code for Algeria. Democratic Af hverju? Republic of Algeria, af hverju er það seta? Ég skildi ekki hverju ekki niðri. Það er samt ekki múin að taka headsi, sko. Þeir eru þannig niðri. Já, ég er með Breaching Shards. Já, ég líka með DMR. Klass. Það er að taka headsi. Nei. Gaur, ég er ass í þessum leik. Hann draf. Ég kakam. Tjöfull eru við lélegir í þessum leik, maður. Ég ætla að rossa og hjálpa ykkur að drepa hann gaur, sko, sem var í kakkan. Fjúsið bara hann í dört. Ó, geðvægt. Hvað ætlaði margir innflytjendur hafa fengið dvalarleyfi núna hjá Spá? 180.000. 500.000, sem sagt 500.000. Hvað eru margir innflytjendur búin að flytja inn til Íslands síðan 2018? Óbúklega svona 20.000 eða 5.000, ekki einu svona ekki 25.000. Við erum, Ég veit ekki hvort það eru 2018, það var eitthvað... Ég veit að við erum næstu með 5.000 Pakistana hérna og frá Sýrlandi. Það var ógeðslegt, sko. Það er talið um að það eru komin um svona 75.000 innflytjendur inn til Íslands. Já, það er galið, sko. Ég man ekki að taka rúnt þarna í Ásbrú. Þetta var ógeðslegt hjá að var þarna, sko. Þetta var 3 saman, bara tilbúin að nauðga, sko. Taka rúm, gaur, ég er þarna daglega, sko. Já, sérðu það ekki? Þetta er allt svona gaura bara 30. Ekki að fyndi, ég er alltaf að sækja þetta á Lindarbraut í Ásbrú og þá er hælisleitenda hótel þar eða eitthvað. Já. Og það eru svona 50 til 60 hjól þarna fyrir utan og við erum alltaf að djóki í að þeir eru örugglega búin að nappa þessum hjólum. Fóttið. Vá, hvað þessi fjús má drepa sig, maður. Gæti gera surrender, eða? Geðvægt. Ég var miklu frekar til ég að vera á þeirra kjörum heldur en atvinnsbótum, sko. Bara er ég að fara til Talandis, já, það er frítt. Er ég að fara að Reykjavík, er það taxi sem skuttlaðar frítt? Ég er búin að skuttla mörgum fokkin hælisleitinum að til Reykjavík. Já, ríkið er bara, ríkið borgar þetta bara. Galið, sko.
Akkur við ekki frían taxa? Ég er að gefa þér taxan frítt. Nei, ég er að segja frá Og þú ríkinu. borgar ekki eins og maður seinast þegar þú heldir yfir þarna og tókst bara einhvern random taxa heim. Ha? Því ég skuttlaði þarna í Hvítahúsið þarna og... Jú, ég tók því svo seinna og borgaði 5 skall. Nei, ég er ekkert að rukkaði fyrir það, sko. Borgar auðvitað nóg fyrir taxan heim. Það var 8K. 8K? Ég læti borga 2 og 5. Já, ég veit. Gauður, ég var svo fullir. Ég var bara að gleyma ég þetta síma, sko. Ég hringdi ekki svona í taxa, ég bara lappaði út, sá taxa, heim núna. Klukkan var hún 4, ég var eitthvað að hangsa bara hérna á Hafnargötunum maður og býða hvort þú myndir hringi mig og það bara, pottið döður. Ég tók samt að rúmt og tjekka hvort ég sá þú á götunni. Ég var ógísliður. Var það ekki svo daginn eftir sem við fórum að horfa á NFL? Ég var skítunnur ógísliður þarna. Nei. Já. Jú, það var daginn eftir það. Það er reypinn og fucking Maestro, maður. Þeir eru búin það að koma þetta bara Spawn Peak. Við erum með eitthvað jánum í liði líka. Ég er bjón. Ég er bara komin í alltaf á dreng. Þetta gæði í gluggan. Í litlaðarveginu. Hérna. Kannski ekki. Hann gefur vættur. Búin að vera. Ég er umlur. Hýttir maður. Þeir eru bara með... Ég vil að ég heyrði þeim bá með við mig, maður. Guður, þetta eru ykkur góði gurar. Bara góður í defense. Sláttur inn í attack. Líka þegar það eru oft við landamann á spánu, þeir segja allir bara ekki ferðast að spána, þetta eru ónýtt, sko. Hvað til svo mikið af múslim? Það bandar ekki náttúrulega að springja. Já, þetta var færri þá. Nei, þessum þeir flóttamenn. Bandaríkjamenn ætti bara að taka við þeim. Fjandina. Ættu bara útrýmið þetta lið, bara henda nokkrum kjarnorku sprengjum að niður. Án djúks, bara veist að við þetta allt hér. Ég meina, leiðu við erum búin að útrýma það þarna í Asím, þá bara byrjuðum við að bara tína það off bara hérna í
Svo segja Þeir eru að plana eitthvað sko, þeir eru að dreifa sig út allt, öll lönd. planið var það Flýja löndi sín. að það stendur í kórunum Þeir eru að plana eitthvað sko. að þeir eru að innpynta sig í Evrópu og taka það þannig innanfrá. Já. Eiga bara einhver 30 börn. Svo gott að vera múslimi svo vill þetta leik ekkert verið í löndunum sín. Svo Írak og Íran og allt þetta kjata. Hversu lengi þú á Íslandi að verða að sprengja á það fólkum Bandaríkjunum? Það er ekkert verið að sprengja núna. Það er að fara að C4 kill. Það er bara að fóra kill. Maður sjá hvað er það? Svona. Það er pottitt að rossa bara að koma sko. Jep. Lobbyglugganum. Glugginn inn á. Lobby held ég. Myndalóðum. Það er ekki til lobby, ég er með lobbymyndan þá. Hann Hver á búið þessi hólfinu? húrunni. Gaur inn að mér. Plantar. Báðir inn. Bagdesk. Enda að planta það. Nei, þetta er bara, við veit sér vægt að drepa Það hann. er tjópið það. Seinast Down. þegar ég er í reception uppi. Eða office. Hvað bokkan er það? Hallway. Hvað hólum? Þarna. Já, meeting. Já. Hann var inn á sæt allan... Nei, hann var inn á sæt allan tíman. Ég var að horfa að killka mig. Kjaftaði. Burger Collot. Ég var myndaðal á honum líka sko. Það var 8-0 þessi gæi. Það er í portina fyrir smörf. Ekki porta því fyrir Burger Collot. Hólfið. Og hann er bara inn á sæt allan tíman á cam. Getur beðið með að searcha í það að fólkast. Skýta.
Ég fann þýðinguna, svona. Fannstu hvað þýðingu? Algeria, Desire og... Já. Já, ég ætla að vona að þeir fara bara að grýta út þessum múslimum út núna, sko. Það er ógeðslega þreytt. Þeir eru nú byrjaðar að senda tilbaka allt sem að kemur núna. Við erum ekki að taka fleira öðrum, sko. Nei, það var bara seint þetta. Nei, við erum þetta mjög fljótir í þessu. Og núna munum við byrja að senda út allt ógeðslega liðið sem að gera eitthvað þessar. Já, býð eftir því bara. Það er einu lið. Mér veist það eins og ætti að vera bara börn, þú veist, undir 14 ára eitthvað mætti vera þetta og konur, hitt bara út. Nei, ég var alveg sáttur við það maður að maður með fjölskyld og krakka myndi alveg vera með þetta. Nei. En að fara þetta upp á Ásbrú, þá eru bara svona 500 kallmenn bara þarna í hópi bara eitthvað. Ég veit það. Ógeðsleg fyrirbæri. Það er ógeðslegt. Ógeðslegt, sko. Og líka þessi Senegalar, þeir eru það eru mestu nauðgararnir, sko. Já. Þeir nauðgararnir. Jöp. Það ætti bara að gera svo í Írlandi. Já, bara prótesta og drepa allt þetta lið. Já, það gæði þetta, sko. Þeir eru byrjað að flýja landi, sko. Ég veit það. Já. Hvað, skemmtir þið það? Þú veist, ég er bara með healthy poops. Balú er með bidet. Æ, þú skæðis. Blasta sjálf mér raskati. Ándjúks. Ég er líka með på deg. Já. Hund? Það þú veist með. Sjá þessa skó hjá Auðismanna. Nei. Já, ekki svona. Hvað er hinleikurinn á RÚV 1 eða? Já, byggja. Djöfull er í sveittir maður. Ég nenni ekki að vera þakklátur í 2 daga í röð, sko. Kannski læra eitthvað. Inga systir er með búdei. Já, keypti svona slingu sem hún sprautar yfir raskat þessu. Er það ekki fast? Hún keypti það í Tælandi. Þarf hún þá að nota slöngun og einu á raskat? Já, glenna raskat á þessu. Já, örugglega. Új, það er ekkert næs. Það var bara að koma út á klostinni. Og þá bara... Skvörti sér í mig. Og það er bara böni í bossan. Böi. Böni. Þá var maður bara að skeina sér einu sinni, fyrir að vatna. Já, ég hef aldrei drullað svolítið. Ekki heldur. Mikki myndi skýta þannig að það myndi fara í þetta drast. Það myndi bara smeta meiri skýt upp í raskatu á hann. Ándjúks. Örugglega. Er það hvað það Barbie steganball á? Ég með pípara. Pípara, sko. Ámar hvað vera kæt, veist það umöldið nefni, sko. Sterti því bara, spila bara eitthvað. Já, hendur í þorn síðan. Það er easy að taka á veggnum, sko. Þú bara hann að byggja að brjála, sko. Það var hrindið að vera kæt að það, sko. Sjá svo skó sem eðis maður er í. Nei?
Ísland var ekki komist á þetta HM sko. Það galið sko. Bara léleg. Já. Cancelaði hann glugga hjá þér hann. Akkur ekki bara öll liðið á hann? Nei, ekki cancelaði þetta. Það er mjög. Þarf ekkert að kassa það gluggan. Myrði hann bara. Það er bara enginn að róma. Þú cancelaði líka. Þú ert bara svo burger tímmitinur okkar sem voru að spila casual. Þegar ég bara dippa á þér, ég er búinn að cancela. Grill. 2 Pussar, 2 Og hann drá mig. Down. Dánum. Fekk Svenni bara leifannar. Leifan. 2 úti. Já, 2 út. Það hefur verið opið, þá hefur maður getað kontesta eða casual þar. Drone hacked. Þetta er drone að býta. Sami er ömuleg. Opniði britsið. Drone. Já, það er opið. Ég held bara að vera að píka gluggan sko. Drone hacked. Komur í þarna Games. games. Hann er að menni. Nei, hann eitt á P. Þetta Ó, pingil! Er hann heyrnarlaus? Það er svo lélegur. Var það með klott stormkill eða? Já. Nei, hó! Var ég líka með klötsmynda að læra hann. Tvö assist og 1 kill, fíla það. Varstu líka með klöts... Castle? Nei. Er ekki að banna Castle sem teammate? Dukes. Solid. Ég bannaði solid. Þið bunniði kasselin, hvað er það að tala um? Takk. Bara takk. Hva? Nei, takk! Ói. Vil ég fara upp? Ekki ég vilja það með kæring, það veitir mig. Frekar þetta í partyrúm, sko. Ekki partí, fyrir niður, bedroom. Já. Til að taka púlsinn á þetta, reyna þetta einu svona. Þú veit bara svona 0% líkar þarna. Ég veit það. Það er hann þá 0%. Þú höfðu makkanum gamall. Bara sexy. Er hann í, já þessi hver hana, feiti? Já. Fyndi? Ógeðslega fyndið að hann með Eiðismári sem er með hann manna í... Þeir eru jafn gamlir eða? Nei. Eiðismári var ennþá að spila hann á landslunum. Þetta Max að hann var hann feitur. Hann bara hefur séð sjálf á það. Og þeir eru núna saman í restina þarna. Hann var svona orðið fylgir í endan Eiðismári. Nei, þú sér það í sjónvarpinu, en ég sá all landslið, ég var í Keflavík-hótelinu. Hann er fucking tágrannur, sko. Keflavík Ég segja þegar hann var að spila. Já, þeir voru að spila þá. Hann var feitur. Nei, ég veist með við hina gæðina, já. Já. En Auðvitað með við hina gæðina. feitur, nei. Grætti ég að vera með að við ykkur að venjulega.
bara að vera hlunkurinn á vellinum, þú veist, þegar maður sá hann í alvöruna og bara ekki fýta á hann, sko. Ekki fýta á hann. Fíla það? Það kom hingað. Tjóðlinn maður. Hann nær mér ekki. Ég glatar. Oh my god. Ég við farin. Í glugganum, í bathroom. Æ, hann var að horfa hingað. Asmaður. Hvað er inn á, sko? Ræðum það gaur að hægra mig við, örugglega. Já, erum. Ég sá hann skjótt úr byssinu. Hann er með 2 þorn í pocketinu. Skjóttu! Það sá hausinn hann! Hvernig virkar þetta bara, með Burger Place? Fór okkur í kakkan, hann var okkur down, sko. Það var doppel. Já, það er fínt grann. Hvað er hann að horfa? Guður það álega. Ó, henni hýtt hann. Nei. Heyrðu það? Óh! Fann að finka það. Nei. Þurfum allan að upp. Nei, menn það kom bara allir. Þetta maður ekki að drepa það, sko. Þurfum samt upp. Maður fucking glataði púls. Við þurfum eitthvað með rotate. Tuboró. Ég hendi bara eigar á hann. Hvað er ég með á honum? Ég veit það ekki. Já, hvað getur við gert að rotate með eigur? Please segja mér sem er skópa á honum. Jöp. Hvernig með Justin gæðan? Þeir voru hlupið þetta í gegn fjandinn hefða. Það ekki haglar líka? Bara trist og pimmist líka að rotate er next level crits. Hann var það. Next level cringe.
Hoppað inn í garats. Það er hann hoppaði hérna. Hoppað inn? Já, ég held að. Nei, ég er að fylgjast með gluggunum hérna. Já, ok, hann hoppaði. Ég draf gæðan sem hoppaði hérna hinum eins. Já. Það er drón hérna niður í kurl. Targetaði bara Deimos. Brother. Hvað er hann? Hann er grats úti. Hann er glugganum sem ég draf inn. Hann fyrir niður, Hann fyrir hurðinni í grats niðri. Hurðinni í grats niðri. Hurð. Það er annar þarna niðri. Ég leti finka og beið bara eftir mér. Já, flexing fórst þetta. Já, ég myndi gera það. God, ég áttast í nöyt, bruv. Stíðin. Já, hann hljóp upp og kom upp. Vertu upp á borðinu, haltu hærra einhver. Nei. Jú, já. Er ekki að búast að kolluriðinu svona hátt uppi? Það er ekki mikið rats. Er þetta að horfa í gegnum þetta? Hvað er hann? Það kemur í grill. Búl. Ég er með hann á kam! Já, ok. Vá, ég nýmur. Hann er í playroom. Kemur hann. Krátsaði bak við deski. Þú veist, hefðklitsaði. Vá, hann skaut ekki. Hann er í grill. Nei. Hann kemur hann. Nei, ég skal ekki. Vá, hann starði á hann í svona 5 sekúndur. Þetta er rosa byssa. Ég fór hann í auðvitað, þú veist. Þetta er góð byssa. Fiskist í nótaransk. Hæ? Já, ég átti með hinna. Hún er glötuð. Það var black ice á henni. Sjá höndamagn með hennar kalkunháls. Já, ok. Hver er besti lýsarinn? Er hann að lýsa núna eða? Hann er besti lýsarinn. Nei. Hötti Magnússon. Á RÚV? Bara besti lýsar á tíma, það er ekki höndamagn. Ef þú ert að fara að segja Bjarni Ben, þá máttu... Bjarni Ben? Bjarni Ben! Er það Bjarni Ben? Finnst þér hann að vera góður eða? Gummi Ben? Já. Geggjaður. Guð, almáttugur. Hötti er betri. Besti er samt hérna Hemmi Gunn, sko. Já, hann Hemmi var bara Gunn var hann dýr ekki að ára en ég lýsa? fættist. Hann var að lýsa bara á 1980 eða eitthvað sko. Svo var blind fullir í setin alltaf. Hann bara alkoholisti. Kom endur sín í hvað hann bara Ég skúrði annað mark! Ég er að hella mér annar bjóri þetta. Nei, og svo í hálfleik þá var bara enginn að lýsa. Það er tók hún úr setinu. Ég er legend. Þú ert að segja eitthvað fyllibiti sé legend. Já, þetta er Hemmi Gunn að ekki vera legend. Nei, bara fyllibita. Það var legend. Þetta var bara faðir allra á Íslandi. Það var bara faðir allra. Geggjaða þætti með Ég man eftir að horfa á það þegar ég var yngri, sko. Já, ég elskaði hann, sko. Elskaði hann margir. Hann var löngu hættur að drekka á Íslandi, sko. Hann var alltaf blindfullur í Tælandi. Faldi að þú veist að vera hættur að drekka, sko. Fór til Tæland þennan á millið í tjabba. Dós á það, blindfullur og ógeðslegur. Hann kallaði Rambo þegar hann skeitt á gólfið. Þeir vildi ekki sjá Íslendinga á hótelinu við tælninginu út af þeir heldur með skeitt allar á gólfið. Það er maður gunn, ég er ekkert eitthvað.
Hommar og hopp út af einhver rætt, sko. Hann hægra minn. Ég dám. Ég með það. Hann var hægra minn í gluggunni, sko. Hvernig hann dó eitthvað neytinni, sko. Hann er ennþá þarna, sko. Já, hann er bara fastur, sko. Er það neytingull? Nei. Það er með það, maður. Hann droppaði í þér. Hún gæti ekki þér. Ok, yellowsters. Jælla. Veit ég. Þeir. Ég veit það. Það er einn í piano. Hann er rætt. Skuttmyndan hún síðan. Gurn í bathroom líka, Það sko. stendur hérna á fín. Æ, hann var í hóluna þarna. Hann er með hólu, liggur. Svenni. Hvar? Tim, eitthvað á bathroom. Þið eru bathroom ploffaðan. Hóla niður í vinstra meginn. Ha? Ok, hann var fucking vík, sko. Þetta er seg. Nei! Fucking Capcom, maður. Það er eitthvað kakkan hann. Ég sá þetta í Capcom, maður. Ég hakkaði eitt, maður. Það fór einn í Capcom, ykkur. Dammit, maður. Hvernig sá ég þetta ekki? Takk hann leik fyrir það. Hvernig dó hann eitthvað neytin? Ég neytaði í hotnið, sko. Ekki hefur minn, tókst ekki bara headset og svo droppaði hann. Já, hann var svona ennþá þarna, sko. Eftir ég neytaði. Já, ég sá hann láta hann eins og eitthvað kundað, sko. Hver var það? Var þetta ekki Vætjól? Ég veit það ekki. Þeir fara niður. Ég held það bara upp hínu minn, sko. Ég held ekki. Það bönnið ekki ramen, sko. Sjáum til. Það taka bara áttur. Nú tekur Capcom, sko. Já, ég sá gleyndið sem hann í síðasta lóti. Ég passi upp á það núna. Hvernig virkaði eiginlega þessi ramasjól? Rafmaks mótorinn. Nei, Minni bara- með þér fyrir að hjóla. Þarfst ekki að hjóla? Jú, bara höfum við hraðast. Við erum niður eða. Það er niður. Það er alltaf að vera að stela svo út sjólum. Já. Ég held að það sé bara vest starf að búa á Íslandi er okkur ásprú. Það er fátækir ógslið dópistur Íslandingar þarna og hitt múslamatar alltaf þarna. Það verður ekki Green Bay hana. Á, djúks. Svo veðrið er alltaf viðbjörn á veturinn, sko. Gaurið það uppi. Verið með mute. Þetta er reinforced. Hvað
Hvað er það allt kappinu líður? Það er komið ringin, hann er hjá Shark. Dippaði niður. Entry denial device triggered. Hann er hana. Hvað er þarna? Uppi en niðri. Shark. Uppi. Gauð, það eru 36 sko. Já, ég er að drófa. Hónda. Vertu uppi, vertu uppi. Löngu búinn að drópa. Í maður. Klóstunum. Uppi. Uppi. Droppar hats. Bang. Nei, það er ekkert alveg. Já, drópaði! Nei, þetta kom á löngu dautt. Hvað var hann mikið líf? Hvernig 100. fokk dó ég? Í alvörunni. Á, 90, skiljum við. Ó, hefði ég drepið hingan og var það unnið. Ég átti að drepa Valkarina sko. Hvaða celeb er á Argentínu Alsír? Svenna veit hvað það er. Síðan. Nei. Bandarískur. Tom Cruise. George Kittle. Næsti. Christian McCaffrey. Nei, hann er ekki saman liði. Það var ekki saman lið. Já, ég vissi að það var að tala um Kelsey. þannig feldóti. Mahomes. Næsti. Já, Mahomes. Það var að koma upp núna hjá mér. Fucking ógslið. Engin seleb. Nei, ég náðu að gíska. Engin celeb. Ógslið rotta. Baldur Casey. Nei. Bara þegar Casey að með kills Harry. Veitir hver er þetta? Er það Lion Messi? Ekki, já. Ég held að hann var í bandaræksliðinu. Já, guð, það var ekki sem að sagði mér það. Ég las það ykkur staðar. Ég sagði það. Svo ekki. Þú veist að þið fór að plata mig aftur, ég hafði verið aðeins þroskaður. Ég vissi að þú myndi segja eitthvað við þessu sko. Gett alvarlegur, já, var ekkur. Já, það var ekki sem sagði frá því, sko. Klass. Það er nómat. Já. Er þið með Kapkan eða eitthvað? Get ég hakkað Þorn? Það er aðeins sjöldan og klass. Nei, alltaf. Hvað var hann að fara inn í fucking
hvað sem þið er. Gauður inn í fucking partyroom, sko. Eða hvað sem þið er. Það er leiðilega aðeins maður fær ekki fríbís. Nánast í klassina, sko. Hvar á? Var í glugganum. Stíðunum Baldur í Graz og hana. Valkari var ekki staðar í Graz. Kom nörgulega inn á. Nú námöndu. Hann er inn á sætin á A. Vói, dónust ég á pæp hérna maður. Djöðl myrt í klassana maður. Ég skaut nómöndu bara í skjöldin og hvernig ég gert neitt. Skil ekki á kveiting á rafmagninu, sko. Það er ekki breytt með þetta, sko. Hún var bara kukt, my boy. Fá maður takk. Það er sárt. Ben. Slátrum uppi núna bara. Ég baldi ekki til að leita sér í kapkan aftur, sko. Ég ætla að ræna þessi núna, sko. Ertu bara Paula Main? Jöp. Hvað, ef Ísland væri HM, myndi þið borga svona 200-300 skall fyrir miða? Ábygglega. Og það er bara miðinn, sko, síðan bara 300-400-500 skall fyrir hótel og flughanga. Það er ógeðslega dýrt að vera í Bandaríkjunum, sko. Ekki mjút, hvað er ég að fara að fucka drónast? Það er þetta glugganum það svona. Fyrir þér að stela. Er þið ekki með kapkan? Stilu bara Þorni. Já, ekki er það á. Að finna þessi valkari mynda á líka. Já. Ég er líka með fucka drónsk. Það er bandtrykka. Ég get neitt hann. Já, ég er með fucka drónika. Býta eins, býta eins. Það eru tveir hérna, sko. Draf hana. Gæla. Tveir inn í baðherbygginu. Já, ég ætla að setja fucka dróna í baðherbyggi. Gaur í yellow líka. Gæla.
Hvað er gæi í yellow? Já. Í stíðunum? Já. Hinn er side. Jep, hann er side. Finn side betur vinstri. Nei, það er þið. T3 on side. Finn á A. Betur. Hann er lélegur. Side, ég er ekki búinn að fylgja með skórun, ég er 9-5. Þetta er leikur. Við erum bara 4, 1-0-6 hjá okkur. Hann er ömurlegur, ég er búinn að spekka hann nokkur sinni, sko. Hvað erum við með bronska í liði? Brons 4 líka, sko. Þetta er bara copper, gæi. Já. Hann er ábyggilega að kjúa með þessum bestin. Nafn. Það var svo krúttilt lobby, ég var til að gleypa það bara. Ógeðslega kyrlið. Sjá Messi. Messi að fara að kömmi yfir og alltaf. Hann sé bara Hawks og Sonny. Já. Það var okkar maður líka á United. Hann var bara sitja og skalla. Er Messi 1.85? Já. 1.65. Messi er fengið dvergur. Hann er svona mikkalegur. Nei, ég held að hann sé 1.75 eða eitthvað. Hann er sipstóri ég og ballað, sko. Hann er 1.68. Já. 1.69. Já. Já, ég sé það núna. Þannig ef Mikki fyrir skónum þá er hann bara svipastór. Já, bara það heldur sér stærri en ég. Þú mátt voru graðir í píanóð, sko. Já. Þegar ég var að setja trapp þar, heldur þið með eitthvað Ég að dróna. Set trapp svona hér. Ekki sjá það. Þetta er fóst. Yes sir. Hún er, ég myndi segja hún sé vannmættin. Ég er búinn að slóðra með henni, sko. Hann er kill. Þetta er hins. Bombing. Jú, já, baktur. Klótsróm á mér á bokkinn, sko. Það er samt ekkert í yellow, sko. Já, hann með barb og þornar. Hoppa hann inn? Nei. Bara úti. Það er úti í britsin. Ég veit ekki hvort það er opið. Yellow. Er britsið opið það? Ég veit það ekki. Nei. Æ, ég er niður í mig. Hann er á sótum þessu. Þetta er þá. Er ég bara að róma á ballú. Það senast er Nomad. Það ekki. Frapan hinn, já. Já, það senast er Nomad. Ég held hann að vera með klass. Lítið er loka. Farið upp í. Við erum 4. Það spilaði þarna. Það er líka fint. Það er ok.
ekki að prófa. Það hann var þá búinn að dána þess að dó strax. Nei, hver með hnífinn, bruv? Ég sé engan hníf. Nei. Mikki, herði, ég á toppnum, ég þarf að henda mér í kakkan right now. 24. Hvað ekki? 27. Það er alltaf 3 meira en ég, sko. Fóst beint í að henda í chatti. Tísa grímin, við erum á YouTube. Hann skulda bara pening fyrir að vera ekki að horfa á þetta. Alveg á ammali í dag, þannig ég reikna með hann ekkert að horfa á þig. Hvað, fann hann á loksa ríðin eða? Hann örugglega eitthvað djöfla stafinn núna, já. Já, ég þurfti að ammælisleikja hann nóttina. Ég þurfti að ammælisleikja hann. Það er algjörsk. Hvað, ég hef kallt svolítið síðan ammæli. Smá sísi. Já, hann á ekkert ammæli. Hún á ammæli. Já. Ég fekk líka alltaf einhald síðan ammæli. Þú vill alltaf láta pegga þig. Please pegga mig, ég ammali. Búlgraður. Síðan var einhvern veginn að bolli með bara reynbarið þessan. Næ? Sætt. Það vorkindi mér. Ok, það eru 2 siljugar í hinliðinu. Þetta er líka seljum að vinna. Hvað maður verður það? Þetta er Calypso. Nei, ég er ekki komið. Það var að fara mýga og... Nei, það var maður fjóð og kemur... Það var þessi... Við erum með defense. Já, þessari er úttíma. Hvað, ætlar ekkert að sturta á þér hendurnar? Hann þrýfur aldrei á sér hendurna Það er skítugasti gæði sem ég þekki, sko. Pældi í, hann er búinn að fara með okkur á klosti svona milljón sunnum. Ég hef aldrei heyrt hann kveikja á vaskunum. Ógeðslega gæði, sko. Það er fucking nasty, sko. Duka pay. Með sólun á. Nei, ég ætla bara að tjekka hvort það væri betra. Ég man það ekki, sko. Er sjólan eitthvað góð á hana? Ætti ég að breyta sjólu? Nei, þetta er líka luti sjóla, sko. Já, maður myndi kannski hendi sjólu og maður væri með betri fokkin secondary líka. Já. Klá. Nei. Mér langar til kaffi. Hvernig var rópið á hann í fór? Heyrðu það? Það ekki. Hvað sagði Svenni? Ekki. Bara heyrðu það ekki. Ok. Ég er bara ekkert að leitast eftir rópunniðinu, sko. Sagði hann eitthvað, aðeins? Já. Já. Her er á YouTube-klippuna, ekki smá. Það er bara enginn búinn að reyna forsa. Þeir eru bara að kvitta. Þeir eru 4. Hann er komin aftur. Nei. Hann er komin aftur. Já. Nei, því. Ég var að reyna fyrst piano. Pakkaði hann með róm. Hvað er tíminn snar, eða? Jón Snar hjá hann. Nei, ég glemtist þetta C4.
Baldi bara chillin þegar það var að kvitta. Droppaði, skjöld. Já, hann droppaði. Víst. Droppaði hvað? Nei, nút. Ekki skælir. Nei, ekki skælega, þetta er það nút. Skælætar. Upp skælir þetta. Dead. Get eitthvað síðan þetta. Upp skælir. Skælæt. Ískaldur, bara ætlaði að láta okkur 2 eftir. Svenni? Hvað meinar ég? Myrtan? Píkan í Skylight, stóra heldur. Já, þetta er gott angel til að píka þarna. Spurðu bara snakk. Þetta er gott engul, sko. Það er auðvitað að dreipa það. Líka hínum yfir. Já, það er að hata. Alltaf dreipar. Maður á ekki að píka þarna í hotnin, sko. Nei. Gekkja á fyrstu myndinni minni. Sín og þungriðsliði mín. Minnum á það að taka Býtu, Kitchen. Hey. Mætti halda bara að vera með íbáfinn og parataps á standby líka. Hver er fyrsti leikmann til að spila á 6 HM? Messi. 6 Já, hámenn. hann var að setja hann. Nei. Ói, þú ert alltaf... Ég ætla að mjúta Balú. Þetta gengur ekki lengur. Hver er fyrsti leikmann til að Hvað, spila á ertu bara komin í 5 mínútur eða? Nei. Hann Þeir eru ennþá bara á rángstæður. miðjunni hjá mér, sko. Hann er rángstæður, það skilur ekki máli. Þá setja núna mér ókíslið í bala. Hann er rángstæður, þið var það eitthvað. Já, brann það bara spoilaði þar bara. Það er bara spoil eftir spoil eftir spoil eftir spoil. Jep. Það var nú tæft. Nei. Hann var svo gamall. 46 ára sinni. Nei, 39 ára. Það hafa þetta unreinforced hérna. Já. Hvað? Hóluna hérna, í byggri. Já. Það er ekki smá hóla. Ramen. Ó, mjög smól. Ég var á hlaða. Við komum niður í bakery. Komin inn í smól. Hættu við það. Við erum komin áttur í smól. Það er sikkert. Annar bara. Nei, ekki. Hinn er bara uppi sko í rami. Frís. Hann droppaði! Ég veit ekki hvað ástu að tala um. Ég sé ekki að hann droppa. Heyrið þér í honum? Nei. Heyrðu, Alsi var að skora. Ég ætla að fara að kolla frís en þá bara ekki, neða, þá upp. Dirksen Alsitt Algeria. Já, hvernig segir maður Algeria á íslensku? Algeria.
Já, á íslensku. Algería. Alsír. 1-0, ég sá ekki markið, sko. Ég sá það. Tjabi Það að er sitja. ekki bara komið hjá mér. Horfum á það. Hann er rángstæður. Nei. Nei. Jú, ég held að. Af hverju var Red Opel líka að hægra megin? Það er alltaf að megin. Það er eitthvað að sleppa að opna það, sko. Ég held að spila upp í, sko. Það er ekki, er það kannski ekki rángstæða? Jú, þetta er rángstæða. Og ert að úkslið bara. Ég er Hvað meinarðu? svona 3 mínútum undir eftir Þið fáið þér. þetta Hann var að sjálfur, skora. Já, heyrðu, það er bara þér að kenna, sko, að vera einhverjum 2 mínútum eftir. Hvað? Ég er búinn að refressa þetta, sko. Horfðu á sjór símansappi. Ég er að refressa það. Ég er að sjá síðansafinu. Í símanum? Nei, sjáfinu. Hvað ertu núna? Ég er 8.30. 8.50, 8.51, 8.52. Ég er með svo lélegt Wi-Fi inn í herbyggi, sko. Lækkaði í þessu sveit. Heyri bara einhvern ormslef. Þú mátt alveg láta mig vita þegar ball og kollar eitthvað út. Ég heyri ekkert í hann. Þegir. Þú elskar þetta? Nei, já. Ótt að láta vita að ball og kollar eitthvað út. Hver er þessi balló? Ég veit ekki bara að tella. Fíla það. Ég er ass í þessum leik. Þetta er inn. Vartur út. Erum við með bakery hérna? Já. Rámur uppi, sko. Já. Það eru 3 í bakari. Það er gæði hérna á mér. Ég veit ekki hvað það heitir. Hann er hérna á mér. Rámur uppi í glugganum, sko. Veistu hvað þetta er? Fór niður White, held ég. Senast uppi á Mikka. Já. Uppi á Mikka. Nei, hann er 20 eða 30. Hann kemur niður White. Hann er með 1 held bara eftir, sko. Headshot. White. Kemur Christmas. Já, hann. Nei, þú ert að horfa á White, hann er Christmas. Hann er Eiríks þar hjá bar. Já, Bránstæðs þar. Heldur hann bara upp eða? Nei, hann er að pússa núna nýri. Fyrir G. Er það vík? Já, 15 núna. Nei, hvað er 1 held bara mikið? 50. 1? Já, svona 45 á píða, sko. Skilur ekki málið að It don't matter. Hvað mennur 1 health bara? 1 til 10? 1 svona, 1 bar? Nei. 50, 50 og síðan 25, sér bara þarna vinstra megin. Þú veist það er 50, 50 og síðan fyrir eftir hvað Já, 50 á píða. þú ert. It don't matter. Já, hann er offside með hérna hnénu. Já. Öxlinn ekki tekið með í þessu, eða? Jú. Já, hann var náttúrulega öxlinn líka. Jú,
hafa tekið Bara ekki öxlina á Messi. höndin, sko. Já. Öxlina var líka innfyrir. Ég held að það væri bara lappirna fyrstir í offside. Þetta er honum svo eitthvað technical núna, sko. Allt nema hendunar. Mátt skora með öxlinni. Nei, ég er að tala um offside-ið. Já, ég er að segja það. Það er alltaf verið hann. Það er aldrei verið bara fætinum, sko. Það er bara allt sem getur skoða með. Hvernig heldur að dómararnir voru eitthvað að sjá það maður? Ég sáu bara einhvað. Þau voru ekkert bara að horfa á lappina, sko. Ekki? Nei. Það var líka alltaf benefit of the doubt, sko. Það var líka skemmtilega, sko. Það er skemmtilega fyrir að einhverja kólrángstæður og skóla. Já, það var gaman. Hvað, gerði það einhvern tíma þegar þetta var ekki komið inn? Ógeðslegt. Já. Bara, þú veist, 2 metrar og bara, já, hann sá það ekki. Fannst það ekki skemmtilega? Rángstæðan, nei. Ertu sáttur með varið? Ég er sáttur með rángstuðu var, ég er ekki sáttur með venjulegt var, sko. Þú veist, eitthvað brot og eitthvað annað byrð. Byrju, hvað er notað, hann brot var bara núna bara daglega í FIFA? Já, bara, þú veist, eða víti og dómari dæmir ekki og, þú veist, láta hann skoða það. Eða, þú veist, hann átti að fara rautt, láta hann skoða, þólið það ekki. En mér finnst alltaf lægi að við notum ekki rángstuðu. Ég sá að það var víti og hún tjekka á því og dan samt ekki víti. Já, það er ekki, sko. Vorum að horfa saman á þetta? Ég veit það. Ekki mikið. Má maður aðeins. Það galletti maður fyrir Ég er með 3. Það var gæja að það, sko. Mér er þetta. Einhver. Já, Griffith bara búinn að hoppa niður. Já, það er bara 2 konur niður. Piano clear, bruv. Klingi í Valskari. Nú svarði tón. Hryggi aftur í Valskari. Gabo. Ég hringja í kaffinu. Já. Hringdi bara í Valskari. Hættu, hvað varst það? Þetta var rosalegt. Ég heyrði í Valskirinn út og hringdi inn í hana, sko. Ég myrst hann í white. Ég var bara að spamma Val, sko. Hringdi hérna. Þannig að markaðsmásunni frá Lionel Messi. Hvað hætti þessu? Veistu að það var Messi? Ég bara sá hann var að fá boltan. Þetta var hammer. Þetta var hammer. Fylgða flott mark með þær. Hann er ógíslegur. Hvað er hann spilað sem Kam með það? Já, það er svona Kam second striker. Það var gaman að kanta hann með það. Já. Það marlaði hann þinn. Akkur er markvarður með einhverja grímu? Af hverju eru leikmenn með grímen stundum? Ég var að spyrja það þessi í gær og þú svaraði ekki. Nei, jú, í gær.
Hann Stundum er er eitthvað brotin kjálkabrotin eða eitthvað. Ekki kjálkabrotin. Þessi lítur Nei, hann var með svona skakt, hann var með svona hálft yfir eitt svona einu Er það Mexíkón? Nei, ekki Mexíkón. Það er stundum bara brotið augnbeinið eða eitthvað með, brotið niður eða eitthvað. Notaði gríma. Þessi eru verið kjálkabrotin eða eitthvað, sko. Skrítin gríma, sko. Já, nema hann hafa verið bara í facelift. Já. Erum með gói. Þetta var marg. Ef að gera plantið okkur í baki, eða? Nei. Jú, ég ætla alltaf að fara að loka. Má ég það? Bara vinnum í það sama, þetta bara virkaði fínt sem við gerum á það. Já, það var ekki kukkuð nú. Þeir þurfa að sanna því, sko. Sko er eftir í rópa á hann og fór að segja bjór, fór aftur hann að gang, það var ennþá tungslíkt. Ná. Já, og hann bara hoppaði inn. Þetta er einhverjum nórar, sko. Gerum við það bara líka? Fengi í fornina. Eitthvað niður í. Veistu hver á hann er eða? Með að planta? Eitthvað í white. Annar í white. Ég ringi síðast að. Hann var á mér! Hann var ekki væt. Þannig að kælen... Hann er dán. Hann var í white, sagði ég. Já, það voru 3 í væt þá. Já. Við drápum báða, hvað meinar við? Það var auðvitað seinast þegar þá koma á white líka. Já. Það voru 3 í væt. Já, ég var bara að taka pisluna, sko, svo kom hann í bakið að mér. Skilja okkur í þessi gæja bunni, ykkur dokkabi. 21 stík. Bro, það voru burger. Já, 24. Hvað er Svenni? Ég fekk... Það meira enn ég held ég. Nei, ég fekk 21. Sama ég bara. Eitt leiku þá er ég komin í platt 4. Nei, ekki mjög. Hardcore þetta með eitthvað beinum. Þetta er ábyggilega 2 í viðbútt. Var vodka í þessari samloka til 3 ganna maður. Djóks fáðu meira tónfisk. Herri, ég var að fá Animated Colorful Dance. Hvað er það? Sjá, fljótur mikið. Það er Algarí að vera að skora. Jep. Gekkja mark. Teka það bara. Herri, tíminn sem mér í heilið núna. Ekki? Þetta er einhver hommabissa, þetta er eitthvað sem þú mútu vilja, sko. Ég notaði þessa byssu á þarna nómöndina. Fikk bara vennilega pakka, sko. Já, og ég sagði það nú ekki, ég sagði bara ég nota nómöndina. Ég var bara að segja að ég veit ekkert hvort það sé eitthvað spes skinn, sko. Þetta er bara alphabet skin. Ég er þetta í Monty. Gunnum bara Monty eins. Herra, við fyrir upp, það bönnuðu ekki svona. Já. Nei, einhver annar var að taka. Það var ég. Mikið kæt. Nei. Það leiðis. Ég var slátur túpar á hann. Þú ert kætinn, sko. Þú ert kæt. Þetta er bala.
Herri, ég ætla að tappa hennar Balo Bay og XF Snow. Jep. Algjörir homar. Já, þá sett þá nazi-merki á vegginn. Tjóðið með síðan þá ungislir. Af hverju er það góður ennþá Balo? Ég veit ekki. Hvað hann er gamall? Hann er ekki 60 eða? 39. Hvað af hverju heldur hann endi í Saudi-Arabíu eða? Nei. Af hverju að fara til Saudi-Arabíu? Pening. Hann er rosa díl. Er ekki Ronaldo samt bara moldríkur áður en hann fór til Saudi-Arabíu? Jú. En núna er hann sko... Þarf hann meiri pening eða? Hann er biljardamerki núna sko. Já. Galið sko. Svona er bara ríka liðið, bara ekki úkið. Þetta er alltaf meira og meira. Eins og Mane. Já. Hann er liðið með Ronaldo. Já. Já. Hvað er það, ég kenni ekki að túpar á það? Gæði niður í blúan á glukkan. Dead. Opnuði? Já. Þeir eru með hombadrón maður. Ég reyndi mitt besta sko. Look at Snake döður. Það stánar Pelli. Hann nær mér ekki. Down. Ég veit, hann nær mér sem ekki. Laus. Já. Opsan. Ekki píkan. Are you mad? Ég er 20 á PS. Ég er 10 líka. Það er eitthvað undir þessu plant C4. Nei, ég er undir. Gratsfilmi hefur. Já. Hinn er í rappalega Hann er að opna hann að hægra megin. Ég sé hann. Ekki píkan. Ég dreip hann ef hann kemur upp. Ok, ég sé ekki. Hæ? Bomban er down. Flóris er 1 á B Flóris, hann er í bridgeinu. Bomban er down í Grats. Hann kemst ekkert inn í bridge sko. Þannig að... Víst, Hoppa hann er 20 OP. Ég held að það var ekki opið maður. Hvernig náða hann mér í bridge? Hann sá í bossan á mér. Hata þegar þið náðu ekki að halda bridgeinu sko. Hvað áttu að gera? Hann var að kæta neðan. Þetta fór allt í faggadróns. Hvernig þið banna? Snake. Eða Ram. Terror Snake. Snake. Eða Ram, ég veit það ekki. Fuck Ram. Hverjum ekki drill. Hverjum ekki drill. Hvað er Argentinliðið gamalt? 49. Eða frá hvað ár var stofnað að standa betri? Guð. 1988. Vitlaust. 1862.
Nei. 1800. Hvenær? 1942. 1800. 1869. 92. 63. Stendur aftur á búningunum. Ég sagði 62! Ég sagði 862 og þú bara sagðir ekki neitt. Það er ekki ég 9 og það bara Ég held að hann heyrði ekki hvað þú sagði þér eins og sko. Ég sagði 860 og þú sagði bara nei. Það er ekki 1900. Nei, Þú sagði 1862. Og þú bara, nei. Gaf sem ekki einu sinni í hugis, bara, oh my god. Ég hef ekki heyrt það. Ég heyrði sanna 69, það bara Alveg, ég var ekki sko. Það stendur aftan á búningunum, já. Takk til þetta síðan, ok. Nei, ég veit ekki hvað sem liðið eða landið. Hlýtur að vera fótboltaliðið. Fótboltaliðið er svona gamall, eða ekki? Fótboltaliðið er svona gamall. Já, fyrsta HM var 1930. En það voru Ólympíuleikar 28, Ólympíuleikar 24 með fótbolta. Hvenær var RÚV stofnað? Hvenær var RÚV stofnað mikið? Getur þú svarað? Fyrir 60 árum. 60 ár? Hvað er með árgerð? Það veit ég. Það var ekki 60 ár síðan RÚV var stofnað. Jú. 94 eða eitthvað? Stendur í sjónbröðu RÚV í 60 ár? Hver gerir það róm til því brú? Hver gerir þetta? Ló. Já, það. Það var upp í... Það er ekki sem er ekki forsað þetta. Þau gett hólfið það. Gauir, hvað er þessi sami að gera? Opna headset. Þú veit að það kemur ekki að main, Svenni. Hann leggur niður í main! Svenni, þetta er ekki púls! Ég sá það ekki. Gauir, ég kókt. Það voru svo margir þetta uppi. Niður í main og... Það liggur. Mótó. Deimos. Þau eru mót á það? Nei. Hvað eisa? Nei, fyrir. Þú varst í gunfight, man? Gæði var bara að púlsa þarna. Þú veist, hann var að púlsa Það voru svo stig. margir uppi. Ég var ekkert að púlsa stigan. Það voru 3 eða eitthvað uppi. Þetta er á ekki torp. Látum við eitthvað kemur í main, svo bara gaur niður í mig. Ég var bannað. Ég heyrði ekkert og sagði það. Ég var naglanlega barbi, sko. Já, ég var svo fokkin hrættur út af þess að Sami var bara að grensa fokkin loftið því ég var að reyna að C4. Það er ekki app. Herri strákar, þetta er last. Sem púlsi á þér, já. Alltaf því ég spila púls er ég bara fokkin ass. Það er ég að fara að spila boskina. Nei, ég Við erum fokk finna ekki síðan að það sem púlstrastlist uppi, sko. Þú voru ekki að spila boskina. Ég var ekkert að fylgjast með main, sko. Ég var að fylgjast með í kitchen. En maður sér alltaf að það er komað niður frá Red Dot. Gauir, stíin er ekki nálagt í að vera hliðin á kitchen, sko. Whatever, dude. Whatever, dude. Hann bara neitaði að kolla út að hann er komin í Bara staðan. að sjá víúið frá mér hvernig ég sá þið, sko. Það var svo verið að púlsa stiðan, sko. Já, ég leið og þú dóst maður, þá snýri ég mig að main. Það var bara árinni dó. Jöp. Ég sagði við bara þegar rándu byrjaði, haltu main. Já, við mig. Jöp. Já, með kakkan í. Það er sem að kakkan í. Já. Það heyrir maður að hliðin koma, sko.
Palló, reinforsaði þetta útveggin í Sisi. Ég er svo langt frá okkur. Þú varst hliðin á mér? Nei, ég er fucking mikil. Oh, fuck it, man. Ég náði perfect hildíðin í gær. Næ, ég núna? Nei. Fucking IQ 50. Så IQ för år. Já, ég veit ekki hvað mér vil. Þóra ekki að pussa þessu. Ace'n er Brýttu opið, allavega eða? 50, já, brýttu opið. Ace'n 50, hægra megin. Vinstra. Það var hægra. IQ í bak, construction. Hvar? Construction, IQ 50. Ekki kjúna. Ég er að horfa, þú veist, ég spytti í hausinn. Getur hún krossað yfir, eða? Er rotate? Kom baki að þér. Ég veit það, nei, ég held ekki. Hann er alveg að tíma. Það veit Liggjandi ekki að ég veist. Ég er með hann kemur í baki að Balló. Hann kemur í hurðuna. Hann er ennþá þarna. Bara býð eftir hann, maður. Ekki reyfa þig. Ég er ekki að það. Ég svo snúið því. Hurðinni. Ekki það, ja. Ég er ekki það. Ég er 0 confidence í closeness með þessu. Oh my god. Þetta var bara vinn-vinn, maður. Ef hann myndi fara í þig mikið, þá væri Balló með hann. Ég hitt hann alltaf búlutanum, sko. Já, þetta er bara slow fire. Já, það sem verið ekki að það púla upp tjátt í hana. Þú áttir að púla tjátt í. Já. Það hefur verið svolítið. Hvaða grím er þessi markmaði með? Ég hef aldrei séð þetta áður. Það er bara Google. Já. Hey Siri, what face mask is this Algerian goalkeeper using? Hún myndi örugglega að segja kneecap. This kneecap brace is used to help support the knee. Er ég að fara að monti það út og þú stallast stokkabeinu minni? Maður reyndar ekki. Landa mér í blackity beard. Ég var líka að fá elite skin fagnið, sko. Já, reyndar. Vinstra menn í brýtsinu. Ég sá bulletrið koma hægra menn. Seinast ég spekkaði maður, þá var hann vinstra meginn. Fór eiginlega til hægri. Það var því ég kökkaði Mikka í gær með eitthvað svona kollald. Hann er hægra meginn og sér kemur hann eitthvað allt annars að frá. Hver haldið að sé pabbi markmannsins í Algeríu? Al-Habsi. Nei. Muhammad Ali. Já, hérna, ég er með það. He fractured his jaw and chin, Balló. Sæll. Þetta er sonur Zinedine Zidane. Já, ég vissi það, sko. Þú veist ekki hvað það er, sannig? Nei. Hann heitir Lucas Zidane, Já. Hvað er hann í Algeríu? Er Zidane? Zidane er frá Algír. Új. Byrju, hvað er hann? Eitthvað royalty eða? Zidane er besti franski leikmaður í heimi, sko. Það er bara forever. Eða, þú veist, hann og Platini og Henry. Besti fyrir.
En, Þeir eru uppi. ég held líka Benzema, hann er líka bara allsýr, sko. Allir bestu frakkarnir eru ekkert frakkar, sko. Já, ég veit. Er ég fann 8 á þörmata og ég verið æs? Nei, það er grindar. Það er ís. Er eitthvað á vekkin, men? Ég veit ekki. Þeir eru mikið agjur. Já, ég ringi hann. Já, ég meina, ég get ekki grensað að sami hérna bara. Já. Var hann one tapped in the head? Nei, já. Ekkert á veggnum. Jú, það er eitthvað á veggnum. Kæta. Ég veit ekki, getur þú nærða pingan? Hann er í drónhólunni, sko. Ok, byrju. Það er að koma. Kastaði hægra meginn fyrst. Síðan vinstra meginn. Hann er að svara símanum. Ég get ekki drepið þessa fokkin sami. Þetta... Ég er að ringi það sami. Sami draf mig. Hann svaraði símanum. Nei. Græt. Ég var að segja hvort ég geti tapað brýtsið. Ég draf mig. Veitu hvað síðast þið er, eða? Ég ætla að hakka myndan og fara á Kems. Ég skil sem að vera með kæt líka, sko. Bótti kass eða eitthvað, sko. Hann er kass. Ói, ennum í sér að setja myndalega niður. Inn á. B. Kass. Þara. En það kann strax inn. Nei! Það var að hlaða! Ég var að spotta þar á miljón, sko. Hann var líka bara, hann var að tísa sífórum til tímanum. Ó, aftur, þetta er þriðja skipti. Jú, já. Dansa. 27. 27. Hann var vist 24. Já, ég veit 24. Ég er komin í... Emerald 4. Ég var 9 einar. Akkur fekk ég ekki 27. Vá, hvað það lélegt skot. Ég kom með slætsmeski en það baldir. Já. Já. Maður sjá, mér áttar 10 stig fót. En hvað get ekki sett á það? Búin að unlocka það? Hvað gerum við það? Ég veit ekki. Ég veit ekki. Í dag. Ja, það er kannski bara eftir season eða? Mæli. Jú, end of season stendur á þig. Já, til það gay. Já. Það er background end of season, þetta end of season og charm er end of season. Það er allt ekki. Þetta er lobby. Við erum bara að spila með Hank úr Resident Evil sinni.
York Wolfpack. Nei, hver hangir það stjól? Jonas Kennedy. Nei, það er ekki svo svart, gaur. Já. Sen er við að spila Hank Resident Evil. Er Hank mættur? Jep. Þú ert ekki búinn með Resident Evil 2, þú spilaðir ekki sem Hank. Er hann í því? Já, þetta er svona dækla DLC en samt partur af trófígætinu, eða trófídótinu. Já. Já, það er Mercenaries. Þið er alltaf ekki svo bal og klárar alltaf DLC-in, sko. Þarftu að gera það DLC-in í alvöru? Já, bara eitt. Þetta er rúglega sem að fylgdi rúglega bara á samt leiknum, sko. Já, það getur. Það er slótt. Þegar það er remaster leikið þá inklúdar DLC bara með, sko. Sjá Argentínu press og Messi bara eitthvað að rölda. Já, það var alltaf bara labbandi. Það hægt líka. Grillað, sko. Það er alveg useless í vörð, sko. Þessi er þarna, þeir eru boltan, hann er bara labbandi hliðina á honum. Ég veit það. Hvaða byll er það? Hann er bara conserva energy. Hann bara verið sér í mörg ár, sko. Ég veit það. Bara þetta var ennþá þegar hann var í Barcelona, sko. Já. Þess vegna getur hann ekki spila á kantinu lengur, sko. Bakurinn er bara alltaf frýr. Er ekkert að tapa á þessu varnarlega? Jú, en þú veist. Það geti alveg gert það 10 bara, sko. Í hvaða liðið er svona síðan? Hæ? Hann var í Real. Já, ok. Já, náttúrulega bara Það er með mjög... þegar hann var að þjálfa. Ég veit ekki hvert hann fór. Ég er að fara petsi, sko. Ég veit það. Það er klotts. Það er ekki búin að klikka. Ég er búin að gera það 4 sinnum. Það þurfti að vera með EMP-kurv. Er ég ekki verið að opna það? Hann bandi það... Nei. Ég get kannski komið til eitthvað, sko. Hann tók þetta. Mæni. Hann var upp í bakinu, Sólisen. Ekki hommisk. Það hann ekki til hugar. Hvað er þetta? Passa á glugganum maður. Já. Það er þess að 2 eftir, sko. Já, opna þetta bara, please. Hérna minn. Já, hérna minn. Þetta okkur get ekki sett á. Hvað er þetta fatlaður? Oh my god. Hvað er þetta að gera? Neðan á gröði. Sólis. Undir. Sólis það. Kids. Bakinn líka. Gaur, okkur virkar þetta ekki Claymore? Hann sér báð. Þetta er hann gott rætt, sko. Stundum verður að flýta sér. Ég þarf að gefa þetta aðeins tilbaka. Það gera fyrsta aðeins tilbaka, þú veist, þannig að það er rétt svo sjá í hann, sko.
Já, ég er að segja það fyrst aðeins tilbaka og síðan hinn svona, já, fyrir aftan. Ekkert með brjálæður. Aukast mjög. Hvað voru það að spila sem klass, eða? Nei. Nei. Það var mjög þránt hjá mér maður. Hvað var ekki þið minnum brjálæðir? Það var bara rótið á gæjanum og allir gæjanar á bekknum bara sko. Það núna út spila bra. Nú. En nú er steilað þetta niðri. Puffaði bara... þetta var viðbjöður. Þurrt veip. Það er svo vont. Þetta var aukastuna. Guldspjald líka. Ég man eftir að mér að kaulaða búða, maður bara brann í kjáttunum, sko. Þetta er bara þannig, sko. Ég man hjá mér, nei, djókir í fucking 12 ára. Já, hvað var ég 12 ára því ég bara veipaði? Og bara reykja sígarettur, fullar maður. Já, Ég hef bara aldrei reykt sígarettur, sko. Já, ennþá veip svona hlunk, sko. Ég langar að nota það, sko. Það er svo fyndi hvernig það var í gamla dag. Já, Maður rísa bara vél sko. rísa. Já. Svo var maður með auka gler og allt maður. Það var allt og fancy, sko. Það er bara sem stærri sem veipan var bara, varstu bara cool. Jep. Ég er Og með núna hlunk. er maður bara eitthvað... Viltu fá hlunkina? Það var cool. Nei. Fengið svona 10 ára gamalt að reyka upp í því. Ég gat ekki veipa, sko. Ég fekk svo mikið bakflæða þessu helviti maður. Ha? 2 jagerum. Hvað var ég að spila, maður? Hvað er það að gera? Bara brú. Ég er með fuckadróns. Þeir eru með opið hérna, veist. Þeir eru ekki bara í fórst á neitt, sko. Þannig séð, sko. Ég viffaði fucking drónin sko. Trættur með maður. Beitla hægri, hérna. Gaur. Beinti vinstri líka, og sköldur. Ég er að twitcha... Ég er að twitcha fucking... jager eða? Það er gaurinn á vinstra megin. Vinstra megin. Já, það er jager. Ég bara næ ekki að horfa að inn, maður. Það er jager. Það er jager. Tóka. Held ég, nei. Ég er að taka skjöldum. Það er þetta í hurðinni. Tók skjöldum. Ég ætla að fara í tár. Já. Hann er hardrætt. Guð, það gaur upp í tár. Ég er ekki með drón, sko. Ég þori ekki. Betur líka vinstra minn. Ég þori ekki upp. Ég er ekki með drón. Er einhver hægra megin, eða? Já, hægra minn. Söndi bara líka maður. Ég veit ekki hvort hann getur verið farinn. Hann liggur vinstra megin, sko. Ég ekki líka að kemur út. Það var bara gimmi. Nei, hann er ekki hægra minn. Hann er í hurðinni og brítsinni. Brítsinni Thunderbird í döðlur, sko. Já, hann var 20 HP eftir mig, sko. Hann er svona 160 á núna, sko. Kemur vinstra minn. Vinstra megin, hægra megin, Bríts. Búið að bá ekki haus á það, sko. Kemur það ekki haus. Æ, ég veit ekki. Oh my god, sko. Ég hata þetta svo mapp svo mikið, það er svo erfitt að tekka þetta. Þannig að...
Þetta er skinnið sem ég að nota á Nomad. Faggaskinnið. Já. Já, ég blakka í þessu sko. Ég líka, ég nota bara þetta í staðinn. En nei, gerum það ekki. Ekki það brunst. Nei. Nei. Þetta er ég ósattur með Amaro-drasli maður. Það var uppið þarna þessi líktilglutan að fela sig. Dótt ekki svona hugar að voru hommið þar sko. En það verður ekki kakkinni öðrar. Já, þá hefur drónað það. Býttu var Mikki eitthvað að keyra fyrir 4 dögum á okkur rauðum jeppling hjá Krossmó í gær. Einhver pattanberri. Allt ykkur 12 ára gellu heim og síðan... Það sagt að þetta sé nægri. Ert þú ekki hálfur nægri? Ja, þetta er búin eitthvað Senegali sko. Múslim ákveð. Það er þetta satt í á manni. Já. Já, ég var á rauðum Honda RVF. Það er ískur. Maður. Það er alveg sko. Gröðir, ég hefur illt í maður eftir í prumpaði. Ég ætla að taka uppi, taka bandið síðan að dreipja það. Let's go. Ílubröð. Ég var að parka Hondunni. Gauður hérna glugganum, ballúð. Í glugganum. Fór að vitra með við hann. Hjálp! Hann droppaði niður, ég er 7 HP. Hann er ennþá. Hvar? Inni í herbyggni. Jáður. Það eru Akkurat tveir. það rappela. Þeir voru tveir. Hann er 1 HP og hinn er örugglega líka, sko. Hinn hljóp í burtu, sko. Nei, það voru örugglega 3 þarna. Gaur. Sástu bara í saklýsa skópaslappir. Já, sæll. Gaur, hvernig tapa ég þessu? Bara ríkull. Nei, bara fucking ass. Er þetta bara defensive map? Nei, þetta er bara fucking glata map. Ekki beig maður. Hörðu, Algeri að vera að skóra? Já, í hálfleik. Ég meina, þið eru komnir í hálfleik maður, ég sá þið voru að skóra núna. Það var að síðan Ramstöðmarkið. Já, það var að síðan Ramstöð. Hemmi Gunni er mættur. Gunni. Sveit Gunnars. Maður er að horfa á þetta á til, hætti þessi. Hvað heitir pabbi markmannsins í Algeríu? Súdan. Zinedine Zidane. Palli pabbi er bara best með mér heima og fær bara í markið. Maður er bara að bíða þá einhver aðdáandi hleypurinn á velli til að knúsa Messi og sjá þarna fucking... Security guardinn. Security guardinn hlaupinn.
Það aldrei sýnt í sjónvarpinu, sko. Já, það kött alltaf myndalunar. Eða sína áverðunar eða sína eitthvað allt annað. Já. Þetta er sem maður myndi betta á að kemur stríkar inn og myndi ekki vita að það var eftir leikinn, sko. Ég er bara með deadly left foot eða... Ég er bara balafótur. Ætla það sé ennþá gaman að vera í fótbolta eftir hann ferður. Það er ekki fólkum góður. Myndið þú ekki að fara í pumpubolta eða eitthvað? Bara að leika þér? Nei, greinlega ekki. Ég er ekki í því. Þú varst samt aldrei eitthvað kóngurinn í fótbolta. Nei, ég spilaði alveg fótbolta í mörg ár. Baló var bara eitthvað glataði varnamaður. Ég var líka í vörn. Ég var bara centerback, sko. Ég var aðal strækinn, sko. Ég spilar aldrei. Nei, ég var alltaf á hotnónum og... Þú varst ekki Varst fótbolta á þegar ég var í fótbolta. hotnónum? Já, ég var spilaður hotnamaður, eða hvað sem þýttir. Var á Já, left hvað back. hann í handbolta? Hvað heitir að vera þarna? Kaftinum. Krossa og eitthvað kantmaður. Guð minn alveg, það er sama kjaftaði. Ég spilaði þetta líka en svona miðinni og rosalega, sko. Já, ég spilaði samt, þú veist, fullorðið fótbolta, sko. Já, ég hætti 14 ára, ég var á fullara. Já. Ái. Hvað? Ég er 11 HP! Já, hann er örugglega með Maverick eða hvað sem þetta er, með hólu. Er þetta opið? Er þetta opið? Já. Litt sem ættir. Opnið Britsi. Dör. Annar! Hann eitt á pé. Down. Ég greitt var líka táar, eða? Þetta er bara rask. Já. Já, hún er ekki lengur í tára. Allir dór, sko. Fónlistar á mig. Killer hungry ballaðinn. Ég var að spotta það líka, sko. Mér að vondlæti samt að það að gæða. Svenni fucking heilaður, ég hafði örugglega Maverick fyrir að píka það aftur. Ég vissi að vera Maverick, maður, en bara, ég var svo ljótt drepinn, sko. Ég Minnst núna, minnst þér 20. Já. Sér þessi Sinnex þarna, var auðvitað hakkað eitthvað djúið. Veistu hvað þetta er nú? 24? 23. Hvað er ég að fá að minna? Er ég bara ekki sjúkó? Þú ert ábúinlega átt að vera í hæra reyng en þú ert, ekki náttúrulega að fá meira og tapa minna. Já. Liggur bara að kokka mig. Það átt að vera svona Silver 5. Nei, bara það var að segja að þetta var meira senni. Já, fórst ekki í Silver 3 eða eitthvað? Ha? Þetta er placement. Já, þegar þú byrjaði fyrst. Placement, fuck, Sillu 2. Við töpuðum ekkert mörgum leikjum, sko. Ég tapaði öllum nema einum. Grími byrjaði alveg bara í þvílíkt góðu og... Þú veist, ég held að við tapað 2 í placement, sko. Ég held að það er Silver. Lér. Já, þetta hefði nú alveg mátt bara resetast. Víst það var að breyta um system, sko. Allir í núli. Á, er ég örugglega í dæma núna, sko.
Matti, ég met það við dóttur hans Pétur Jóhann og ég sendi hana, ert þú Baldur? Maður er ekki eftir því, sko. Matti. Hún var ekki lengi að fucking dislike'a, sko. Baldur. Já. Ertu snakk? Æ, ég er eitthvað annað valdið þörmít. Það er fínt. Spilaði... Dekka að spila þarna fyrst ég get ekki spilað að gæja mig, sko. Ertu bara í Green Bay? Ég er bara Green Bay. Róluðu, Snake. Það er bara Green Bay. Jöp, ég held að kaupa lítskinn á Snake. Var ekki bara lítskinn að dokka mig. Svo er náttúrulega bönnu núna. Ég er búinn að flexa í 3 svar í Final Celebration. Já, núna er alltaf bönnuð. Nei, hún er nörð. Það er þess að sjá raskat á alltíðum frestið þarna. Klán. Passaði hverju til drónhólinu eða það liggja og sjá því á hana. Ef þú stendur í... Hvar? Vá. Drónhólinu hérna. Þú getur legið það sem drónið minn er og sér það lengst inn, sko. Á ég að píka þessu drónum? Nei, það sé að passaði því. Já, píka hana. Herru, Pennywise er þetta. Sjáðu bláu, nei, rauðu blöðrum. Sést náttúrulega ekki litur þegar hann Ég er bara svartkvít, sko. Alveg heilaður, sko. Mikið fjúsar á sama tíma og hinn... Er það? Það er líka að kemur oft neitt hérna, sko. Kemur eitthvað neitt. Gerða það hægra meginn mikið, hægra meginn. Æi. Gæði hurðinni. Hann er weak. Þetta er... fjúsaður. Ég að segja í hurðinni. Hérna. Æ, ég drefði í rappbólinn í fyrst skipti. Það fylgst upp ekki deski eins og ekki frammi. Hvernig dó þessi hugl? Skotin held ég. Hann er baka skjöldin, sko. Hann var í holvinu, einn á minn, og hinn var í brýtsinu. Hann er í séðan. 3 ping. Dör. Hinn var inn á. Æ, hann er 50 á bjö. Hverju er með þetta opið, maður? Gauð, þessi Stay Forgotten má alveg gera eitthvað, sko. Ég spottaði endalist. Hann bara pistla. Hvað er hann? Á. Guð, máttuðis. Þetta var gunfight. Vá, hann var 1 OP. Baldur tók upp 30 hansbergir.
Kallið þessu neytu, sko. Nam. Þið það nasti þið tveir. Við tveir. Kemur ekki nála þessu rópum, sko. Hvað spíluðu við eis? Gauri reyndi að þörmæta softveggan inni og bara mistur. Ég hef alveg gert það líka, sko. Það er nú ekki hátt fallega með sitt eftir. Nei. Og sé líka bara gæðin ekki með þyngdabúnt. Hann er svo ólítið kellingar að hann er stutt á lappir. Ég er bara svo ólétt kettling. Þetta bútsir lítur út bara stór hliðin á honum, sko. Bútsirinn. Hann Það var nýlega leikmaðurinn í dundinu. Nei, drullu góður. Carragher á tattinn sinn þar. Oh, he's not too big, he can't play in the Premier League. Hann getur ekki, hann er glataður. Geður. Ef ég væri Carragher myndi ég setja hann í CTM, sko. Viltu setja hann á bekkinn? Það var eitthvað opið maður, komum við með eitthvað sem maður getur tekið hann á veggjarna. Hvað, ég er með Heartbeats. Já, Gauri, ekki vera með Heartbeats. Það er ekkert annað í boði. Jú, Sofía eða eitthvað djúvillin. Hvaða vegg? Hann á softvegg hérna. Já, Þeir eru með túbra þetta. ég skal vera aðst þá bara. Vertu... Fuck it. Allt Ég fyrir ætla að svona. neyta drónhóluna. Passið bara aftur hurðina, game pot aftur, sko. Já, þetta er ég að dansa. Hörni, Vá. kill assist. Fikk valdi kill assist líka. Nei, ég hitt hann ekki. Fucking Frost. Hvað er þetta allar svastingar í þetta að frísa? Hann er að fara að banditrygga. Já, 8 ára með það. Tróna þetta. Þrjátíu á Pétur þetta helvíti. Ég fann jakka. Einn í brítsinni kull. Britsi. Nei, þetta var bara annar. Nei, hann er 50 á P. Oh my god, ég drepa á báða, ég glataður. Ég klára það fyrir. Gott leik. Þetta er rosalega essa. Tvenn að veipa. Þannig að bandið það.
Strákar, er góðið mér essa? Herri, ég ætla að mér túnfisksalat, kýða smá. Þú er mikið í túnfisksalat núna, er það grín? Ég skal smyrja inn á kóngina mér og svona flettar hann upp og tekið túnfiskinn. Þetta verður bara eins og osturinn hjá Mikka. Hann bara túnfiskur í staðinn. Og cheese. Er hann svo líka pappa sínum hann að Zidane? Ég veist það ekki. Bara í framann, sko. Zidane var meira cool, sko. Já, hann alltaf ekki finna grímu, sko. Hann er að skalla til að hafa nett, sko. Stilu kvöldbræðisni. Ég skal sína hvernig hann bara assa, sko. Tók veggi við á 30 og péta. Já, bara kannt ekki að quickpíka. Já, dyrfið það, sko. Ég kom með gott svona backstep þegar þeir eru að pússa þarna. Pússa hurðina þarna baki. Þeir eru glæða niður, sko. Já. 110. Samt gott backstep, sko. Hvað vil ég gera þetta ekki hérna? Við verðum að fara í bakið þegar hann eins og gerum alltaf. Ég er alltaf maður að róra. Já. Ég get breytt í strækir. Það er í bæinn. Við erum með kapp. Striker, setjum nade á hann. Breytum í low spawn. Þú er mute. Sofie! Nei, þú ert ass. Jepp, stalni. Gef mér fucking... Ég ætla ekki að fara fyrir hann í bæ. Ok. Guð, haldi bara inn X. Ég hendi Nexi. Hvað það veist það þessi? Ég er með prinsess. Eru búin að dróna þetta? Nei. Ég skal dróna. Hertzið er loka, engin vinstra megin. Sé enginn í stíganum. Nei, ekki víst hann. Og ég opna vinstra megin líka, bara hægra megin. Nei, þú lokaður öllu. Ég ætlaði ekkert að fara með því. Já, þú varst að kvarta daginn. Opna þetta bara. Það er bleið, sko. Gaur hérna. Fætt maður frá hvernig stígan, sko. Liggur það? Oh my god. Æ, ég vissi að þessu kappkani, ég er svo heimskur. Ég ætla að opna hérna líka mikið út að... Gaur, ég ætla að peka bónusað fyrstum sko. Hann er döðið snakk. Getur þú plantað það? Örugglega. Hann er hægri með niður, sko. Nei, hætti við á plani. Ég er að lýsa þetta úr Zoom, sorry. Hvað veira með sjálfun í stíðan? Aðeins. Ógeðslega hvað veira maður. Það var bara heppið. Já. Hver opnaði hana? Baldur? Nei, hvað veira? Nei, ég fór hann að kappkani var hann. Bannaði dogmi. Fucking ping af hann. Að gera þessi tröpp. Ég hef búin að pinga þetta kakkan. Ég vissi að þessi kappkani maður, ég er bara heila döður. Bara að opna hurna, það er ekkert þetta. Hvað okkur á sonur Zidane ekki í franska landsliðinu? Bara í glatar. Já. Já.
Já, ég sína hvernig þú spila upp eða? Já. Stalli bara frostinni. Jep. Þetta er alveg klart sko. En þeir kom ekkert sko fyrir að sjá að þú kemst ekki inn í brítið þá fyrir koma þær í hrönnum að í bag sko. Svo næst, það var bara örgulega 3 freebies. Bara ekkert allir í frost sko. Nei, þú veist það, fyrst sem droppa gluggan er eitthvað, ei, ég er í frosti. Það er honum easy. Það kemur alltaf einn annar gluggan sko. Í hvað liði Molina bara? Atletico Madrid. Það er rétt. Þannig að verið kiftur undir hóm sem bara verið glataður. Það kom með landsliðinu. Það er ekki með góðan að það bara verið bakverð. Það var alltaf lægi með landsliðinu á Hans. Er það bara landslið ekki með góðan hægri baku heldur? Fokkin flugur maður. Þetta er bara the creature of the night. Já. Já. Ég er að fara út og sagði þetta helvítis blóm. Þetta minkar þvílið sko ef ég sagði það fyrir neðan gluggan sko. Hljómar eins og caps. No caps, bara út flamethrower á þetta sko. Ég glad. Hvað það gera? Hann lá í hurðinni. Góða. Hvernig var hann ekki að frysta hjá mér? Það okkur er hann froskaði, mér er byssuna. Óbúglega. Burger. Solid Snake er. Downhead. Fuck. Bra með stig. Æ, afstáru pelli maður. Hvað fikk ég gaur í baki á mér? Messi sett hann aftur. Varstu ekki með bakibaldur eða? Hvaða bak? Tequila? Nei, Draf mig, fucking Snake. Ég var að tala um hann að... Farresan. Aqua? Það var gæi Snake var híl. Það gæti ekki báða staðina sko. Jú, það skilur ekki maður leið. Messi sett hann aftur, svo þau vart í það. Beint og sýta hann og hvað svo? Átti hann fisk út að líka það? Ég sá það ekki. Nei, hvernig 20? Hvað kallist þeirra? Nýjum på Legend? Já, beint á hann. Ég ekki sko. Nei, ég held að þetta hafi verið fjarkinn þetta United, skaut. 23 og fyrir að vera svona lítið. Ég fekk 31. Nei. 26. 23, er ég bara frá 3 meira þú? Alltaf. Hvað minnum við? Bara múið með 3 meira en ég. Þetta er að Það klikka bara svo lengi. gefið fokkin Leon Messi sko. Hvort bæta ekki Leo Messi og Erling Haaland? Það myndi fá svona $5 meira kannski. Ekki 2 mörg að báða. Það verður mikið. Var þetta 2 mörg á Mbappe, 2 mörg á Messi,
2 mörg á Haaland. Fekk Mbappé 2 mörg eða? Já. Guð, þú rópar það líka bara í klukkutíma. Þetta er svo ógeðslegt. Það var Baldur. Það vill enginn heyra þetta. Hvað verður einn heima núna fram til á sunnudaginn? Já. Það er að fara á bílata. Heima. Hvað Takk til. Fór það á krókinn eða? Akureyrar. Gerðu hvað? Bílata. Það er nörd. Það er næst, þá get ég verið með opið inn til mín. Fucking sjóðandi heitin, sko. Já, ég er þá Hvað, lóka mátt aldrei vera opið inn í þér? Jú, það var bara, já, hvað nefnir fólk að hlusta á mig klukkan 2 nóttina bara eitthvað gargandi í kollinu. Þið ekki með lokinni að sér? Jú, en ég... Ég er líka til að lóka henni verið á helds hundin. Og ég er að katna, sko. Sýstin, hvað er ekki árið 18-19 ára eða eitthvað? 16 og 20. Hún er eitthvað að leika sér bara inn í herbyggi, sko. 16 og 20. Þú veist þetta, sko, þú ert svo mikil perri, sko. Hvernig var hún að leika sér í herbyggi, perriðin? Það var ekkert perrið þarna, ég var ekkert að tala um fucking 16 ára. Tala um eitthvað titrandi þarna á 16 ára, sko. Fucking tjúling. Eitthvað beintu blöss. Rít Mars er komin á. Bara voru að fara að tjekka pakkana sem hann á að fá núna frá fucking postinu, sko. Já. Herra, hvað er þetta? Þetta er bara botplug. Okkur þarf það ekki Rít Mares. Gamall. Ekki Messi líka gamall. Þú veist, þeir eru bara að fara að spila vörn á þetta leikið, sko, þannig að... Hvað heitir sýstingin Balló, sem er 20? Það er nú elsta. Hún er ekki við. Hún er ekki við, svarð það. Það kemur þeirra ekki. Já. Hún heitir Baldurína Einars. Það er það. Já, hún er Einars svo til líka. Nei, hún heitir SS Saldur Önnusson. Pyrrund að leita Baldur á Facebook. SS Saldur. Byrju þess að tvær stelpur, er það ekki, er það hérna... Hálfsystir, já. Ég trú ekki á þetta hálfdrasl. Bróð Óskar er líka bróður minn. Bara ekki sama brund, sko. Samt, sko, ég er búinn að... Ég bara horfði ekki á fólk sem brund. Það var bara sem... Trúir ekki á hálf. Nei. Ef maður er búinn að vera að búa með liðin, maður er bara í allt sitt líf. Já, og hvað ef pappas Óskars væri bara negur? Ég væri það ekki hálfbara. Það væri bara bróður minn. Hálfbróðir. Það er hann væri gauð. Samkvæmt lögum er það hálfbróðir. Já, já. Hvað það? Ekki mér. Það var að virða lögin. Annars er þetta bara ekkert betur en múslimannir. Þú er svo gay. Guð, múslimarnir er að fucking ríða systkinu sínum, sko. Já, nei, hálfbróðurum. Það er munur. Alveg gengin af guð. Ég myndi alveg ríða hálfsestur minni eftir hálfsestur, sko. Og þú ert ógeð. Já, tjók. Babas. Þú ert svo bílaðar. Er ég bilaðir? Núrið var alltaf að sitja í Vaff Georgs. Ég myndi reyndar að setja í Óskar, sko. Ég myndi setja í hann. Sá bossan á hann í styrti, sko. Þú varst bara stífur. Jep. Hann bara, hvað er þetta? Sorry, smá tannstökull. Tannstökull. Hann var eitthvað að baða sig, svo bara fann hann fyrir honum í bakinu. Baði í með vassal í styrtinu. Hoppaði henni brít. Nei, hoppaði henni balkoni. Ok, liggur hérna. Tveir, púsarinn. Já, hættu við. Það er líka kannan með það líka. Púsarinn. Annar, síðast þig. Hann búið tilbaka.
bomba þetta án úti. Nei, inni á Gabi. Hann weak as a reek. Gott stöð. Ég svo góður í þessu leik. Það að segja líka það bara. Ég svo góður í Þú þessu ert glataður í þessu leik. Ég svo góður í þessu leik bara. Bönnum Solid Snape. Hvað á ég að segja? Ég sé góður í þessu leik. Ég er góður í þessu leik. Mikki tippa þykk. Bekkingen, Mikki tippa þykk. Ha? Er ég að fara að tala Pól og hún bara eitthvað, þekkið þú Guðjón? Ég bara eitthvað, Guðjón? Hvað er fokkanum með það? Ég ekki bara Mikka. Tippa þykka? Mikka litla pikka... tippa þykka. Mikka tannstugla þykka. Það er þetta minn. Kottu með Þórn, ógeð. Spilum mörgum mánuði? Ég spila alltaf Þórn í þessu, sko. Já. Nú út í brekt hvað yfir það. Bandit. Asamigo líka. Asamigo. Hann á ekki skil að fá dips á gauðra, sko. Það verður ekki. Hann spila svo lítið. Alltaf því ég kem að spila þá er ég að fragga. Hverjum tveir á toppnum? Fragg operators minnur. Það er bara glataðar. Hlusta á snakk, hver er þetta? Eitthvað gaur... Heikil. Var röglega ekki að tóta með þetta reinforci, sko. Hvernig er ég að þú duglur reinforci fyrir MVP? Já. Ég er mikið að vinna með það, sko. Vá, hvað er hann að gera? Sáu þetta? Bakinu. Ég glataður! Uppi, balló! Hvar eru? Maður sjá, uppi, hana gluggunum uppi, gluggunum uppi, alveg uppi. Þriðið hæð. Framinn. Það er riggbanki. Nei, ég sé hann að hann komið niður. Heyrðu, næs. Já. Það er enginn að koma til í brítsi. Fór í Þórn. Ég átti að drepa raminn, sko, ég er svo fucking ass. Plantar. Hérna? Næs. Annar. Hann er, hó. Nei! Sást hann, sko. Þennan? Já. Banna ram. Ég átti að drepa hann, sko. Nei, leifum við þetta aftur. Nei. Það er svo OP að það, sko. Leifum honum þetta aftur? Já, þetta er bara creature of habit, maður. Það drepar hann uppi, sko. Spilaði Tubaró. Ég tekur leik. Þú neitar að spila fucking bandið á hann. Það er rosalega með Tubaró, eða? Nipp. Spilaði Þórn mikið, ég skal spila Tubaró. Ekki breyta. Fucking segi eitthvað svona með 4 sekundur eftir. Já, ég ætlaði síðan að fara að henda mér í spawn ping. Hvar á ég að gera? Nei. Þú ert að fara fucking, við erum bara að taka brítsi. Hættu þessu. Þú er neitaður. Nei.
Ég skýt neitt út í bróðhóla. Það skiptu, 3 sekúndur eftir. Sveinn Jensson. Það var ekki 3 sekúndur, það voru 6. Já. Nó tími. Þegar ég flóki í vægisöfn. Það er glæð að hugsa að Avans að berja með pissutusku. Helvítis ormurðin og megst. Var hann að pistolið hann? Jep. Hvað sagði þið? Pissutusku? Við þetta flókatuskuna. Það var nýbúin að þrýfa að pissa, hann kom bara inn, bara brjálaður og lamdi hundum með tuskunni. Það er ekki einski. Hundur var ekki glaður, fór upp í hurna að bíða með skottið á fullu, bara að lendum með það. Það er samt geðsklíkur til hundur. Það var bara geðsjúk eigendur. Nei, þetta er bara geðsjúk tegund. Ég ætla ekki að rippa strax sko. Það er að maður setja veggjum fyrst. Já. Spara tíma. Eins og e-sports. Með Nóma. Zero. Hvað er þið meina? Hvað er það að Zero fucking? Það er rastlið. Nei, bro. Aftur. Það er grillað sko. Nú, marg. Guð, hann er með mig á lokkas, guð. Bak! Það er uppi aftur, er ég gladaður? Hann gerir nákvæmlega sama, okkur drafst hann ekki gull. Hann er uppi í lofnum. Hann var með mig á lockdowni, sko. Hvað er þetta? Ekki, hann er með mynda líka, hann drónir. Farið niður áttur. Hann var að dróna. Breach er opið, breach er opið, breach er opið. Annar rustatunum. Hann til. Síðast á rippi, það var síðast á rippi ekki? Ok. Já, hann var í brýtsinu. Var hann í brýts? Já. Why? Sorry með bad call out. Hver er best túbálónum þenni? Það er 3-0. Messi með þrennu. Ert að spoila aftur. Ég er ekkert að horfa á leikinn. Ég er að horfa á leikinn. Já, ég er að horfa, þú veist, ég er að segja, núna þurfa að horfa, það er að koma mark. Þetta er bara allt með vinstri bara. Hann er bara með svona bal og vinstri löp, sko. Ég var að spila á mótunni, þetta er bara, fyrstu mínúti, þetta er bara neglan. Já, glega bara að fá guld, bara leik. Já, já. Hvað, getur hann hlupið að það? Já, ég er svona smá, það var kannski rámstað. Getur hann hlupið með þrennu? Já. Það þarf ekkert að hlaupa. Ég meina, er hann góður svona eins og Haaland? Já, þetta er ekki frammir, það er ekkert að bera það saman, sko. Er Messi ekki frammir í? Nei, hann er svona, þú veist, miðmaður. bak við frammerinn. Hann er bara að fá boltan í lappir, gefa hann. Þú veist, Haaland er miklu sneggri og en Messi miklu betri í löpunum, sko. Messi Á miðjumaðurinn ekki að fara þá í vörn, eða? Já, þú veist, í vörn þá er hann svona frammeði. En í sókn þá er hann miðjumæður, þú veist. Þannig að hann þurfi ekki að hlaupa.
Besti framherji í heimi, Cristiano Ronaldo. Já, rúlur. Já, allar tíma. Ég held að Ronaldo sé verri en Messi. Hann lappar svona 80% af vellinum. Já, hvað Messi, og Messi hvað, 75%? Já, svona 75-70, já. Hann er eldri en Ronaldo, hann er má. Ég er að segja það. Hann er glataður. Ronaldo er eldri, þannig að má það. Ronaldo er búinn að vera wasp Seinast þegar ég horfði á hann spil, já, seinast þegar ég horfði á Ronaldo, það var hann bara lappandi. Þessi gaurar þurfi ekkert að hlaupa og Harry Kane er líka svona, hann er bara alltaf vel staðsettur. Samt ekkert að bæta, ég myndi ekkert vera Ronaldo í dag við það sko, hann er alveg... Já, við sjáum það á HM. Ég hef ekkert síðan spilað síðan fór til Saudi-Arabíu sko. Ég er búinn að sjá nokkra leiki. Hann var alveg að setja hann með United sko. Já, það var fyrir bátum 4 ár. Já. Hann var í litilegur að hoppa út af mig. Hvað var kurr þegar maður þarf á hann? Ég spánaði vill sem megin. Hann vill vera það sko. Ég var bara að dróna. Hann hoppa út. Hvað lág hann? Hann er ekki hérna sko. Já, nei, wallbang hérna. Á, hittar hann. Ég? Nei, kurr. Hann er next þess. Hann dör. Annarðan. Gæti hann eitt verið í blue sko. Já, var annarðan sko. Ég hitt hann sko, vel. Þetta vippin er í neyti að það ekki. Tjóður í góðum maður. Reynum þetta þér. Tók skjöldin eða? Já! Maður kemst ekki með hann. Tók ekki rask. Þú getur farið niður og bara farið upp stígan skilju og þá... Farðu undir og sjokka hana á gólfið. Taktu draslið. Get ég ekki bara fyrir blú, eða? Ef við farið upp blú og þú veist, og skjóttu, passaði bara hóðan. Akkur fyrir ekki bara undir? Skjóttu Denari, skjóttu líka bara bandi. God. Skjóttu bandi. Hann er búinn að taka. Mikki, þú getur farið. Ég er bara nænt ekki að býja þetta, sko. Þóli með þig, Jón Padawan. Ég veit ekki hvað er best að gera, sko. Ég er ekki að fara bara báðir í brítið, sko. Nice. Hann er á... Piano. Farðu, kófra hann. Hann er 1 á P. Komin inn. 1 á P. Tísaði. Mikki 7-1. Hvernig er þetta 7-1? Fucking good. Á byggs. Veit ég hoppaði út af mig. Hvað ég átt að ná honum að ég glataður. Það er að búist við lávarna bara. Náttúrulega. Nei. Tísaður. Ég er búinn að eða svo mikið 500 Q í þessum leik, sko. Þessi defense hann svo marga hólu. Tappaður í grettið. Þessi Amir Rím Shashade er bara búinn að kukka mig alltíma. Herja, streyma það, hvað? Grímur er bara í þetta pjöllu. Ég er bara hungraði drengur. 6 tíma bara. Kemur hann síðan bara haltarandi á morgun. Er hann komað heim? Ég veit ekki.
Ég veit Er ekki hann ennþá úti eða? Já. Þeir möldu. Nice. Er hann ekki komið til köpi núna? Nei, hann byrjuði þar. Ef þú tekur Snapchat mappina þá var hann í möldu, sko. Ég er ekkert að stólka, sko. Ég er það, sko. Segum við eitthvað hóruhús í kalendinni. Kannski hann á barnum og Elva á fórstur einhvern hang. Saman playout í Narn. Ég er ekki að treysta Svenna. Nei, ég höfður Þeir eru ekki ekki með með þörmat. Þeir eru Þeir eru ekki með þörm. þörmat. Þeir eru ekki með þetta Treysta vörn. mig. Snakk, hvað áttur á sama stað? Ég ætla að Já. spána með þér. Ég ætla samt ekki að vera blackpint, sko. Hug dead. Spawn bygg uppi. Hann er inni að það, sko. Inni hvar? Hjá ykkur. Hver? Hör glugganum. Ég veið maður. Ég hættur að koma með þér, sko. Það þegiðu. Ég er bara myrktur. Hvað þetta ég að vita hver? Sjá bara í lappirnar á honum. Ég ætla að vita hver, sko. Herra, já, ég sé á fótunum. Ég held að þetta sé Aruni. Þetta er ekki lungu bróðum á plítsi. Hver píkar þetta svona? Gauir, þetta er svo hommar hana fyrir. Ái. Átgrænsa þarna, sko. Það er einn í hurðinni. Þannig að inn á sæt. Það er piano. Gekkja fucking... Piano... Ég veit ekki hvað Seinast síðast er Aruni eitthvað. Mikið, fara að planta... Nei, ok, hann er að planta, Nei, hann er í að planta. bathroom. Weak as piss. Hann er með pistil að planta mörður. Liggur í bathroom. Hugan. Lappaði fucking crossbow'n út. Já, ég var í strastlega þarna. Það var vikast piss. Emerald Gate. Hvað nægir á tótum? Herri, það er HM, strákar. Ég var bara skemmaður 4 sinnum í þessum leik, sko. Remur uppi. Já, hann er komið niður. Já, komdu með mér aftur. Herri, Það remi var uppi því ég var að segja það. Það var bara ennþá í stegunum. ég er komin í gull 4, sko. Ég er í platt 3. Nei, ég er 98 stig. Ég er 2 leikir samtlið fyrir í platt 3. Ég er með 98 stig. Skemm? Þetta 2. Ef við vinnum næsta, var ekki að slatta yfir. Já. Það skiptir engu máli, sko, það er með 1 eða 20 sem lengur eftir mig. Ég held ég búið með betabassin. Ég er á 90. Gauð, djúvillig Dwayne Johnson orðinn hann að... Þykkur? Nei, ekki þykkur. Skinny? Skinny. Já. Djúvillar að fyndi að hann mætti í þarna Netflix-drasli hjá þarna dvergnum. Kevin Hart? Já, Kevin Hart. Hann var allan láta hann sittast á leppið á sér og sjóða sér titsin. Kevin Hart var ekki frjálaður. Fyndu, Fyndu hvað, er það Netflix? Já. Hvað heitir þetta? Roast Kevin Hart eða eitthvað. Ég þarf að spækja það, ég elska þetta beef of, eða svona
svona leikdót á milli þeirra tveir, sko. Já, og svo mætir hann inn, sko, hann var leynigestur alltaf að reyna í kettlingina og svo eitthvað, svo fyndið, sko. Sér á my lap, hann var alveg þvílíkt skítur í kjaftinu, sko. Þú veist, maður er ekkert vanað að sé hann svona, sko. Þetta er bara roast, jú, og fylgja með Instagram, þeir eru alltaf að drulli við hvort annað, sko. Drulli fyndið, sko. Hann kemur inn í endan, sko. Leynigestur. Því að það að spekka það, sko. Þetta er 3 tímar eða eitthvað, sko, þetta var skemmtilegt, sko, það var allir roast Kevin Hart eða eitthvað. Þetta ég byrjaði eitthvað að horfa á þetta en ég netti ekki, ég er ekkert eitthvað svona mikið svona aðdáandi af þessu dóti, sko. Það er comedy. Ég er grumpy gæi, sko. Það er svo mikið lélegu komedi, sko. Ég segna leiðin til að svona finnast komedjur og skemmtilegt, þú þarft að vera undir áhrifum, sko. Jep. Ég er nú eiginlega þar þegar ég horfa á þetta, sko. Ertu ekki bara yfirleitt þar? Já. Ég vil segja mér Það er svona komedi myndir alveg fínt en svona stand-up og svona kjartaðir. Ég horfa ekki komedi myndir, sko. Ég voru komedi myndir alveg. Mér fannst þarna eitt best, þarna Bert Kreisler, þannig að tala um að hann var til Rússlands. Það er gaur í grænjaði, sko. Það er komedi sem kom um á korti, sko. Það Það heitir er ekki eina góð komedi hans. Það Þetta er alltaf bara eitthvað drast. The Machine. Það heitir, hvað heitir það aftur? The Machine. Já, Machine. Það er ógeðslega fyndið, sko. Ég hef búin að horfa á myndina líka með hann og það býr til mynd eftir þessu. Komedi, það er rosalegt, sko. Ég hlæði yfirleitt ekki upp á þetta komedi, sko. Það grænjaði, sko. Það er bara ekkert að vegna. Let's go. Myrst okkur aðs. Já, fokk. Hvaðan var þetta? Hann var að hoppa út á klóstinu. Hann er að hoppa ekki þar út. Hvað djúvill er það að spawnpíka? Mikið, getur þú börnað þetta gate hjá mér? Ég veit það ekki. Hvað gate? Hvað meinur þú? Kastaði ykkur í það? Já. 29 á pjesk. Það er einn yellow. Veit. Einn í bathroom. En það yellow. Hvernig er ég ekki að drepa? Ég er niður í kattín. Hann kom út. Þetta er graði gæjar, sko. Þá vitið að það er rössa í attack, sko. Það ættum að stúta þeim, sko. Hefur við búinst við gröttinu, sko. Já, bara hann við, hann sá hann ekki drónum með það? Ég er búinn að pinga líka. Hvað er hann að gera? Gæði í bakkinu á hann? Já. Vinstra? Koma allir á hann, sko. Þetta eru Horny Beasts. Bakkinn á. Inn í grill. Lukkur. Er það bara máli í sítt í dag að vera að homma og liggja? Þannig að kvikkpíkan á að vera lögur. Svona, tjekka á. Hvað vil ég bara? Fucking Vigil. Eða Sentry. Hann er með, hann er bjúst að byssa þarna, sko.
Já, hver hann getur fengið sentri í Kite og eitthvað annan eða ekki? Gójú. Góju, já. Já, bönnuðu bara alla þá. Nei. Sjá gæðin sem ég og Bála að spila vonandi í gær maður með sentri, hann var ógeðslegur. Við unnum samt leikinn. Ekki okkur að þakka, allan ekki mér að þakka. Það var bara playið að taka hana gæði út, sko. Jú, mást ekki, þannig að dokka beðar og hringdir í hann. Hvað er það að tala um að þeir voru báði bara eitthvað 0-7? Nei, það var í dag. Það var í dag í Fortress, bruv. Það var 2-8 og mikið var 1-8. Lítið martraða leikurinn. Þetta var hræðilegt. Það var alltaf tekinn í bossan að það, sko. Get ekki einu sagt það, sko. Það var hundleilega leikur, sko. Svo eitt geti komst í Gunfall, það var bara flassaður og myrtur. Það verður upp í einum enn. Jep. Sentri. Spilaði EMP á Dókkurveður. Það er pizzi. Það er með að rún með kringana. Eru með eitthvað vagnar með það? Kannski mjög til þeim. Já, það er mjög. Það er small peaks, 100p, sko. Já, já. Goddammit. Ég hata Sentry, hann er með C4, ógeðslega byssu og... Hvað er ykkur á það? Dóktímit. Ég held rána. Það er ekki. Það er britsinu. Getur hringt það? Hringdi í einhvern. Hörðu hérna. Plantaði líka. Já, ég var að kveika eldanum. Gott stöð, gott stöð. Sindri góður! Hvað er að falla? Hvað náðu ekki að hringja hann aftur? Sprakk þetta á? Já, ég held að hann ekki svara símanum, sko. Hann springur og getur ekki svara, sko. Banna vortinu, þetta vil þreytti gæði. Beti, ef hann springur þá er það bara búið allt randið, eða? Sentry, hann er vel þreyttari, sko. Banni vortinu. Úi. Guður, af hverju Sentry? Hann er bara Þeir ógeðslega. bara kætaði Góju. Hvað tók þeirri leik? Fuse er ofan niður. Gák samt vilt á opbyrðunum, sko. Hverju? Gák Dog Big, Gákur. Bokk, Sleds. Bögg, Skít. Fín kvef. Messi bara með þrennu. Já, það held. Þetta er galið, sko. Leikur þetta klukktíma? Já, fíla. Það er enginn að bara orða það, sko. Yeah. On the side.
Akkur var ekki Portugal að spila? Hvernig er Portugal að spila? Það er hvað að sjá þá. Næstu Ekki viku morgun þetta hinn, þetta. Næstu viku. Sem var Teams 23 í klippingunni. Ertu voru Ríð Mares bara það? Það er hérna Portugal á móti ykkur í COD. Wednesday. COD? 17. Kanada? COD. Koti og vor. 17 Ólafur has scheduled a live update for Portugal vs DR Congo. DR Congo. COD? Það verður það gaman. Austurríki Jórdaníu, Það er ekki Democratic Republic of Congo eða eitthvað? Jú. Það er ekki Angola. Spotted by scan. Hann er í Garats held ég. Niðri. Nei, hvað var að skjóta mig? Ég var að skjóta það. Var að skjóta glugga sem ást í. Það er ekki nefnda, bara hets. Så jeg kan upp på ref. Hei! Já, niður. Nei! Akkur bönnu ekki sentri! C4 neðan frá. Sást hann? Ég veit það. Bara ekki besta fucking... Hvernig ringið? Sentri. Hann svaraði ekki síman. Býta aðeins. Æ, ég droppa headset. Já, ringið hann. Hallói, til vinstri. Sonni. Hanna. Ég gert. Guðs. Ég er bara ítt á villan takka bara hægri vinstri og síðan bara sá ég ára myndáli og bara kukt. Þú áttu báðið skilja að deyja á hann fyrir að banna hann ekki. Please pick class mounting. Já. Hver var að segja það? Macy. Senda hann bara, do it yourself. Please pick class og monty, við erum í defense. Class, ég veit að ég er að banna, ég veit ekki hvað að tala um. Bara eitthvað come. Hver var Louis? Nei, Macy. Macy. Það segir bara ekki kongur. Það að segja að byggja það og vera bara Caveira. Hann er sentri, ég er að segja að þetta er góðtíð í dag. Það er bara með C4, nade og fucking að núngsla haglara.
Hvað er að maður að Maru í þessu mappi? Bara ekki neins það. Og Maru er að tekka. Hvað sem þetta heitir. Sami. Er ykkur með yellowstris eða? Með pípar á það. Tók það. Tók hann pípan? Ég? Ha? Já, orti sett það Maru á það. Eða, hvað um þetta? Hvað kemur? Kemur í grill. Tvörtum ekki til þiðan, ég var það. Stíðan. Hljóf tilbaka. Það var tveir, Þetta er neðan. Tveir stíðan, sko. Ég er með... Lindan niðan þá. Ég er með stíðan og kem. Svona. Varst ekki að píka hann, ég er með hann og kem. Stíðan. Grill. Krátst. Prífaði þetta bara. Hann er 1 á P. Hvernig tapa ég þessi? Á þetta var söndri. Pro P. Þetta er bara glata, nei, þetta er bara glata fokkin Asami. Þetta er geðveikt. Þurfa krátst upp stíðan. Sér það sami verið bönnu núna, þið er bestir. Bönnum... Núna. Tígruleik. Ég hefði þetta ekki að syngja, sko, þetta er bara að bíða eftir fótunum, sko. Ég var svo bara pingan. Þetta var lill ping samt. Það skiptir ekki máli, maður. Ég myndi bíða eftir að hann myndi fara undra Sami. Það var bara garantíð bara fótakill. Það myndi ekki sjá mig. Ég var líka með þetta annars, sko. Pre-fired. Við höldum vöku og fullri aðtekli á ekstrunum og leggjum okkur til dæmis í 15 mínútur ef við þurfum. Það er tíma svo lífsins virði, förum við arlega alltaf. Samgöngustöð. Hætta casual grill. Guð nú umfæli. Það er bara krúsjál. Það er ekki krúsjál. Hvað meinar þú? Maður er að spila inn í píanó. Bara horfir á grill. Það er eins og verður að horfa á hana. Getur þú tekið það í fótinn eða eitthvað, maður? Yeah. Hver er 0-2? Ha? Baldur Einars. Rhyme that shit, bro. Hvað er stjórna hjá mér? Ertu klass? Já. Þú ringir Horsara samt, ég hata þig. Svenni, það eru að koma. Geði smá pík hérna vinstra megin. Haltu þér hérna. Komdu lengi til vinstri. Meira. Það er Deimos. Ekki reyna. Nei. Drop ass.
Segjum bara, haldið bara hana, segjum bara ef það kemur. Gett. Oh my god, þeir eru búin að opna Breach. Þú veist. Jana kemur held í bak. Glugginn. Grillið. Opniðu gluggan eða? Já. Gaur gluggan. Haldið bara gluggan. Ég er búinn að pinga hann. Já, haldið hana bara. Hvað það var að Tveir í brýta? bakinn. Einn í búll og einn í afdöður í búll. Síðast Síðast er á mér? grill. Nei. Er það Nei, döðar? drapskurinn, já. Síðast er í grill. Eða búll. Var hann að klastísa þér? Já, hann er grill. 50. Er opið hana? Opið inn í Kemst ekki gegn? Nei. Hann down, þú getur byggðið hann í ballu. Ég er píjaði með homen. Hann er að... Hann er ennþá í grill. Kemst ekkert inn, sko. Snake. Komið, kemur. Brýti kassól. Oh my god. Það myndi deyja, Ég er að segja, ándjóks. Guður, ég er bara að gráta út á þið, sko. Þú hingað hann. Já, bara Já. rétt eftir þú droppst hann, Það sko. voru bara tveir. Tönnu Snake. Og ég ekki að fara í partí, eða? Jú. Ég var alltaf að reyna að setja sköldi niður, ég myndi ekki hvernig. Er það ekki R2? Ég veit ekki hvað takka þú ert að Já, þú veist, R1 skilur við hjá þér þá. Ég man ekki hvað... Eða Ég hef aldrei þrír, spilað nei, Elisk, ég nei, veit þarna... Man- Klassi. Ég man það ekki, þú voru ekki ít á neitt, sko. Þeir eru að fara Takk ég eitthvað sem getur gert rotate. Nei, mikið. rotate. Engin með róti. Klass sem er rotate. Nei, Nei. ekki er klass. Ekki er Jú, klass. það Þetta er virkar. ekki góð stað, þetta er ekki góð stað fyrir klass. Jú. Gauir. Gói með rotate. Ef ég er ekki kakkar á Castle, þá er ég kakkar á Gauju. Fannst ekki kokkar að mér? Já, svona. Gauir, kasselinn virkaði fínt. Smeikið var fastar út. Strax. Nei. Þú myndir deyja og þau myndir bara svorma okkur. Það Ah, hjálpar hann með bein. Hélst honum með bey. Hélst honum með balobey. Rotate það. Æt. Hvaða tjóð er þetta gærið tímur? Impact á andra maður. Þetta var að trykka Ekki setja á brítsi. Já, það sem þú spyrja það. Já, ég er bara að tryggja. En nám. Jepp. Hann fyrir sem setja á brítið bara þegar Balli vill það ekki. Hard breach destroyed. Hvað settu þið bara á þess að EMP-a? Új! Blackfeet mættur, bull. He's in the bull, man, to the right. Grill ekki þið. Sá. Hoppa inn. Karat. Hoppa út.
Þetta voru kokkaðar eldinum með það. Jep. Kokkaðar á eldinum. Æ, svo er þið bara með Blackbeard í fucking... Hann er bara að meina niður text. Já. Já. Allir, spilum bara traps. Það er mikið spónbyggs, ég þóra alltaf að vera þörmætt, sko. Er ekki kurl að spóna hana? Hvar? Fuelpumps? Gratsminn? Ég var gunnaði niður í 30 án, hann spónaði það líka að hann, sko. Bara ég sá ekki neitt. Þú kan við drón í grats, eða? Hvað, tók hann þig örugglega í gegnum hérna Já, hann var Bridge? Nei. Þetta hefði verið frá Bull, sko, klukkunum eða eitthvað. Hann getur alltaf lítið Já. gert í því, sko. Nei, ég veist, hann var að hoppa út þar, sko. Ég fer bara upp á þak, sko. Já, það voru bara að píka það. Já, það verður bara ekkert opnað hér. Nei. Það er bara að býja til drónunum. En ég fórsar ekki. Svo leiði hann byrjar. Já, tís. Já, hann tísaði mig. Þú voru mikið að spawn-píka hérna, sko. Ó. Ég er 30 MP eftir þetta samt í helvíti. Hann kom upp, jallós. Kostunum. Hermenn. Alveg djanda. Dippaði vinstra megin. Yellow, rapping. Dör. Alltaf varum dróna bara. Ég? Já, drónið þinn er hérna. Það var yellow. Hvað er það að byrja með fucking dróni? Ég þáði því, sko. Sorry. Túlur mikið. Var hann í yellow stíðanum? Já, neyri. Hringdi hann bara og plantaði. Hæri honum. Nei, hann er bakið hann úti. Hringdi bara aftur í hann. Hæri honum. Er ég með bomb, bro? Það er enginn að pindi með bombun á hús. Ég pæla ekkert í bombunni, maður. Er ég með hana? Gauðin, það er ástæðan ykkur þeir eru dauðir. Ég bara spyr ykkur hvað allt er. Ég að vita svona hluta meðan ég er locked in. Já. Þú voru þá drónað ekki balló? Nei. Ég átti bara ekkert að dróna. Þetta var eini drónin á lífi. Bara, sorry. Og ég heyrði í honum inná og svo var hann myrtur.
Svo kom bara Caveira í hnakkan. Skal henda í Valkyrie hérna fyrir MVP ef við tökum þetta. Ég fari ekki MVP. Hver er að fara með mér? Ég. Það er Ace. Þú ert Ace og örugglega Diffuse. Jöp. Já, alltaf 600 stíð, sko. Skjóta svona 10 drónar, reinforcell, 10... Það bannaði reinforcellsni. Eina sem ég ger er reinforcell. Já. Í hvaða Spider-Man Noir versus það? Hvaða fucking Valkyrie er hér? Hvar hendur Valkyrie? Var upp í raskataður. Þú varst Valkyrie senast í þessu mappi, þú varst með góð Valkyrie í stað. Ekki ég. Já. Ég aldrei orkar í þessum aðeins. Og hendur einu upp í piano. Og eitt í Games Room. Svo er eitt í Shark, hendur einu á hákallin. Í Shark, víst. Þeir með myndavél í hákallinu. Já, og verður hún ekki tekin eða? Já, bara vitum að þeir eru þar. Já. Ég er að fara Róma bara svo aðan, sko. Ég er örugglega dauður, það er drón á mér. Hann er búinn að bokka sig þarna inn. Tímmitin dauður hinum er á mappin. Já, þeir eru að koma þar, sko. Ég ert að flýja, sko. From my life. Já. Yes, sir. Brít, já. Var það double kill, eða? Einn í Brít, svo hinn var hann lengst tilbaka. Hvað lengst tilbaka? Hvað verður hann úti? Það sem hann draf Caveiruna. Já. Já, true. Kemur ekki games. Ég hefði piano eitt að loka piano bara. Nei, þú eru ekki. Nei, ekki gera eitthvað stúpidun, rótt ekki. Twitch-dróm. Hann að skjóta mig, ég setja hann á P. Já. Síðustu öður út í brítsaða klukkan. Kurt er svo graður. Þú ert svo graður. Já, ég er að vinna hann. Þú getur það ekkert. Hann vantar 300 stíg, 400 stíg. Já. Svona gerir maður þetta, bro. Já. Appi margi í þessu landi. 3. Veitu mót hvað sörður þetta? Er það að fara fantasy? Strákur. Nei, og skaut líka. Segir þetta alltaf. Hvað sverðir er þetta, strákur? En því ég er með kakkan. Hvaða hnífur er þetta? Eða þá kemur á þyrlunni. Ha, strákur, koma ofan. Það var all land að kemur smá. Jú, það er beint sér, þú eru flyttur. Við erum bara kukkaball og það. Komin í platt 3-nar. Ég var aftur að gott síðskvöld það. Já, búinlega. Já, þeir. Hvað ár? 2022? Eitthvað. Þú ert einn sem þetta að banna, þá voru að sjá það. Ég bannaði Fortress, sjá hvað tímindinu gerir. Það er enginn að banna með mér. Jep, það er rétt. Það er ykkur annar að banna Fortress.
Fíla það. Já. Hvað er einum höfinn? Labs, Coast og Oregon. Þið byrjuðu Coast. Nei. Oregon. Geðvægt. Hvað unniður okkur á 4-0? 4-0. Sen eru brjálaðir. Ég var ekki að banna, ég reyndi. Ég reyndi. Það er sko svona ekki að horfa á YouTube. Hvert fær hann í main? Casual bygglega. Já. Fucking rotta. Þetta alltaf í þarna og casual bara gluggan úti og eitthvað. Hann láta casual allt. Casual yellow, white stairs. Það fucking teamkilla í hans. Jep. Teamkilla mig? Casual white stairs. Hvar eru þið? Á. Hvað, hverju kassal meinu mín? Það er ekki rotta. Þú var rægandi. Hvað er að frella í mænstir? Casual. Getur ekki að tóla það. Það er svona að það er Gauð, þú gerir bara fótahólus. Hvað viltu? Hausahólus? Sálkunum málbúið til þið, sko. Þeir eru mótt í bedroom og það er bara kassalað. Trophy. Glass. Já. Þessi glass út í byggjum þá. Eða ekki? Bomban er hérna, sko. Hvar var hann? Veit ekki. Ég er með bomb. Gluggan. Þetta er úti. Hann er komin í bedroom. Sjá þetta kollati á ballon. Tjekka rangeið, beint í þetta. Já, bara það var það með í pung. Já, ég vissi það var ekki krátst, rotta að taka mig. Bönnum taka mig. Það er lyftum. Hringdi alltaf í mig bara. Hvað var bara með speed dial? Jep. Fyndi mig betra að láta bara blow up your phone, sko. Ég vissi að ég væri bara ekki í klandri, sko. Andra Flandri. Jep. Mástu að lögstum að það var kærasti Söndru í trúði, eða botfaðis eða ná. Það var bara tekin. Vitið hvað Andra Flandri er, eða? Nei, þú veist alltaf eitthvað að tala um hann. Freysa X-inu.
Ég held að það byrjaði með þess að bara eitthvað, en allir á Flandri, ég bara, já. Guðurinn sem var með þætti, hann var húsbíl með hundinu sínum. Alltaf X-inu svona. Svo fór hann á Rás 2. Guðurinn allur í flugumilum, sko. Ég er bara á suicidal, sko. Ég er okkur alveg saman þegar suicidal. Já, það er bara. Elskar enginn. Jep. Harry, ertu fatlaður? Áttar í Forza. Ég var að gera hólu fyrir Denari, rottaðinn. Svo heimskur, sko. Sen er doktor fatlaði bói, sko. Já, ég er með Denari að brýtsið og fucking... brjálaður. Hann er komin niður fokkin tower. Svo léleg með þessa byssu, sko. Hvað hætti? Hvernig, varst þú að skjóta gaurinn í tower þegar hann tappaði þig? Ég, nei. Ég er bara ennþá í sjokkinu eftir Nari, sko. Kom inn og... Svo léleg byssa langrætt. Hún er mein. Freezer. bara inn og... Hann getur ekki þrýpís þegar hann er betra byssu. Bönnum snygg. Ég er eitthvað að setja upp þannig að það er ekki eitt sáttur, kemur Svenni bara og... Er ekki forsar þetta? Ég kom enginn það hvort er. Heppin. Ég bara átt að vara út í Denari banni með Þú, og viffaði með byssuna. Þetta var alltaf langrins. Hvað byssum við utan á það? Skorpjón. Ég ætla að þú erum á það hína, sko. Já, hvað ætlar að... Ég bara tekur úr leik. Langreins, ég ætla að dippa. Ég bara tekur úr leik, þannig að eitthvað er Denari virkað. Eitthvað hefur Denari virkað. Já, það var erfitt að skjóta hann upp í tower, sko. Þannig að varst þú að skjóta hann upp í tower þegar ég var drepinn? Nei, eftir á. Kjaftaði. Tjekkaðu bara YouTube. En eitt að tjekka YouTube, bra. Sá bara sem ég sá. Þannig að þær pússa fljótt þessi gæðar. Getur ekki tekið hertin, eða? Það skal taka eitt. Mikki. Ég impactaði sjálf á mig. Nenni ekki, kom ekki hitt þessi, eða? Fattu bæði. Það er þess ekki, það er búið. Connor Blue. Tók við heads í main.
Ái, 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 ái! Akkur reinforce það ekki núna sinni? Fucking weak, sko. Tökka headset. Droppa. Einn á. Ég er svo weak. Þetta. Hvaðan? Örgulega blue. Eða headsetinu. Þetta kom tower. Ping, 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 ping. Þetta tower. I'm down. Okay. Veitu, hvar? Tower. Síðast þið. Eða ekki? Tower. Heyri í honum. Ég sé ekki að nú drepa henn. Tower. Fíla. Það var nasty. Ég var líka ræða pingar á fyllu. Sér þetta svona, ég og Baldur bara neita að tapa hérna, bara toppnum. Já. Ertu vanginn, sko. Ja, pröfum þetta þurr. Snakk, komdu með mér. Já. Er þetta Jordania? Já. Michael Jordan. Byrðið sætt, það er bara, allir Ástralinn sé bara að snúa sólarringnum eða? Hvað er klukkan í Ástralíu núna? Er hún ekki bara húðist? Nei, Austuríki, segi ég. Já, Austuríki. Það er Ha? hrónleik. Nei, ég er að segja það sem þú spila. Það er í Bandaríkjunum. Klukkan er, hvað, 10 í Bandaríkjunum núna. Af hverju er þetta í Bandaríkjunum? Þau eru unnu hósti. Byttu. Það er bara að bytta eða? Síðan 34 er þetta hvar? Íslandi. Sáti-Arabíu. Hvað bytti fyrir það? 300 milljarða eða? Nei, þú mátt teknilega séð ekki múta, sko. Það er gósið um þetta. En það múta allir. Nei, ekki. Uh, Hvað allir ríkur þarna FIFA sköldókiði? ha? Sem er með FIFA sköldókiði nú? Þann tíma? Nei, þú mútar eiginlega, sko, Allt klýr uppið eða? Nei. Hann er í bakinn fucking Weitzel. ha? Ég skal hringi hann. Ég hringi í Bezzi. Hann hljóf í burtu. Það er þetta eða? Já. Það er eitthvað hóla hérna. Ég held sér gæi nálægt. Já, hann er mjög nálægt. Új. Þetta er opið! Var tíminn að opna það? Hann er bara þetta við, sko. Ég trú Heyri í hann. ekki, sko. Það var börg að bleiða mér, sko. Síðan ekki, sko. Ég veit það. Oh my god. Hringi í vitsinn. Ég er að hakka myndalunum mikið. Tjekka á kamerar. Horfa á stiga þenn. Já, ég er komið með allar myndalar. Ha, ég næði ekki að opna. Ég glataði í þessu. Ég var svo hræddur maður. Ég sé ekki það meitt inn á, sko. Ég var með bit window. Hann er ennþá.
Veistu hverju þetta er? Er þetta eitt sem það er? Lýsjón, gaur. Ég fucking ass í þessu leik, sko. Það voru 4 á P. Baka púlsteful. Hvernig var ég svona vík? Vá, hvernig draf hann. Það allir þessi sentri, af hverju eru ekki að banna hann? Það bara betri operator til, sko. Það er ekki. Já. Goju, Kai, þetta bara sama dæmið. Nepp. Guður, mér brá svo mikið tappaði solstig. Píka svo hetsi á var opið, maður. Svo myrtur ofrá. Brjólaður, sko. Út. Nei, hann á húðinu. Klass. Áleikur út eða vera með Nomad? Bæri bara. Lokan úti hjá Nomadarna, hún er dead. Ekki dead. Eyjú, já. Hann er bara tunnað á, hann dán, annar. Það kom annar. Hann draf. Oh my god, já, ég var að fara að píka þetta maður og þú bara beint í grétta á mér. Ég glataður í þessu leik, sko. Nice. Djúvillig maður. Nomadar bara í lagna á hann. Let's go. Já. Það var það. Vá, hvað hún léleg. Vá, hvað hún léleg. Ekki hvetar upp kurtleika á hann smókin. Já, hann bara Smókin kollapt á okkur. Ég bara beint fyrir aftan ball. Hann er bara það sem hann elskar að vera, beint fyrir aftan. Ef beintur framan og það er tingilegar. Hefði ég verið tímkillar já á móti Baló en ég er með trigger finger, sko. Ói, ég tökur námóti leik, svo var að klassa bara Ég neitaði bara að skjóta út að Baló vildi bara deyja, sko. Ég átti bara að chilla. Ég var að píka og þú bara lappa beint fyrir fram mig. Þeir eru bara að hlaupa aftur út, sko. Rapan. Þrökar. Þú veist ekkert. Þetta var allt snakk að kenna, þetta var bara collate hérna hjá mér. En við vorum bara collataðir á, við tveir. Kom ég svo bara clean up að Úfgist þess að voru það ekki jagar líka. Svo var það bara myrt, bara glötuð. Ég veit ekki hvað var að gera, sko. Hvað var að píka þig. Andíks. Býða bara bak spjöldin og píka þér og pússar. Þeir eru núna brjálaðar. Hann aktivitaði dónutinn. Ég haf 0 kills fyrir þetta, sko. Það var reyna. Já, ég fikk 3 kills núna.
drapið svo tóm homma sem að draf bók. Já. Nei, ég draf, hann var Já, dán. ok, þá fekk ég bara 2. Ég ætla að leira að pick hann up fyrst Men maður. dánaður í smókin, eða hvað sem að var hann úti. Mute, já. Ó, ég ætla að leira að pick hann upp. Þeir eru með... Þeir eru með skjöld. Og eitthvað Er það með jag, eða? Nei, þetta ekki. Fínt að vara á homóin hérna. Þeir eru að fara að hlaupa út, sko. Þannig að... Lót sjá. Uppi, fuck. Já. Tók skjöldin. Smóki 50 Tower. Guður, ég er svo lélugur í þessum leik! Út eitt, sko. Þetta eftir mér. Ég þarf maður líka. Smóki döður. Já, þetta er hann. Það er einn guður allavega í... hjá bal. Á hólfuginu með 100. Senst þið vinstan með þig. Hæra mig, mennur! Þú drafst vinstan með Mínu mig. máli varst ég líka búinn að ríla það, byrja að ríla það. Ég var að reyna að skipta þér í pislana, sko. Yeah. Ég held að hinn var ennþá sem að draf Balóin, en þú greinilega draf skuðin sem draf Balóin. Hann draf Thunderbird. Brámar, maður. Brámar. Hverju er riðlið með Austuríki og Jórdaníu, Baló? Ég mann það ekki. Algeríu og Argentína. Allsíl. Herri, ég ætla bara að hendi í strækjur frekar. Ég nenni ekki að... Stóð Algeríu í sjónvarpinu? Ég var svo hrættur um að fokkin Nómada. Nei, þarna, Mavrika. Vilt þú Mavrika Baló, eða? Nei. Skal spila fyrir... ekki Nómadunum bönni. Ég ætla hann að glugga, sko. Ég er bara að lára þetta í fyrsta rand, sko. Hættu þessu Amaru maður. Já, Þetta hefur einu sinni klikkað. Já, þú klikkar í þessum leik. Já, af því að þetta var opið. Ég ætla henni að glugga núna. Hætti þessu. Þú ert svo fucking useless. Hafið þið smá... Hvað heitir þetta? Ef þú ferð ekki kill, þá verður aldrei að taka þetta. Ok. En ég fær spawn kill. Það er bara ekki það sem ég er að tala um. Hvaða kill? Nipp. Jú. Fucking jú, máttalega ef þú fer spóngil, ég bara veit þú fer ekkert spóngil. Fínkvef. Þannig að gema drón fyrir mig inn í... Nipp. Ég hef aldrei verið með drón. Ég er með drón. Kurt, sérðu kæti. Jú, já. Já. Já, þeir opna þetta sjálfur. Hómar. Hvernig ekki síðasta round, þá fucking 5v2 eða eitthvað sko. Ég veit ekki. Er eitthvað að frétta þarna einhver? Nei. Þú ert ekki þetta, hóttur.
Það er enginn inn í kit, sko. Let's go. Það dróna. Hann var niðri, passaði. Hvað er hér? Já, hann kastaði síð. Kætin Kildur komið tilbaka og er bara Hann er alltaf tilbaka. Hann er ennþá í... Ég megi. Kætir er inn á og hinn, það eru tveir inn á. Hann er í kids hérna á ping. Kætin er í bunks. Síðust tveir. Ping og ping. Ping og ping. Hann er bara inn í hotninu, sko, hann er ekki að horfa á það, sko. Hann fór út úr kids, báðir í bunks. Hann er að píkaði. Hermen. Hann er í bunks. Nice, Ballo! Yes sir, það var enginn á myndalni, Too late. Too late for love. We're losing out clear. Ég var aldrei þóra þessi pussi og það var ekki báða myndal. Já. Hvað var upp eða niður? Uppeldi. Eða klass niðri. Last dinner before I go to jail. Býtu... Hvað er vera? Finn kæt. Ó, juicy, flóki. Pissinnissi. Ekki missa af pissanissa. Sorglegt að hæpið er þarna negrinn sem er í bæinn. Og Lýse? Nei, hjá Austuríki. Alaba, hann er í Real Madrid, hann er ekki búin í bæjum í svona 5 ár. Hann er líka mittur, held ég, sko. Nei, hann er alltaf. Já. Já, hann er leið út lið. Og Jordan Henderson í Austuríki. Hver er það? Já, einhver veit sem er alveg til Jordan Henderson. Vorum bara að horfa á það. Þeir er aftan alveg. Hvað komið þér að? Komið ekki... Bedroom alltaf hann einhver, sko. Já. Þetta var ógeðslegt. Þetta var bara sexy Ballo róp. Getur opnað headset mikið? Hvað getur opna headsið? Eru við búin að banna Maverick, eða? Já. Bönnuðu Maverick, eða? Ok. Bedroom. Oj, hvað? Er hann að skjóta bara headsinu eða? Nei, niður í hann. Já, niður í headsinu. Ég var að týpa hínum eins. Ég er að horfa um. Nei, hann er ekkert að skjóta niður í headset. Jú, hann var niður í mínum. Nei, hann var í bedroom. Nei. Samban. Bedroom. Hann var í headsinu líka, sko. Komin inn í dýr. Harmony. Stairs. Ekki inn í Harmony, hann er bara í stíðanum bara. Hvað er særingar að horfa á hann? Ég vissi það ekki, ég er ekki með Hann drón. læri mér. Jú, ég er með annað drón. Gauð. Ég var bara að horfa á Svenna, maður. Gauð, Þá var- þetta fyrir í mig, maður. Þetta er svo hommi, maður. Það er ekkert að virka á mér, sko.
Víska dróni var ennþá á lífi, sko. Það er bara ótrúlegt, sko. Hann varst að horfa á Svenna fyrir sko sekundu áður hún píkaði, sko. Já. Gauji 2-7. Riðjung. Rössplantur uppi þeim? Er það ekki svolítið geðið, eða? Vertu ekki grimm, ef ég hoppa bara einn inn, hoppa ég bara einn inn. Grímur hoppa alltaf inn Nei, með blitz. Ég er ass-blitz. Já, ég skal klassa þetta allt bara. Þurfum ekkert, ég hoppa bara einn inn. Ég get alveg hoppa inn kannski með líka maður þegar ég er búinn að grimma allt. Nei, það veist ég... Samt, ef þeir reinforce ekki vegginn, þá hættum við þetta, sko. Já, bara þeir reinforce þarna vinstra minn. Ef við erum ekki með drón til að sjá það, þá hættum við þetta líka. Já. Þetta er alveg risky business, sko. Ekki þannig svo geggjast. En ég veist, ef ég er glass, ég sé engan, sko, í bunkbed. Takk svona, Grímur hleypar alltaf þangað, sko, með blitz. Það ekki spilar enginn í bunkbed. Já. Okkur Svenni ekki bara blitz. Hann er grimm. Það er ekki forsa, sko. Er það ekki? Nei. Það er baul. Það er baul. Hvað er það að fara að gera? Það veit ég ekki. Nei, ég er bara grimm. Grimm er góður. Heyra í nörðu. Já. Það eru 100 í þessu mappi, eða? Það er ekkert ekki það. Hvað, það verður nál í álfurinu? Já. Ég er búinn að missa því... Það er í mappinu. Já. Bruh, ég hef aldrei hitt að þér. Ég ætla að vera bara 100 í þarna... Drollinu þarna. Það er búinn, svolítið. Ég er búinn að missa víti, sko. Fíla? Ég er óttan brít. Gæja það aftur. Já, ég var bara wallbangaður. Þetta er svo leiðilegu leikur. Ég ætla að prófa það. Ég get ekki exita. Það gæði bunks. Síðusti bunks. Lita klatsplantið. Fucking snakkir 14-5. Já. Ég bara að fá sjúsjú núna eða? Ándjúks. Ja, þetta var fríbís þarna eftir ég plantaði, sko. Ó, ég fáði fuck. Er það að koma að bjarga ykkur eða? Býttu, eru ykkur eldsvoðar í... Hvað sem það heitir? Ástralíu? Er það kurli í þessum kassa og mikk í hinum? Ég held að ég sé bara í öllum kössunum. 31! 34. Það voru 2 gæjar í platinu mínum. Herri, ég fekk plat 3. Sæli. Senni bara var hard carried through the loops. Þetta var fyrsta leikurinn í hardcarry. Já. Ég var að hardcare. Gaur. Gauðs, hann var 14-5.
Ég er að Ég veit ekki hvað þú ert, hvað ert þú að byggja Glaze? Þú ert með 5 kills? Hver planta og sett þetta upp, svo Baldur fengið 3 kills í enda. Þú vilt alltaf eitthvað Glaze fyrir eitthvað aðra. Þú ert svo mikill Glaze hunter. Gaur, ég er að fara í spæntanspart eftir kvöldi, sko. Ég Já, hvað er það Baló að fara í? Ég veit það ekki. Já, með 4 kills í báðum overtime attackunum. Já. Fucking cookies and boys. Þetta var svona klart plant, þú voru ekki naða. Það var plan. Þeir voru svona báðir hjá mér, sko. Já, ég veit. Hlæður þessu. Baló tók 4. Þetta var plant samt, þetta var plant, bruh. Alveg, sko. Ég og Baldur eru bara með heila í sínt, það er bara svoleiðis. Jú, já, ætti það ekki. Við erum bara saman maður. Sem að brýtsa saman síðan 2017. Herri, eru við að tífans eða? Já. Ekki smá. Rúni er svo góð í þessu mappi, sko. Já, ég er alltaf eitthvað að reyna að spawn-píka með hann, sko. Það er bara það einu svona. Getur líka reynt að hort bara í drónhóluna og leggst alveg, sérðu lengst inn, sko. Já, ég var ekki prófað það. Til að testa það, sko. Þetta er líka one-way, það er ekki hægt að sjá því, sko. Getur að testa það, sko. Sniffa eitthvað fætur. Yes, sir. Þú leggst þá sko alveg hérna í hortinu, sko. Bara. Já, og þú horfður drónhóluna. Já. Það er ekki búið að reinforsa mainveginn, held ég. Nei, ekki það. Það er bara enginn að reinforsa. Ég held að það fucking frostið svo langt í burtu, maður. Næs að fá kæt bara að maður ekki að spila, sko. Ég er mikil kongur, sko. Hörru, það vant að takka til að... Ekki neitt. Hvað er þetta byggla? Herði, þetta er ekki one way. Hann spottaði mig. Já, það er líka hægt. Já. Það bara eitthvað frosttrap, lol. Hann klopnaði þetta. Hættu. Hvað var þetta? Já, já. Ég held að spila hann bara. Já, rúgur. Það koma ég bara í baki tvitsins. Það eru átnaðið sverd. Já, hjá mér, ég ætla að loka. Já, hrættur. Ég lokaði þessu. Já. Hann hleypur til mín, maður. Hvar var? Drón. Ég er svo léljur og heimskur. Þetta er... Ekki, haltu engulinu þarna, vinstra megin. Það er að meita að mér.
komið í baki. Já. Ég veit ekki. Jú, ég heyrði það. Svo allt of vægt. Baki. Já, ég heyri ykkur hjá Þorr. Já. Nei, það var fyrir fram á líka. Báða minn. Hlaustu bara. Nei, vertu kjör. Hæri! Ég bara hnífa, maður! Ég ítti á takkan. Hann var einar á hopp. Ég ætla ekki að hnífa hann, ég ítti bara á takkan. Brámur, maður. Gæt bara komið hann. Ég þurfti að færa mig þangað yfir, sko. Það hinn var bak. Já. Tekst náttúrulega búsaðinn. Nei, ég drap Solid Snape bara strax, sko. Bannið Snape að stáki. Förum niður. Nei, við tökum það upp. Aftur. Ok. Hvernig, ég held að það eru one-way ballú. Ég held að líka. Hvar sá hann? Ég sá hann ekki. Það er eiginlega greinlega one-way bara hjá þeim. Kannski ekki rappelaði eða eitthvað, geta það séð, ég veit ekki. Já, nema að skipti máli hvernig maður liggur í eitthvað, hvort þú tærna voru fyrir fram eða eitthvað, ég man það ekki. Ég bara eins og við drepina þessu, ég var bara fucking what the hell. Hvað, er þetta eitthvað góð lið sem er að spila núna, eða? Nei. Samt, þeir þjálfa United, eða þjálfa Austríki. Já. Ralf Ragník. Tekið pung. Ég er bara að reinforsa og græja að preppa bara. Svo tekar pung. Svo spónt í það. Það var hringaðinu. Opniði brítsu. Já. Ég hef slátt af. Ég er svo lélegur maður. Ég hef slátt af friendly fire þegar tímið fór í pipe. Lol. Guð bræði. Nei, komin inn hérna megin.
Brandar, baka barinn. Harmin. Já, það er bátur. Bátur. Hann rak hóra. Minn almáttur. Hverju bandið þetta í? Bandaða. Það var ekki bandið á þessu. Þú veist, að band hinum einn, það bara tekið það, það veit ég ekki. Hvað skein það? Það veit ég ekki. Ég er baldur bara Ralph Ragnick. Hann fekk engan tíma í United. Þessi hverja dróni þess að brjála einhver, sko. Ég skal vera grímurinn. Ég skal vera grímurinn, segja það að spila kakkan. Já, ég meina ég skal halda hana. Til lúsin alls. Tykker grímur alltaf these jobs. Hver er nummer 9 í Austurríkibala? Arnautovic. Hei, já. Það er að bala, veit ég hvað það syngur eða? Ég veit ekki. Hvað syngur það? Hvað er hann að reinforsa rúkinn? Er hann vænginn? Sjá þetta rúk ógeð. Það voru að halda sig með lífið í mig. Jep, það er alltaf þannig. Það eru mættir í það, sko. Já. Claymar and all. Lol. Er Rook með C4? Já, búin að með það lengi, sko. What? Herðu, það er næsta pick, bruv. Plata rábröður. Gæti verið með 2 C4 á mér samt liður. Bítsi opið? Nei. Márek. Þetta er. Þið mæti bara með tittingin úti þegar ég kollaði að byrja á rópi. Ég? Hann kemur. Grip beistæðin, Kim beistæðin, síðasti, Kim beistæðin. Það mun stila öllu hana. Brava maður. Eina leiði sem við kemst, þau eru bara hóna. Gauðs. Gaura! Hvað hommi er þetta? Þú varst bara, vá, ég prífarar í döðulur annars. Ég var að segja við, þú getur spila bak við cabinet, sko. Ég trúi þess ekki að tapa. Jep. Nei. Hann var góðar. Slæði ekki meira út, sko. Sleepy T. Hann líka með Mika Bay, punkhæðis-eimina. Með? Punkhæðis-eimi.
Slappy D. Þetta voru þið kannaðir. Gauður, ég var bara prífaraður í döðlur. Hann er að hakka í henni portaðan, sko. Já. Yes, það sást alveg að fucking, hvað heitir það, að Rúni getið var á. Þú stóðst í. Svona bara cocking himself. Ég... Þú was bara cocking yourself, mate. Ég er spáð að taka þetta bara solo, sko. Ég er farin í rap-ból og eitthvað. Já. Verða bara sniður, strákar, ha? Tjekkja á punk. Þetta fótó, já, veit núna af hverju fyrir autism. Já. Er hann bara odd? Jep. Hann er autism. Heilan og objects. Akkur ekki grímuður að koma í hérna á YouTube? Það er autism. Hann bara dó á pjöllinu, sko. Já, hann tjóks bara pjöllu safinn, bara drekt honum. Karlmaður lést á möldu. Suffocation of fluids. Snigladjús. Já. Senni bara, what? Hann var ekki taxað af mér? Næ? Ég ætla að prófa að repla þetta upp og tjekka hvort maður getur gert eitthvað. Getur maður repla þetta upp? Ég spottaði lappir, en... Það var bara opið úti. Ég hati hennar leik. Hvernig draf hann þig? Það var úti í hurðinni. Þannig, veist þannig að aðeins áfram til hægri. Líka á vinstra megin við, gæinn sem draf mig. Já, hann harra minn. Hann var þessar sem ég bergheitið hann. Hvað er reyða lilla leikmaður? Þetta er þeirra drónu. Já, ekki drón maður, ég geta bara blindly. Gæi í tequila, Mossi. Mossi er inn í tequila. Neitt hann. Aqua. Kikið neitt. Vinstri. Stiðan. Ég er svo lélegur í þessum ógeðslega leik. Þessi gaur er eitthvað að lagga, ég er að segja það. Já. Það er voða. Ég grín bara með autism. Jöp.
Þetta bónus að byrja svona 10 sem betri, sko. Já. Líka dokkabið, sko. Það er ekkert allir fíla, ég var mjög laulega með Vossapissum once upon a time. Once upon a time in Mexico. Það er bara allir sentri, náttúrulega að googla hvaða æði þetta er. Það hlýtur örga glitz eða eitthvað, sko. Já. Það er allir sentri. Sem langar að vita hvaða málið er, sko. What the fuss all about? Pröfa hann. Ég meina, ég veit ekkert hvað það er að nota. Ég veit að það er C4 allavega og haglanan. Og það byrja Barb og CC. Og CC. CC, þú veist, 75. Thorn, secondary. Já. True. Ja, true. Það er engin hægði á mig, það er engin í headsinu, það er engin lukkurhúðuna, það er engin í stíganum. Það sé svona stígan, sko. Bruh! Æj! Í fucking prinsinu maður, bara straight ahead, prífaður. Hann döður. Það er í hurðina að það beint af hann líka. Guðjón sem var hinn í byssuna að ég skaut 2 skotum á 5 mínútum. Kom í bakinn á mér. Bakinn á mér bara. Var ég ekki með dróna það er eins og það eru bara með auga á mér, sko. Þetta er svo... Það var mikið eitthvað flenktrónum. Ha? Hvað er eitthvað flenktrónum? Æ, ég var á þessum drónu á Þetta var lost. Ha? Já, það fylgti mér. Eitt tap og bara dippar. Klukkan er fucking 4:30. Það er ekki neitt. Já, fyrir menn sem vakna klukkan 5 til að vera ríkjur, ekki neitt. Það er háumleikur allt í gangi hérna bara. Mistu bara 18. Mist 21. En sveit, þannig að fann ég betan. Ég er ekki verið að taka dúu, sko. Ha, á hverju? Bara. Því kam. Komin í platt þreinur. Paltamák þú svo. Já, ég er náttúrulega. Þetta er góða hundir, vinnum held ég. Vinnum fullt. Hvað er nefnið? Ég er ykkur. Já. Þetta er í resti úr 4, þess spekkaði smá. Smá. Já, Spekka bara ég hætti. klukkutíma 2 kannski. 3. Til 6 kannski. Bara að henda mér nætu á þetta morgun. Ég var 1.26 eftir 12. Það er ég ætla að út hundin og